Cek, cek. Tes. Memang suara kita nggak sanggup ke bawah dikit. Ayo. Mana boru Regar? 656 ya. Apa? Sadia, sadia dok pernah tuh dari. Kan ada Bu, apa tadi dari dia? Bagaimana? Dia mana Budari? Nggak apa-apa. Na Budari tadi kan disetel kan na Budari. Jadi catat, Mang? Iya. Semalam udah latihan, kan? Ali, Pak, Pak Sur, Mas Sur, kenapa, Pak? Mas Sur, Mas Sur, Mas Sur. Temponya, temponya. Batu-batu ki habis banget. Temponya. Kalau pagi memang jelek suara, jadi harus. Di hamu undangan nami na ro sian Raja Rea Ciluar Bogor, huparade hami hundulan di sebelah kiri podium paling pinggir. Jala di hamu undangan nami na ro sian Raja Rea Jakarta Utara, huparade hami hundulan di sebelah kanan podium paling kanan. Mauliate. Tuhan, jotjot do marsadongan i, ala na sala pambahenanki, hata huangka nang pangulangki, jora ma. Kapetan asoni mambaen jot roha ni darape. Tanah hurang jora ma. Pasahat ngolungki Tuhan. Cuk. Tuhan, lehon ma roham, olo uru pia. Tabo do. Kami kemarin udah ngetes soalnya. Sampai di rumah kan jam 12. Turunin dikit lagi. Iya. Ini lebih jago soal-soal musik dia. Tahu. Guru soalnya dia. Apa lagi? Sesuai dohot naung tasepakati. Sesuai dohot naung tasepakati, diparade panitia do hundulan untuk panitia. Jadi na margoar panitia, asa hundul ma di tempat naung ditentukan, di sebelah kanan podium, tersendiri di depan parmusik. Sahali nai dongan panitia, asa tabuat ma hundulanta, ai hita do na parjolo mangisi gedung on, asa tabuat hundulanta di sebelah kanan ni podium. Asa murah hita berkomunikasi. Sahali nai, na margoar panitia masuk ma hita tu bagas. Asa tamulai acara kebaktian. Di hamu dongan nami panitia na di luar, asa masuk ma hita tu bagas gedung. Sesuai dohot naung tasepakati waktu dimulai jam 9. Masuk ma hita amang inang sahali nai di undangan nami, na ro sian Raja Rea Ciluar Bogor, huparade hami amang di hamu hundulan di sebelah kiri ni podium, dohot tamu nami na ro sian undangan nami Jakarta Utara, Raja Rea Jakarta Utara, huparade hami do hundulan di hamuna di sebelah kanan podium manang paling pinggir gedung. Mauliate, marsiurupan ma hita saluhutna. Nanti kami mohon paduan suara dari naposo, untuk sebagai kolektan hadir ke depan namorang. Tes. Silakan dites lagunya. Bapak, molo. Satu lagi mic-nya ya, buat Mamak si Kevin. Tapi belum ada dulu, Maria mungkin. Halo, check one, satu. Temponya sama ya dengan yang lagu kemarin ya. Satu lagi. Boha di hita amang panitia? Ketua parompuompu, boha amang? Songon ari nunga jam 9. Ada satu dulu. Sahali nai hupaingot hami. Dongan panitia, halo. Ketua panitia, sekretaris panitia, dohot ketua parompuompu, amanta dohot inanta, i ma na gabe anggota prosesi na masuk tu gedung. Asa mangarade dohot inanta. Sahali nai ketua panitia, bendahara panitia, sekretaris panitia, ketua parompuompu, amanta dohot inanta, i ma na masuk melalui acara prosesi. Asa mangarade ma hita amang inang. Sahali nai na masuk melalui prosesi di acara ibadah, ketua panitia, wakil ketua panitia, sekretaris panitia, bendahara panitia, ketua parompuompu, ama ni Kevin, ama Nino, ama Sepania, dohot inanta, asa mangarade hamuna. Dohot na dohot prosesi amang sintua, nambas amang da, sebagai pengarah kolektan. Sahali nai tu dongan penerima tamu, suru hamu ma tondongta na di luar asa masuk. So tung adong be na hundul di luar. Sahali nai hupangido hami dohot gomos, tarlumobi ketua terpilih damang ama ni Gohan, unang hundul be di luar. Di hamu saluhutna na huhaholongi hami, asa masuk ma hita amang inang tu bagas gedung on, asa tamulai acara parmingguonta. Amang pandita nami, amang pandita Pahala, molo naung ro asa ro tu podium amang. Sahali nai di hita saluhutna, mohon kerjasamanya, asa masuk ma hita tu bagas gedung. Santabi amang Nimoan, arahon hamu ma sude tondongta i asa masuk tu bagas amang. Naeng marminggu do hita ro tuson, ndang naeng marhatahatai di luar ate. Asa masuk ma hita amang inang, pos roha nami. Tes. Cek. Cek sound. Amang Pandita Pahala. Tes. Tes. Satu, dua. Low, check, one. Tes. Amang Pandita nami, asa melapor hamu. Tes, satu, dua. Tes. Low, check, one. Tes. Kami mohon servis konsumsi. Kami mohon bantuan dari seksi konsumsi, asa diparade aqua di jolo ni angka damang tamu undanganta. Aqua na hundul di kursi sofa. Seksi konsumsi, atur hamu boru. Damang ama ni Kevin. Damang ama ni Kevin, ketua ni Passa ni Ujung, asa ro jo tu podium on. Jangan, jangan. Porlu pabotohonon nami tu hita saluhutna, amanami dohot inanami, kepada semua saudara-saudara kami, bahwa sesuai dengan yang sudah disepakati di rapat, acara kita ini langsung live YouTube dan channelnya udah bisa dibuka seperti yang sudah di-share di parompuompu. Jadi acara kita ini, parmingguan kita ini sampai selesai acara ibadah, sahat tu bagian panortoron dohot pelantikan pengurus, acara ini live YouTube. Mauliate, asa boi tabuka jala tapaboa tu angka tondongta. Mauliate sian hami. Bukan saya, HKBP tempat saya. Sekarang. Udah lagi ada? Oh, iya, iya. Songon i ma di hita saluhutna, asa mangarade hita, asa hundul ma hita tu bagas, hupangido hami tu ketua dohot na mangihuti prosesi ni acara ibadah, asa mangarade hita amang inang. Di hamu saluhutna na huholongi hami, ala naeng masuk nama prosesi parhalado dohot panitia, asa rap jongjong ma hita sudena. saluhutna. Di hita saluhutna na hinaholongan, jala na diramoti dohot dipargogoi Tuhanta. Didongani do hita tongtong sian taon naung salpu sahat tu parsitongaan ni taon on, taon 2023. Tama situtu do hita mandok mauliate tu Tuhan Debata. Ala tongtong do hita didongani mandalani taon 2023. Tarlumobi ma di masa ni pandemi Covid-19 naung salpu i. Sai diparbisuhi, jala sai tongtong ma hita dipargogoi na laho mangula ulaonta na marragam i di taon 2023 on. Tapasahat ma dirinta tu Debata, taparade ma rohanta. Asa masuk ma hita tu parsaoran di adopan ni Debata. Martangiang na hohom ma hita di bagas rohanta be, martangiang ma hita. Amen. Tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende 691 ayat 1, 2 dohot 6. Hupasahat ma tu Jesus. Marhite goar ni Debata Ama, dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Tapungka ma partangianganta, Ibana do manompa jala na marmuduhon hita sian tingki tu tingki, jala sahat tu ombas on. Ibana do Tuhan sisombaon sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Mandok mauliate ma hamu tu Jahowa, ai pardenggan basa do Ibana, ai ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana. Dohot endengku, jadi gabe hatuaonku do Ibana. Suara ni olopolop dohot hatuaon marsaringar di undungundung ni partigor, di siamun ni Jahowa do hamonangan. Ho do Debatangku, jadi Ho do pujionku. Ale Debatangku, sai Ho do patugahonku. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Debata parasi roha na sumurung mida hami, mauliate dohot pujipujian ma hupasahat hami tu Ho. Ala asi ni roham dohot denggan ni basam na mandongani, mangiringiring dohot manarihon hami di ari naung salpu i. Ho do na mangalehon gogo di ganup hami, nang roha na tiur, mandalani dohot mangula ulaonnami saleleng ari naung salpu i. Mauliate ma tu Tuhan di sasude asi dohot denggan ni basam. Manongtong ma holongmi di hami nang di taon 2022. Didongani Ho do hami Tuhan di pardalanannami songon i nang angka parkarejoannami. Dipargogoi jala dilehon Ho do habengeton di hami tingki marungkil asa monang hami. Jala ditungkoli Ho do hami di angka hagogotannami. Mauliate ma Tuhan di sude holong dohot denggan ni basam. Sai lam tambai ma di silehonlehon ni hami, asa adong pangkeonnami di partudutudu ianakhon na pinasahatmi tu hami. Ale Tuhan, Ho do na tongtong mangalinggomi hami sian angka tahi ni parjahat, nang pe manggasa angka porang dohot angka na panjolo gogo papudi uhum. Alai tongtong do dilehon Ho dame tu hami saluhut. Mauliate ma Tuhan di sude asi dohot denggan ni basam. Padao ma angka habuturon ni tingki nami on. Ale Tuhan, holongmu na manongtong i ma na mian di punguannami on. Patiur ma tongtong rohanami, jala sungguli hami ale Tuhan, laho mangoloi hatami, asa holan Ho do Tuhan sioloannami jala sisombaonnami saleleng ni lelengna. Amen. Hundul ma hita. Marende hita sian Buku Ende 656 ayat 1 dohot 3. Ina Paniaran Raja Rea Siringoringo dohot boruna. Tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende 688 ayat 1, 3 dohot 3. Tuhan. Ende puji-pujian, Koor sian Punguan Raja Rea Siringoringo, Ciluar, Bogor. Masuk ma hita tu responsoria, songon patujolo ni jamita di parmingguonta sadari on, i ma na tarsurat di Parjamita 1 ayat 13 sahat tu 18. Tajaha ma marsingkat soring, songon on ma didok disi. Jala diringkoti rohangku do nian manulingkiti dohot mangarisik, mardongan hapistaran saluhut angka na terjadi di hasiangan on. Hape ulaon hangaluton do i na niturpukkon ni Debata tu jolma manisia, asa marhalunguliton marhite sian i angka i. Na bengkuk hian ndang tarbahen gabe tigor, jala ndang dapot bilangan na so disi. Alai dung diringkoti rohangku, naeng botoon mangarisik hapistaran dohot parbinotoan, haotoan dohot habobongan, gabe mamoto rohangku mangeahi alogo sambing do iba hape nang disi. I do sahatna, martua do halak na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tabege ma koor sian naposo bulung Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek. Sahat ma hita tu tangiang pangondianon dohot hormat hupangido hami tu amang pandita Eliakim Siringoringo mamboan dua sapaat. Mari kita bersatu di dalam doa. Segala pujian, hormat, syukur kami naikkan kepada-Mu, Tuhan. Tuhan Yesus, Juru Selamat kami yang hidup. Kami bersyukur, Tuhan, kalau kami pomparan ni Raja Rea se-Jabodetabek, anak dohot boru, baru berkumpul di tempat ini untuk mengucapkan syukur kepada Tuhan, di mana Raja Rea Siringoringo sudah sepakat untuk memilih kepengurusan baru, amat terlebih ketua kami, Raja Rea, yaitu Bapak M. Siringoringo atau Ompu Karmel. Terima kasih banyak kami ucapkan kepada Tuhan, di mana Engkau, Tuhan, telah memberikan sukacita bagi kami, sehingga kami boleh merayakan, yaitu ucapan syukur, yaitu terpilihnya pengurus baru di Raja Rea. Kiranya, Tuhan, pengurus baru ini kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Biarlah Engkau selalu, Tuhan, memberikan kesehatan, kekuatan bagi mereka, agar mereka boleh menjalankan tugas dan tanggung jawab mereka, Bapa. Karena kami menyadari tugas ini adalah tugas yang sangat penting. Mereka tidak digaji, Tuhan. Mereka hanya berkorban untuk mengurus semua, Tuhan, apa yang terjadi di tengah-tengah, yaitu Siringoringo Raja Rea, Bapa. Oleh karena itu, berikan kesehatan bagi pengurus baru ini, agar mereka sehat selalu. Berikan hikmat yang daripada-Mu, agar mereka juga memiliki hikmat yang luar biasa, sehingga pomparan Raja Rea ini, Tuhan, boleh berjalan dengan lancar, diberkati oleh Tuhan. Terima kasih, Bapa yang baik. Kami juga, Tuhan, berdoa untuk keluarga besar Raja Rea Siringoringo, anak dohot boru, di mana pun mereka berada. Biarlah tangan Tuhan yang penuh kuasa itu selalu memberkati kami semua, baik yang ada di Jakarta maupun di luar Jakarta, Bapa. Kami menyadari tanpa Tuhan tidak ada yang bisa kami lakukan. Oleh karena itu, sepenuhnya kami serahkan, Tuhan, pomparan Raja Rea Siringoringo ini ke dalam tangan-Mu. Biarlah Tuhan selalu menyertai, menjaga. Biarlah Tuhan selalu memberkati di mana pun kami berada, Bapa. Berkati juga, Tuhan, anak-anak kami yang saat ini, Tuhan, sedang belajar atau kuliah. Biarlah jadikan mereka juga nanti, ya Bapa, menjadi anak-anak yang berprestasi, anak-anak yang berhasil, Bapa, sehingga Raja Rea semakin diberkati Tuhan secara luar biasa. Terima kasih, Bapa yang baik. Kami juga, Tuhan, berdoa untuk di mana, Tuhan, ada dari antara Siringoringo Raja Rea ini yang mengikuti calon nanti, Tuhan, yaitu DPRD. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu, yaitu keluarga dari Doktorandus Alidin Sitanggang, MM, MTh, di mana keluarganya, Tuhan, Doktor Alamsyah boru Siringoringo, STh, ikut, Tuhan, dalam pemilihan calon DPRD Dapil 2, caleg DPRD DKI Jakarta, di mana daerah pemilihannya Kecamatan Cilincing, Koja, Kelapa Gading, dan Kepulauan Seribu. Tuhan, biarlah belas kasihan-Mu terjadi, supaya, Bapa, ito kami ini, namboru kami ini, boleh nanti, Tuhan, berhasil dan boleh menang, Tuhan, atas dukungan dari masyarakat yang ada di Jakarta Utara yang sudah saya sebut tadi, Bapa. Oleh karena itu, jamah semua, Tuhan, yaitu masyarakat yang ada di sana, supaya mereka juga, Tuhan, mendukung, supaya boru kami ini, Tuhan, boleh mendapat kemenangan. Dia nanti, Tuhan, boleh menjadi DPRD di DKI, Bapa. Secara khusus ada juga, Tuhan, yaitu saudara kami Insinyur H. Siringoringo, calon DPRD Kabupaten Samosir, di mana dari daerah pemilihannya Kecamatan Sitiotio, Kecamatan Harian, dan Kecamatan Sianjur Mulamula. Kami serahkan, Tuhan, hamba-Mu ini ke dalam tangan-Mu. Biarlah belas kasihan-Mu terjadi. Karena kami menyadari, tanpa campur tangan Tuhan, tidak bisa ada yang bisa kami lakukan. Oleh karena itu, Bapa yang baik, kami serahkan, Tuhan, saudara kami ini, Insinyur Halasan Siringoringo, supaya dia nanti, Tuhan, boleh, Tuhan, berhasil di Kabupaten Samosir, dia menjadi anggota DPRD, Bapa, di sana. Masih ada mungkin yang tidak kami ketahui, di mana mereka juga mengikuti calon di mana-mana, Bapa. Kami serahkan semua ke dalam tangan-Mu. Biarlah Engkau memberkati semua, Tuhan, dan berikan jalan yang terbaik bagi semua keluarga kami, marga Siringoringo, di mana pun berada. Secara khusus, Tuhan, kami berdoa untuk Raja Rea yang ada di Jabodetabek ini. Kami rindu, Tuhan, supaya Engkau mempersatukan kami, Tuhan, yaitu Raja Rea yang ada di Jabodetabek. Ampuni kami, Tuhan, bila ada kekurangan kami. Kami menyadari setiap manusia pasti ada kekurangannya. Tapi doa kami, suatu saat nanti kami juga akan bersatu kembali, Bapa. Nama Tuhan dipermuliakan. Kami doakan bangsa dan negara kami, kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Berkati bangsa dan negara kami, Bapa. Jadikan bangsa kami menjadi bangsa yang maju, Bapa. Kami serahkan pemerintahan yang ada sekarang, Presiden Jokowi dan wakilnya, dan semua pejabat dari tingkat presiden sampai pejabat tingkat terendah, yaitu RT, RW. Biarlah Engkau, Tuhan, memberkati mereka. Jadikan mereka, Tuhan, menjadi pemerintah yang takut akan Tuhan, Bapa. Kami doakan sebentar lagi, tanggal 14 bulan 2, ada pemilihan umum di Jakarta, di Indonesia ini. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Biarlah Tuhan yang memberkati pemilihan umum nanti, supaya semua berjalan dengan baik, Bapa. Jika ada roh-roh yang jahat yang mau memecah belah persatuan dan kesatuan kami, kami tolak dalam nama Tuhan Yesus. Kami rindu, Tuhan, negara kami ini, Tuhan, menjadi negara yang maju, diberkati Tuhan secara luar biasa. Setiap agama, kami doakan supaya agama-agama yang ada di Indonesia ini boleh, Tuhan, memiliki damai sejahtera yang ada pada-Mu, supaya jangan, Tuhan, ada yang satu dengan yang lain, Tuhan, yang merasa iri hati atau benci, tapi biarlah kami rukun dan damai, sehingga pembangunan di negara kami boleh berjalan dengan lancar dan maju. Terima kasih, Tuhan Yesus, terima kasih, Bapa yang baik. Masih banyak, Tuhan, yang perlu kami doakan. Tapi sebelum kami meminta kepada Tuhan, Tuhan sudah tahu apa yang ada di dalam hati kami. Inilah dulu, Tuhan, yang dapat kami persembahkan, doa syafaat kami. Terpuji-pujilah Engkau, Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami telah berdoa dan bersyukur. Amin. Amin. Andorang so sahat hita tu jamita, marende ma hita sian Buku Ende nomor 28 ayat 1 dohot 4. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma tu hita saluhutna. Syalom. Selamat hari Minggu, amang inang. On do pajumpanganta sahali ate. Pasti do gumodang hita na so mananda ahu. Atik boha adong sungkunsungkun di bagasan rohamuna, ai ise do tahe amang pandita na ganteng on? Asa unang pola sungkunsungkun ate. Antong hupatandahon ma diringku. Ia goarhu i ma Pandita Pahala Sihotang, dainang Pangintubu boru Sianipar. Jala manghobasi ma hami songon pandita fungsional di HKBP Resort Kirap Remaja Cilengsi. Jala inang pardijabu boru Siluluan. Artina mangalului dope hami sahat tu tingki on. Molo umur, poso dope ahu nian. Umurhu taon on i ma 31 taon. Jadi bersyukur do ahu hamu angka amang inang, di tingki ro amang sintua siringoringo tu ahu, amang pandita nami. Boi do tingki ni amang marjamita di punguan nami, ninna. Di dia tahe amang? Adong punguan nami. Tanggal piga, ningku. Didok nasida tanggal 8, parjolo sahali didok nasida tanggal 8 Oktober. Jala husurathon do jala jolo hubereng do jadwalhu, bah. Mauliate ma di Tuhan. Memang ndang marjamita ahu tanggal 8 Oktober. Dung i hira 2 minggu na salpu, marsermon ma hami. Ro ma pandita resort mandok tu hami, marpesta gotilon nama hita di tanggal 8 Oktober. Nga tarontohan be ahu, hape nga hudok tu amang sintua i, na boi do ahu. Nga musi saok be. Dung sidung ma sermon, pintor hudapothon ma nasida. Amang sintua nami, gabe kacau do pingkiranku bah, mangido maaf ma. Ndang boi be ahu dohot, ala memang pesta gotilon do hita, ningku. Bah, na so hupaboa do tu amang, ninna. Aha dipaboa amang tu ahu, ningku. Nga bergeser be tanggalta, tanggal 1 ma, ninna. Bah, mauliate ma di Tuhan. Berarti ini rancangan Tuhan. Amin. Oleh sebab itu, rancangan Tuhan yang mendatangkan saya ke tempat ini, maka berita baik, kabar baik, kabar sukacita harus sampai pada kita di tempat ini. Amin. Terima dan simpan itu dalam kehidupanmu sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Ala ni i hata ni Debata na naeng marsaor tu hita hamu angka amang inang, i ma na nienet sian surat Rom. Rom bindu 12, mamungka ma i sian ayat 9 sahat ro di ayat 12. Molo adong sian hita na mamboan Bibel, buka hamu Bibelmuna. Alai molo ndang mamboan Bibel, alai adong di handphonena Bibel, buka hamu, tumagon do mamereng Bibel hamu sian mamereng Facebook. Da, Rom bindu 12, ayat 9 sahat ro di ayat 12. Nga dapot tahe amang inang, amen? Ndang dialusi. Nga dapot tahe, amen? Asa hujahahon ma tu hita saluhutna, tangihon hamu ma di bagasan las ni roha. Unang ma marpangansi holong ni roha i. Hagigihon hamu ma na jat, pareak hamu ma na denggan. Ingot hamu ma holong ni roha sama dongan Kristen. Marsijolojoloan ma hamu marsipasangapon. Unang sumurut ringgas ni rohamuna. Partondi na girgir ma hamu, oloi hamu ma Tuhan i. Marlas ni roha ma hamu mangkirim, marbenget ni roha ma di haporsuhon, jugulhon ma tangiang. I do ianggo sahatna. Ala torop do angka dakdanak dison, hujahahon ma dalam bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan. Hendaklah kasih itu jangan pura-pura, jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik. Hendaklah kamu saling mengasihi sebagai saudara dan saling mendahului dalam memberi hormat. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah di dalam doa. Demikian firman Tuhan. Amin. Hita na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, hamu angka amang inang, holong ni roha i ma sada ciri-ciri jolma siihuthon Jesus. Holong ni roha i ma perintah na sian Tuhan Jesus tu saluhut halak na rade mangihuthon Ibana. Ala ni i do hamu angka amang inang, molo tadok do hita songon siihuthon Jesus, kalau kita mengatakan bahwa diri kita adalah pengikut Yesus, kita mengatakan bahwa diri kita adalah orang Kristen, ingkon tarida do i sian pangkataionta, ingkon tarida do i sian cara berpikirta, ingkon tarida do i sian cara hita merespon sesama kita. I ma na ingkon nionjar ni holong ni roha. Kalau kita sebut kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Ala ni i do hamu angka amang inang, kasih merupakan perasaan yang dimiliki oleh setiap manusia. Dan kasih ini diungkapkan melalui perbuatan yang nyata kepada orang lain. Caranya bagaimana? Melalui mengasihi, maka kita dapat menciptakan apa, hubungan yang harmonis antara diri kita sendiri dengan Tuhan. Ketika kita mengasihi, maka kasih itu akan terlihat di dalam hubungan kita di tengah-tengah kehidupan keluarga, di tengah-tengah kehidupan kita dalam masyarakat, di tengah-tengah kehidupan kita dalam kehidupan gereja dan kelompok di mana pun kita berada. Lantas, dari mana kita bisa melakukan kasih? Apa yang bisa membuat kita mampu melakukan kasih? Amang Pandita, boi au mangkaholongi keluargaku ala gok do hepengku. Amang Pandita, boi au mangkaholongi punguan on ala godang naeng sipatupaonku. Amang Pandita, boi au patuduhon holong ni roha ala adong do naeng sipatuduhononku. Itu bukan kasih yang sesungguhnya. Tapi kasih yang sesungguhnya adalah karena terlebih dahulu Allah mengasihi kita dan kasih itu menggerakkan kita untuk mengasihi sesama. Amin. Maka di tengah-tengah kita yang berkumpul di tempat ini, ketika kita melihat sesama kita, saudara kita, saudari kita, kita akan mengasihi, kita akan mengatakan, "Aku mengasihi engkau." Amin. Tadok ma jo bah tu donganta, samping kanan kiri kita, kita katakan sambil tepuk dia, "Aku mengasihi engkau. Aku mengasihi engkau. Aku mengasihi engkau." Amin. Taboto do sada ende mandok, "Kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajahmu kemuliaan Raja. Kukasihi kau dengan kasih Tuhan." Ai na so iboto hamu do ende i? Sanga do hamu sikola minggu kan? Taendehon ma jo bah. Sada, dua, tolu, ya. Kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajahmu. Kulihat di wajahmu kemuliaan Raja. Kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Hamu angka amang inang, huboto do nga matua hamu be. Alai unang patuduhon hamu. Ala margogo do hita saluhutna, amin. Martopak ma jo hita, taendehon Kukasihi Kau dengan Kasih Tuhan. Dua, tiga, ya. Sambil kita nyanyikan. Sambil kita nyanyikan Kukasihi Kau dengan Kasih Tuhan, kita sambil bangkit berdiri, amang inang. Jongjong hamu, taendehon ende on di bagasan las ni roha. Amen. Sambil tepuk tangan kita nyanyikan Kukasihi Kau dengan Kasih Tuhan. Kita nyanyikan. Dua, tiga, ya. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Sambil tepuk tangan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Tunjuk samping kanan kirimu. Kulihat di wajah-Mu kemuliaan Raja. Kemuliaan Raja. Kukasihi Kau. Kukasihi Kau dengan kasih. Lebih semangat lagi. Satu, dua, tiga, ya. Kukasihi Kau, tunjuk, dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Tunjuk wajahnya, kulihat di wajah-Mu. Kulihat di wajah-Mu kemuliaan Raja. Kemuliaan Raja. Kukasihi Kau. Kukasihi Kau dengan kasih. Lebih semangat lagi, samping kanan kirimu. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajah-Mu. Kulihat di wajah-Mu kemuliaan Raja. Kemuliaan Raja. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Amin. Amin. Beri tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Tapahundul ma hamu angka amang inang. Paulus melihat jemaat di Roma. Amang inang, khotbah hari ini ditujukan Paulus kepada jemaat di Roma. Kenapa Paulus menujukan surat ini kepada jemaat di Roma? Ternyata Paulus melihat dan dia mengenal bahwa jemaat di Roma, mereka mengenal, mereka percaya kepada Kristus, namun sepenuhnya kehidupan mereka belum menunjukkan bagaimana makna sebagai pengikut Yesus yang sesungguhnya. Hati-hati. Jangan-jangan ini juga terjadi di tengah-tengah hidup kita. Kita katakan kita sebagai pengikut Yesus, kita katakan kita sebagai orang Kristen, tapi kita tidak sepenuhnya menghayati apa yang Kristus inginkan di dalam kehidupan kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Lalu apa yang Paulus inginkan, amang inang, dalam kehidupan kita? Yang pertama, Paulus mau supaya setiap orang percaya, mereka mempersembahkan tubuh mereka sebagai persembahan yang hidup dan yang berkenan bagi Allah. Amin. Persembahan yang hidup dan berkenan. Tidak ada gunanya kita mempersembahkan uang sebanyak-banyaknya, kita mempersembahkan waktu kita sebanyak-banyaknya, tapi kita tidak mempersembahkan hidup kita sebagai persembahan yang hidup kepada Tuhan. Maka Tuhan mau supaya hidup kita yang kita persembahkan kepada Tuhan, dan hidup itu adalah persembahan yang berkenan kepada Tuhan. Supaya kita juga jangan menjadi serupa dengan dunia ini. Setelah kita mempersembahkan hidup yang benar, Paulus juga mau supaya kita tidak serupa dengan dunia ini. Maka jemaat harus mampu memperbaharui budinya, sikapnya, dan perbuatannya di dalam kehidupan kita. Dan apa kaitan di dalam perayaan kita hari ini, amang inang? Supaya kita semua memberikan makna yang baru kepada sesama kita. Kita harus berdampak. Punguan ini harus berdampak. Persekutuan ini harus berdampak. Tidak ada gunanya kita mengeluarkan uang begitu banyak, tapi jika persekutuan ini, perjumpaan ini, perkumpulan ini, pesta besar ini tidak menghasilkan dampak apa pun bagi diri kita secara pribadi dan kelompok kita yang berkumpul pada saat ini. Maka mari kita mengevaluasi diri kita supaya kita hidup di dalam apa yang Tuhan kehendaki. Lalu khotbah hari ini mengajarkan kepada kita, Amang Inang, supaya kita mengasihi dengan tulus, ikhlas, dan tidak berpura-pura. Supaya kita mengasihi dengan tulus, ikhlas, dan tidak berpura-pura, tidak munafik, menjauhi segala kejahatan dan melakukan hal yang baik. Paulus melihat bahwa kondisi jemaat di Roma, mereka dalam mewujudkan kasih, ternyata mereka belum dalam sikap yang tulus dan ikhlas. Mereka hanya sebatas mengasihi dalam perkataan saja. Mereka hanya mengatakan, "Aku mengasihi engkau, aku mengasihi Kristus, aku mengasihi jemaat Tuhan," tapi tidak ditunjukkan dalam kehidupan yang nyata, tidak real di dalam kehidupan sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Maka Paulus dalam khotbah hari ini menginginkan kepada kita, mari supaya kita dengan sungguh-sungguh saling mengasihi dan saling mendahului dalam memberi hormat. Dan yang kedua, khotbah hari ini menginginkan kepada kita, kita diperintahkan untuk saling mengasihi sebagai saudara. Saya tidak tahu kenapa panitia mengambil teks khotbah hari ini dari surat Rom. Dikatakan dalam bahasa Batak, memang agak berbeda dalam bahasa Indonesia. Ayat 10 dikatakan, "Ingot hamu ma holong ni roha sama dongan Kristen." Tapi dalam bahasa Indonesia diterjemahkan, "Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor dan saling mengasihilah sebagai saudara." Sesama saudara. Ternyata kita adalah saudara dalam Kristus. Kita saudara di dalam Tuhan. Makanya bagaimana sebagai saudara di dalam Kristus, saudara di dalam Tuhan yang diikat di dalam kekeluargaan, parhahamaranggion, supaya kita hidup saling mengampuni satu dengan yang lain. Kita hidup saling menerima, saling mengerti, saling memahami satu dengan yang lain. Orang Batak sering mengatakan, molo pajumpang halak Batak di sada inganan, molo holan dibege mangkatai bahasa Batak, molo dibege adong tortor ni halak Batak pintor didok do, bah, pintor mangkuling do, mudar, ndang i? Tapi mari kita lihat, kita mengatakan mangkuling do mudar, alai boi do nasa mudar ndang marsipangkulingan. Ndang i? Tadok do, mangkuling do mudar. Alai boi do nasa mudar ndang marsipangkulingan. Boha hita di punguanta on? Marsipangkulingan do hita sama sesama hita, amen. Marsipangkulingan do hita sesama hita, amen. Tuhan Jesus tangihon. Maka khotbah hari ini mau mengajar kepada kita, mari mengasihi sesama kita sebagai saudara, supaya semua orang percaya menata hubungannya di dalam kerukunan, dalam satu hati, satu pikiran, dan satu perasaan yang tertuju kepada siapa? Kepada Kristus. Las do rohangku marpungu hita dison ndang holan angka na tua-tua. Alai dohot do angka dakdanak dohot angka remaja naposo bulung. Nunga piga hali au manguluhon partangiangan parmargaon, manang retret ni parmargaon, jarang do dilibathon angka remaja dohot naposo bulung. Jala las do rohangku, marende do nasida. Ua ende nasida tung mansai uli do nangkaning kan amang inang, amen. Jala hutanda do ise na manguluhon i. Ai si Sahara do i. Ai ruas so do dikira remaja i. Ina pe nangkaning, tung mansai uli do ende i nangkaning. Wah, sian buku ende do dibuat nasida. Hutanda do dirjenna i. Ala inang sintua nami do i. Inanta ni amang sintua Siringoringo, boru Simanjuntak. Apala berengku ma inang i ala au Sihotang nasida Simanjuntak. Jarang sekali terjadi yang demikian. Tapi lihatlah, ini sebuah usaha bahwa Siringoringo menatap ke depan lebih jauh. Apa tatapannya? Supaya keluarga Tuhan, supaya orang yang percaya kepada Tuhan, semua diikat di dalam cinta kasih Kristus. Amin. Maka jangan tinggalkan orang muda. Molo hamu angka amang inang ndang mandok, adong do batas ni umurta. Ndang i? Di Bibel i didok piga taon do umur. Olat ni 70 taon. Ndang 120, 70 taon, amang. Lobi sian i angka ondeng nama i. Antong etong hamu nga piga taon hamu mangolu di portibi on? Piga taon nai nama Tuhan? Andigan nama Tuhan? Boha cara ni pangalap ni Tuhan i? Maka usaha Siringoringo saat ini adalah suatu usaha yang besar, mempersiapkan generasi Siringoringo untuk menjadi generasi yang diberkati oleh Tuhan. Amin. Martopak ma jo hita. Amang inang, tidak hanya dalam bentuk momentum seremonial, tapi harus dirayakan dalam kasih. Harus dirayakan dalam kasih. Saya nggak tahu bagaimana latar belakang punguan ini. Tapi saya berdoa kepada Tuhan, jikalau ada perseteruan di antara punguan ini, biarlah Roh Kudus Tuhan yang menjamah hati setiap orang. Saya tidak tahu apa persoalan di tengah-tengah punguan ini. Tapi ingatlah, dari gereja pertama sekali ada di dunia ini, tidak ada yang langgeng-langgeng, amang inang. Nggak ada yang langgeng-langgeng. Bahkan murid Yesus juga berseteru. Ingat ya, murid Yesus selama Yesus hidup bersama dengan 12 muridnya, mereka berseteru, mereka bergontok-gontokan. "Yesus, jika Engkau sampai ke Firdaus, ingat aku ya, buat aku di samping kananmu, buat aku di samping kirimu." Dari situ Yesus tahu, ternyata perpecahan di tengah-tengah kelompok pengikut Yesus itu sangat-sangat terlihat. Bahkan dalam perjalanan gereja juga, dari gereja mula-mula sampai ke gereja pertengahan, sampai pada saat ini, gereja terus mengalami perkembangan, perpecahan. Tapi lihat, siapa yang dituju oleh gereja itu? Cuman satu. Siapa, amang inang? Yesus. Amin. Yesus. Oleh sebab itu, amang inang, hiduplah di dalam kasih yang saling mengampuni. Ada sebuah lagu mengatakan, "Ala lomo do rohangku marende." Da, jamin au, asa hututup jamitangkon. Na modom di pudi asa pintor hehe. Asa hututup jamita on. Ada sebuah lagu yang mengatakan, "Ku kasih," oh bukan. "Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan." Kita nyanyikan lagi. Kasih pasti lemah lembut, kasih memaafkan. Pasti memaafkan. Kasih pasti murah hati. Murah hati. Kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu, ya Tuhan. Kasih-Mu kudus tiada batasnya. Hamu angka amang inang, tabo do molo nirahut holong ni roha hita mangolu di portibi on. Bagaimana perasaan kita jika kita hidup dalam keluarga, suami dan istri hidup saling mengasihi? Las do rohanta? Molo boi amang pandita, ganup ari ma hami di jabu. Unang pola karejo. Ala pajumpang dohot inantangku, pajumpang dohot amantangku, holong ni roha do na tarida. Las do rohamuna amang inang? Las do rohamuna hamu angka amang inang molo natoras dohot angka ianakhonna mangolu di bagasan holong ni roha? Diantusi angka dakdanak i songon dia na pinangido ni roha ni natuatuana, ni natorasna. Aha nidok ni natuatua i pintor dioloi nasida, olo ma, Olo bapa, pintor diulahon nasida di bagasan holong ni roha. Las do rohamuna angka natuatua molo songon i angka ianakhonmuna. Tarlumobi di tongatonga parhahamaranggion di sada punguan. Mari kita hidupi itu dalam kehidupan kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Karena apa, amang inang? Karena hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Amang panitia nami, na naeng dilantik annon, dirajumi hamu do na mangalantik hamu, ndang holan angka natuatua dison. Ala dipargogoi Tuhan i do hamu asa umbahen boi hamu mangulahon na hombar tu lomo ni roha ni Debata marhite ruhutruhut ni parpunguan on. Ala ni i do binsan dilehon Tuhan i tu hita parngoluon, binsan dilehon Tuhan i dope tu hita partingkian, tapangke ma i laho melayani Tuhan. Layani dengan sungguh-sungguh, layani dengan sukacita, karena hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Hamu angka amang natuatua nami dison, ajari hamu angka sundut na umposo. Lehon hamu angka poda i tu hami angka sundut na umposo, tarlumobi tu angka ianakhonmuna, pomparan Siringoringo, naposo bulung, remaja sikola minggu na pungu dison. Ajarhon hamu angka poda na denggan i, asa diingot nasida songon dia mangkaholongi donganna jolma, songon dia mangkaholongi natuatua, songon dia mangkaholongi di bagasan na marhahamaranggi. Asa aha hamu angka amang inang, di tingki sude hita manopot tu Tuhan Jesus di ari paduahalihon, aha ma na didok Tuhan i tu hita? Aha do naung diulahon ho saleleng mangolu ho di portibi on? Dung i tadok ma tu Tuhan i, nunga huulahon be angka na denggan i Tuhan. Amang inang, selagi Tuhan masih memberikan kesempatan bagi kita, kesempatan untuk hidup, kesempatan untuk melayani Tuhan, pakai itu untuk melayani Tuhan dengan sungguh-sungguh. Amin. Kita doakan panitia yang akan dilantik pada saat ini. Semua pomparan Siringoringo yang berkumpul pada saat ini, semua bersinergi dari semua wilayah se-Jabodetabek, berkati mereka, doakan mereka, beri mereka kekuatan supaya semua diikat dalam cinta kasih Tuhan dan seluruh pomparan Siringoringo menjadi berkat di tengah-tengah dunia ini. Amin. Jika semua menyadari bahwa kita adalah pelayan-pelayan Tuhan. Dan kita mengingat bahwa hidup ini adalah kesempatan. Asa hututup. Hidup ini adalah kesempatan, amang parmusik nami. Kita nyanyikan dengan sukacita sambil kita bangkit berdiri, amang inang. Saya tutup dengan lagu Hidup Ini Adalah Kesempatan, hidup ini untuk melayani Tuhan. Saya mengundang semuanya, amang inang yang berkumpul di tempat ini. Baik anak-anak, baik remaja, baik naposo bulung, baik orang tua, baik para ompung di sini. Mari kita nyanyikan dengan sukacita, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan. Hidup ini harus jadi berkat. Amin. Amin, amang inang. Kita nyanyikan dengan iman kepada Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan untuk melayani Tuhan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hanya sementara. Sekali lagi, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Selagi aku masih kuat. Selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Amang inang, kita di tempat ini harus jadi berkat. Amin. Punguan Siringoringo harus jadi berkat. Amin. Punguan Siringoringo menatap ke depan bahwa semua yang hadir di tempat ini menjadi saluran berkat bagi sesama. Amin. Punguan Siringoringo diberkati oleh Tuhan. Amin. Kuncinya cuma satu, apa? Pakai hidupmu melayani Tuhan. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya Tuhan, hidup kami mau menjadi berkat. Selagi Tuhan masih memberi kesempatan bagi kami untuk bernafas, untuk bergerak, untuk bekerja, Tuhan, kami mau memakai sisa hidup kami untuk melakukan yang terbaik. Ketika pomparan Parsadaan Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek, Tuhan beri kesempatan untuk berada di tempat ini. Ini bukan rancangan kami. Ini bukan karena gagah perkasa kami. Tapi ini adalah waktu perkenanan Tuhan yang memberikan kesempatan bagi kami untuk kami berkumpul, kami bersama, kami berpesta, kami bersukacita berada di tempat ini. Oleh sebab itu, Tuhan, berkati kami yang berkumpul di tempat ini. Ketika kami datang dengan membawa pergumulan kami karena sakit penyakit yang kami derita, di dalam nama Tuhan Yesus kesembuhan terjadi. Engkau adalah tabib yang ajaib, Engkau adalah penyembuh bagi kami. Tuhan Yesus, beri kesembuhan bagi kami. Ketika kami yang berkumpul pada saat ini berada di tempat ini, kami bergumul karena kehidupan dalam kehidupan rumah tangga, kehidupan keluarga. Tidak ada cinta dan kasih antara suami dan istri. Tidak ada cinta dan kasih antara orang tua dan anak. Tuhan, ikat kami dalam cinta kasih-Mu. Sehingga antara suami dan istri saling menghargai, saling mengasihi. Antara orang tua dan anak saling mengasihi, dan anak menghormati orang tuanya. Ketika kami berkumpul pada saat ini, Tuhan, punguan Parsadaan Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek, Engkau tahu, Tuhan, apa yang menjadi pergumulan, apa yang menjadi persoalan di tengah-tengah kelompok kami, di tengah-tengah persekutuan kami. Tuhan Yesus, kami adalah manusia yang lemah. Terkadang kami digerakkan oleh kehendak hati pikiran kami, sehingga kami melangkah ke langkah yang salah. Tapi terpujilah Engkau, karena Engkau berkenan kepada pertobatan. Engkau berkenan kepada cinta kasih dan keselamatan. Kudusmu, dengan kekuatan dari Engkau dari sorga, menaungi hati dan pikiran semua panitia, sehingga dengan hati yang tulus ikhlas, mereka mau mengerjakan tugas panggilan pelayanannya, menggerakkan kapal ini, menggerakkan persekutuan ini untuk mengenal cinta kasih daripada Tuhan. Maka berkati Tuhan, beri kekuatan daripada-Mu. Kami berdoa juga buat anak-anak kami, dari sekolah minggu, dari remaja, dari naposo bulung yang berkumpul di tempat ini atau yang tidak bisa berkumpul pada saat ini. Tuhan Yesus, Engkau berkati anak-anak-Mu itu. Kelak menjadi anak-anak yang membanggakan buat orang tuanya, membanggakan punguan ini, membanggakan gereja, membanggakan bagi sesama. Sehingga kehadiran anak-anak-Mu ini menjadi berkat dan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Dan kami akan melangsungkan pesta kami, Tuhan, dalam rangkaian yang sudah disusun oleh panitia. Biarlah Tuhan memberkati, menyertai, supaya setiap rentetan acara bisa berjalan dengan baik. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa dan mengucapkan syukur. Amin. Tapuji ma Tuhanta, sian Buku Ende nomor 754, huhut tapasahat ma peleanta. Horas di roha do ahu di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Horas di roha do ahu di ngolungkon, tongtong di rohangkon mauliate. Horas di roha maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, horas di roha maringan holong ni Tuhan di ahu. Mardame jala sonang do rohangkon, di rohangkon, di rohangkon. Mardame jala sonang do rohangkon, tongtong di rohangkon mauliate. Horas di roha maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, horas di roha maringan holong ni Tuhan di ahu. Holong ni Jesus di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Holong ni Jesus di ngolungkon, tongtong di rohangkon mauliate. Horas di roha maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Taetehon ayat 2, rim ma hita jongjong. Mardame jala sonang do di rohangkon, di rohangkon, mardame jala sonang do rohangkon. Tongtong di rohangkon, mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mandok ma hita di bagasan tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Horas ma tu hita saluhutna. Marsijalangan ma hita di bagasan Tuhan i. Jadi, horas. Jadi, hupangido hami dohot hormat di hamu saluhutna angka undangan nami. Asa marnatampak nian hamu amang inang, asa tangkas hamu hutomutomu hami di tonga ni mangajana. Boru nami, boru nami, boru nami, anak muda, yang anak muda nggak apa-apa. Tolong diangkat dulu ini. Tolong diangkat dulu ini. Jadi di hita panitia, panitia, dison hita jongjong manomunomu haroro ni angka na taundang, angka amanta dohot inanta na tahaholongi. Panitia tu jo jongjong. Ambil satu-satu kali. Bah. Dorong kamu, Bang. Ayo, putar, putar. Panitia, tu son ma jo panitia sude. Panitia, pais hamu. Dohot angka inanta. Panitia dohot angka inanta, amanta dohot inanta, tu son. Asa jagar tabaen di haroro ni angka na taundang. Di hamu saluhutna, di angka undangan nami asa hugoarhon. Profesor Doktor Insinyur Hotnier Siringoringo, M.Sc., sian Jakarta. Bapak Profesor Doktor H. Parlindungan Ringoringo. Torus sian punguan Raja Rea Siringoringo boru bere na sian Bogor. Asa mangarade. Punguan Raja Rea dohot boru bere se-Jakarta Utara. Punguan Siringoringo Raja Rea boru bere wilayah Tangerang. Amanami Bapak Insinyur J.B. Siringoringo na ro sian Medan. Bapak Monang Siringoringo, S.H., na ro sian Surabaya. Insinyur M. Siringoringo, boru Ginting. M. Siringoringo, S.H., boru Sitepu, tong na ro sian Medan. Kombes Pol Horas Siringoringo, boru Siahaan. Ama Navita Siringoringo boru Sinaga, na ro sian Sorong. Doktor Alidin Sitanggang. Doktor Almas boru Siringoringo. Irjen Polisi Rikki Sitohang, S.H., M.H. Pinangido hami do hormat. Asa denggan hutomutomu hami di haroromuna amang raja inang soripada. I ma gomos di pangidoan nami. Mauliate dohot mangido horas. Di hamu boru nami, boru nami, na songon panitia na gabe manomunomu haroro ni tondongta. Saluhutna boru ni Siringoringo, tuson hamuna, angka panitia na naeng manjalo haroro ni tondongta. Boru Siringoringo, ndang dohot pamoruon da, angka boru do amang natuatua, boru nami. Nyonya Silitonga, Nyonya Manalu, dison hamu ito, naeng manomunomu haroro ni namboru angka tondongta. Itongku si Murni. Manortor hamu naeng manomu haroro ni hulahulanta. Di sude boru nami, boru ni panitia, naung disepakati. Satongkin amang da. Gabe amang, gabe. Nga boha, nga mangarade hamu ito boru. Jadi songon i ma di hita saluhutna. Molo hita songon panitia, Jongjong di tempat do hita. Borunta ma na borhat manomunomu haroro ni saluhutna undanganta na ro sian daerah manang na adong di sekitar Pulo Jawa on. Boha namboru, borunami? Itongku, Nyonya Manalu, nunga beto. Na uli ma amangboru, uduti hamu ma amangboru Silalahi. Nga di dia itongku si Hanna? Pangke hamu hande-handemuna i boru hasian. Di dongan panitia, boha tondongta, undanganta, nunga mangarade nasida? Mangarade ma hita panitia. Baen hamu boa-boa, boha haroro ni tondongta? Tapahinsa amang inang, lean hamu dalan supaya lorong dikosongkan. Lorong dikosongkan. Kami mohon lorong dikosongkan. Supaya lorong dikosongkan. Boha, boa-boa, nga mangarade? Mauliate ma amangboru. Ale amang pargonsi nami. Gabe, amang. Di las ni roha nami di bagasan sadari on mariaria hami mangkalashon saluhutna pasupasu ni Tuhanta. Di haroro ni damang dainang mangkaholongi hami songon tamu ni undangan nami na ro sian berbagai daerah. Alani i amang pargonsi nami. Gabe, amang, gabe. Naeng borhat boru nami mandapothon nasida, baen damang ma gondang panomunomuan i. Masuk ma hamu angka natuatua nami, undangan nami. Pinompar ni ompunta Raja Rea Siringoringo. Masuk ma hamu natuatua. Horas ma di hamu angka natuatua nami. Huparade hami do hundulan di hamuna natuatua nami. Amangboru nami, patudu hamu ma hundulan ni angka damang dohot dainang naung taparade songon hita panitia. Hundul ma hamuna amang natuatua, haha doli, anggi doli. Patudu hamu ma hundulan ni angka damang. Horas marhita, horas. Horas. Horas ma di hita saluhutna, hundul ma hita. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi di hamu undangan nami atas nama panitia pasahathon selamat datang tu damang dohot dainang. Nang songon i angka na mangkaholongi hami, tarlumobi na ro sian Lembaga Budaya Batak, mauliate amang natuatua di haredaonmuna mandohoti parpunguanta di bagasan sadari on. Horas ma di hita saluhutna. Alani i tauduti ma ulaonta asa mangarade ma hita saluhutna songon naung tasepakati di bagasan parrapotonta. Andorang so parjolo ma hita mambuat tua ni gondang. Boha di angka damang, amang arade? Ai dia damang Ompu Daren? Songon i ma di hita panitia. Dison, ala naeng mambuat tua ni gondang nama hita, andorang so tauduti ulaonta, asa boi mangkuling annon angka gondang, ro ma hita tuson. Na parjolo huparsangapi hami, songon di hita naung tasepakati di na mambuat tua ni gondang, perwakilan manang representatif ni parompuompu. Na parjolo hujou hami dongannami na maminta gondang, damang Ompu Daren Siringoringo, dainang boru Manik, tu jolo ma hamuna. Na paduahon, Sintua M. Siringoringo, Manik Kristiando, boru Simanjuntak, asa tu jolo ma hita saluhutna, dohot di hamu saluhutna ketua-ketua parompuompu dohot inanta soripada. Sian pinompar ni ompunta marhite lombu na maminta gondang, damang ama ni Mario Siringoringo dohot inanta. Asa marpungu ma hita, nang songon i di hamu saluhutna panitia, marbaris ma hita tu jolo. Diaturhon damang ma, damang mangadop tu pargonsi do hita, amang. Mangadop tu pargonsi, naeng maminta gondang hita. Mambuat tua ni gondang. Sude panitia. Damang Ompu Daren. Aturhon damang, amang. Hupangido hami saluhutna amangborunami, minimal tolu parompuompu boru ni di hita na marhahamaranggi. Na parjolo hujou hami sian boru ni pinompar ni ompunta Pagarbosi, tolu keluarga. Aturhon damang, Ama Nino. Borunami di pudi. Di jolo amanta di pudina inanta, baru borunta ma annon muse di pudina. Borunami di pudi. Marganjang tu jadu, tu jadu pe boi. Pajotor hamu tu jadu. Hurang tu sada, hurang tu sada. Hurang tu sada. Eh? I do panitia, angka panitia. Masuk ma dison. Oh, ma. Molo dung ipake on panitia. I do. Ate. I jolo amanta, i pudi inanta, baru muse i pudinta angka borunta ma. Tes. I do. Sesuai tu pangidoan ni nangkaningan, geser muse da. Boru na tolu, boru na tolu, parompuompu. Di sude hita panitia, dung i do angka perwakilan sian boru ni pomparan ni ompunta Pagarbosi, perwakilan sian pomparan ni ompunta Marhite Lombu, perwakilan sian pomparan ni ompunta Passa ni Ujung. Manambai angka boru. Ate. Asa jagar. Geser hamu, geser hamu. Asa songon aektor bagak. Asa tarido angka amanta na ganteng-ganteng on. Hamu pe marbaris hamu tu. Ai ma marbaris ma i pudi. Adong do non, adong do non, jomu na gontangmu tong. Perwakilan sian pomparan ni ompunta Datu Passa ni Ujung. Boru, boru. Hamu amangboru on. Dison, dison. Agak biasik hamu i. Amanta di jolo di pudinta, di pudina inanta, asa tor mora annon maraha. Jadi songon on ma parjongjongna di hamu saluhutna. Hamu i jolo, i jolo. Di jolo ma hita na mardongan tubu. Tu jolo hamu ya. Tu hamu tu jolo. Di jolo ma hita na mardongan tubu. Tu jolo san. Di pudinami ma borunami. Amanta di jolo, inanta di pudi. Songon i ma saluhutna dohot boru. Na maminta gondang, Ompu Daren, Sintua M Siringoringo, ama ni Kristiando. Oke. Mundur dua langkah lagi ke belakang. Mundur, mundur. Dua langkah lagi. Margeser salangka tu kanan. Isan ma hamu amangboru sebelah sembiran. Bereng hamu tempat ni amangborunta dohot angka ibotonta disi. Boi do. Molo ndang menghadap tu son hamu, menghadap tu son. Menghadap tu son. Olo. Geser hamu saotik nai tusi, geser, geser. Asa siap angka borunta. Sai tadok angka borunta, hape ndang adong tempatna. Toe ma. Oh, marbaris hamu pas do i. Oke, nunga be. Nunga be. Amangborunami, hurang torop dope hamu amang, tolu parompuompu. Jouhon hamu jo borumuna i. Paribanami, paribanami, ison do hita, ison. Angka na burju do borunta on ba. Borunta sian Pagar Bosi, lak so adong hubereng boru sian Passa ni Ujung ison. Age sada. Borunami Passa ni Ujung. Oh, sada, adong dope, adong tolu. Oh, mauliate ma. Marhite lombu. Adong borunami marhite lombu ison? Ndang adong ni. Boha di ompung? Raja nami. Amang ketua. Saborunta ndang adong? Kulengkak do da. Non sarita tong ndang dijou hami, inna hape nga marporo soara. Borunami sian pomparan ni ompunta marhite lombu, adong do nang hubereng nangkaningan. Adong do hubereng nangkiningan. Nga be? Nanggo pala sada. Ba ma, ba ma, Amang. Ba ma, Amang, oke. Buat ma hundul hamu, buat ma parjongjongmu. Buat ma parjongjongmu. Hohom hita satongkin. Di hita na marhahamaranggi, pinompar ni ompunta Raja Rea Siringoringo. Naeng mambuat tua ni gondang hita di pamuhai ni ulaon pesta partangiangan on, dung sae nangkining acara kebaktian. Ulaon on, ulaon hahomion, ulaon partangiangan, sian nasa roha mangido pasupasu gogo sian Amanta Debata, asa dipargogoi hita mangulahon ulaonta, lumobi ma dung dilantik annon pengurus na baru ni punguanta on. Alani, didok natuatua, tangan do botohon, ujungna jarijari, jarijari sampulu, tong marsiganjangganjangi. Di hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta Raja Rea Siringoringo, suang songon i nang borunami. Jongjong ahu dison jumolo marsantabi. Molo tung ahu pe na maminta mula ni gondang on mangido tua ni gondangta, naung hita sude ma i, hata ni hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta Raja Rea Siringoringo, na mamungka partangiangan mangido pasupasu, mangido gogo di tingki on tu Amanta Debata. Huulahi, molo tung ahu pe na maminta gondang on, ndang pribadi on, alai hata ni hita na marhahamaranggi di on apala saluhut. Songon i ma pangidoanku, molo adong na hurang annon, marsianjuan hita, marsiajaran, marsipaingotan, asa boi rap hita tu dolok, rap sauduran, rap tu toruan. Amang Partaganing na malo. Gabe, gabe. Parunungunung na sungkot tu dolok puas tu toruan, sipasahat alualu tu Amanta Debata. Andorang so hupasahat hami hajut na marisi santi tu hamu amang parmual pargonsi. Asa hutangi jo hinauli ni musu muna on. Patubegehon ma jo, patutangihon tu hami amang parmual pargonsi. Na uli ma nunga tangi di sipareonnami hinauli ni uninguninganmi, nunga pala pos rohanami, satahi saoloan hita mangido pasupasu marhite uninguning na uli naung binoan jala naung pinalumuna i amang. Nuaeng pe borhat ma hami mandapothon hamu, pasahat hajut dohot na saisina, asa sahat pangidoan, tangi Amanta Debata, satahi hita da saoloan. Borunami. Borunami. Pasahat hamu ma amangboru. Pasahat hamu ma tu pargonsian. Sian on ma, amangboru. Santabi bolon ma di hamu suhut bolon nami na huparsangapi hami. Raja nami, raja bolon, di partangkok-tangkok ni mata ni ari on, ro do hamu mandapothon hami. I ma pandemuna. Aditya ma na mula ni ari, sipahasada bona ni bulan. Gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon dohot joujoumuna amang, nunga tangkas hita marsiadopan. Molo tung pe dung hupajaha nangkin adong dison songon boa-boa. Molo didok na tua-tua, molo tinaba inna hau sige, baen tiang ni sopo, ndang sala hami manise, atik pe nang binoto. Asa sungkun do inna mula ni hata, sise mula ni uhum. Ia na manungkun ma hami amang suhut bolon nami. Dison dipaborhat hamu do gajut na marrambu, gajut sitiur sisi, na hot di hundulanna. Marisihon harbue pir, boras siribur-ribur, suang songon i do demban sirara urup hasoloman ni inanta soripada. Dohot miak saguri-guri, suang songon i dohot ringgit sitio suara na tinompa ni pamarenta. Di duru ma langkatna, di bagasan ma unokna. Dia ma hatana, dia ma nidokna, silehon boti ma suhut bolon nami. Mauliate ma amang pargual pargonsi na malo. Hatahonon ma tutu, asa tangkas ma uju Purba, tangkas uju Angkola, gabe ma jala maduma, martamba-tamba silas ni roha. Emma tutu. Hata ni hajut dohot isina na hupasahat hami tu hamu amang pargual pargonsi. Di bagas do harbue pir, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi nami, suang songon i ma nang hamu, jomuk-jomuk ro pangomoan. Emma tutu. Di bagasanna do napuran sirara huruk, sirara hodong di toru ni angkana, asa napuran tano-tano na rangging marsiranggongan. Badanta pe hape na saleleng on, tondinta tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Asa di bibir do daina, di tolona do tabona, asi roha ni Tuhan, dapot angka silas ni roha. Amang pargual pargonsi. Gabe, gabe, amang. Di bagas do ringgit sitio soara, didok na tua-tua, molo sinuan gadong di Ambaruba, molo niula siulaon, ro angka silas ni roha hupaloja. Amang pargual pargonsi, dung marujung pangulaonta on annon, i ma hupaloja, minum ma hamu minum asi tio-tio, hupaloja ma i amang pargual pargonsi. Adong disi miak-miak, miak ma panggabean di hami saluhut siringo-ringo. Miak parhorasan, jumpa na niluluan, dapot ma na niluluan. I ma hata ni isi ni hajut na hupasahat hami tu hamu amang pargual pargonsi. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, disungkun do sise nami, nunga tangkas raja i marboa-boa, jangka panggabean parhorasan do hape. I ma na mamungka pesta partangiangan. Huhut pelantikan pengurus baru di hamu raja i, Raja Rea Siringoringo se-Jabotabek. Sada do rohamuna jala dos roha na patupahon on, asa tubu ma songon hata ni na tua-tua na mandokkon, asa pir ma pongki bahul-bahul na mansalongan. Tung pir ma tondimuna saluhutna, hamu Raja Siringoringo, sai luju-luju ma nang pangomoan. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Ala arimu ma gabe, nunga tangkas hamu hubereng hami marsipaolo-oloan. Emma tutu. Aek ni nidang nangkin ma inna tabo di paridian. Ndang tu dia pe hamu saluhutna Raja Siringoringo di anak nang di boru, sai tongtong mandapothon angka parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma tongtong di rondang ni bulan. Nunga sahat nuaeng dipatupa hamu pesta partangiangan di ari na uli bulan na denggan on. Sai sahat ma tu panggabean, sai sahat tu panghorasan, tongtong ma didongani Tuhan. Emma tutu. Amang raja nami raja bolon, ai tung marragam do pamujion tu Amanta na martua Debata. Sada ma i songon na pinungka ni ompunta sijolojolo Toba, i ma maungmaung na bolon i. Ra tangkas do hita, jotjot do hita amang pandita marjamitahon di Psalmen 150 ayat 3 didokkon do disi, puji hamu ma Ibana marhite sarune. Di ayat paopathon, puji hamu ma Ibana marhite panortoran na marliatliat. Jala palimahon didok disi, puji hamu ma Ibana marhite ogung panggora marpanonggahi. Loas hamu ma hami amang, asa hubaen hami jo songon gondang pamujion tu Amanta Debata. Alai hot ma hamu jongjong di ingananta be, martangiang tu Amanta na martua Debata, anggiat di sude sangkap ni punguanta, tarlumobi hamu raja na hasuhutonnami dipatulus sangkap sian Tuhanta i. Molo boi pangidoan, ala ulaon hahomion do on. Unang be nian adong marhuahuaon songon pardalan ni angka paronan. Molo na sian bagas tu luar, unang ma nian, alai anggo na sian luar tu bagas, bagak ma i. Tarsongon i ma pangidoannami amang. Alai annon di gondang hasahatan sitiotio, rap mangkorashon ma hita tolu hali. Tarsongon i ma boaboa sian hami amang pada. Gabe, amang, Pak. Jadi pangidoan ni amanta pargonsi, hohom ma hita di na mambuat tua ni gondang on. Molo adong pe sian pintuan na mamolus, unang mamolus sian bagas be tu luar, na ro sian luar ma tu bagas. Songon i ma pangidoan. Mauliate ma amang pargual pargonsi. Gabe, gabe. On gondang Sipitu Ombas, ndang sitortoranta dope on. Mauliate ma amang pargual pargonsi. Nunga denggan hutami hami gondang sipitu lili naung pinasahatmuna tu Amanta Debata, parhitean ni tangiangnami, asa saut sinamot ni roha, jumpa na niluluan, dapot jinalahannami. Amang pargual pargonsi. Gabe ma, gabe, gabe. Andorang so hutortorhon hami tortornami, pasahat alualu ma jo hami, alualuhon damang ma tu Amanta Debata Sitolu Sada, na tumompa langit dohot tano on dohot na tumompa hita saluhutna. Asa siap pangidoan, ditorangi nang pingkirannami dohot rohanami, boi hami marsipataluan roha, boi marsada saluhut pinompar ni ompunami Raja Rea Siringoringo. Gabe. Pasahat ma gondang somal tu Amanta alualuhon. Santabi amang, andorang so hubaen hami gondang alualu, ala sisa hamu ma do amang na panuturi, sisa ndang tortor hamu. Ro ma jo hamu amang, tarlumobi sian boru ma ro tu jolo on, mangalap harbue pir, harbue boras siribur-ribur, asa horashon hamu tolu hali amang. Tarsongon i ma boa-boa sian hami. Di hamu boru ni hasuhuton. Amang boru ma songon anak silalahi. Jalo muse. Mulak. Pasahat hamu ma tu amang panuturi, tu hulahula i, asa dihorashon tolu hali, asa martinangi ma martua Debata di saluhut angka ulaonta, dipatulus sangkapta saluhutna, tarlumobi hasuhuton bolon. Pasahat hamu amang, asa dihorashon tolu hali amang da. Horashon damang ma. Sahat ma gabe, sahat ma horas, hupasahat ma tu hamu amang. Huulahi ma pangidoannami, amang pargual pargonsi, alualuhon ma tu Amanta Debata Sitolu Sada, na tong mangaririmpan tondionnami sian mula ni pardomuannami saluhut pinompar ni ompunami Raja Siringoringo sahat tu sadari on. Pasahat. Amang pargual pargonsi, hurajumi rohanami do ia ompunami Raja Rea Siringoringo na umpopar hami. Anggo dagingna nunga be marpisa sian hami. Alai tondina parhitean ni tangiangnami tu Amanta Debata, na pasahat alualunami asa boi hami marsada, sude pinompar ni ompunami Raja Rea Siringoringo, lumobi ma na di Jabotabek on. Pasahat damang alualu tu sahala ni ompunami Raja Rea Siringoringo. Pasahat damang ma alualunami tu saluhut raja, raja na hot di parpatihan, sitimbangi na boi pangalualuan, asa boi tong hot hami mangulahon ulaonnami, rap songon i ma nang inanta soripada. Pasahat ma tu amanta raja dohot inanta soripada. Nunga dipasahat damang be alualunami tu Amanta Debata Sitolu Sada. Suang songon i tu sahala ni ompunami Raja Rea Siringoringo, na parpudi hupangido hami alualuhon tu saluhut raja na ro dohot inanta soripada. Ala marmula do na denggan, marmula do na, amang pargual pargonsi, baen ma gondang mulamula sitortoronnami. Mauliate ma amang pargual pargonsi. Nunga dibaen ho gondang mulamula i, baen ma gondang somba, asa marsomba hami tu Debata sisolu sada, tu sahala ni ompunami Raja Rea Siringoringo, songon i ma tu amanta Soripada dohot inanta Soripada, tu saluhutna ro sian desa na ualu na adong di punguan on, baen ma gondang somba. Mauliate ma amang pargual pargonsi, nunga dibaen ho be gondang somba i. Asa lam mangaliat ma hami, asa liat ma panggabean, liat parhorasan, liat nang parsaulian di hami saluhut pinompar ni ompunami Raja Rea Siringoringo, suang songon i ma nang borunami. Baen ma gondang liat i. Baen ma gondang liat. Mauliate ma amang pargual pargonsi. Nunga liat be panggabean, liat manang parhorasan di hami saluhut pinompar ni ompunami Raja Ria Siringoringo suang songon i nang borunami. Amang pargual pargonsi, hariara do dangkana, hariara do nang bulungna. Suhut do hulahulana, suhut do nang boruna. Alani andorang so sabi-sabi hami saluhut angka borunami, hupasahat hami partingkian tu borunami, maminta gondang nasida, hupasahat hami tu ho amangboru. Mauliate ma tutu di hulahulanami, dipasahat tingki di hami boru, naeng ro hami marsomba tu angka hulahulanami, baen hamu ma gondang somba-somba i. Amang pargual pargonsi, nunga pala las rohanami, nunga ro borunami pasahat sombasombana tu hami hulahulana. Jumpa ma tingkina, sabesabean ma hami ma pamoruonnami, baen ma gondang sampur marmeme. marhaha maranggi, i ma jo tortor na mambuat tua ni gondang. Na padenggal tangan hita annon, na pasombu saluhut angka tortorta annon ma i ate. Gabe ma jala songon i ma nang boru nami, tapasingkop ma ulaonta. Ate, molo tung adong annon na naeng marinjak palas rohana, annon ma i adong do tortor ni boru da, amang boru. Jadi songon i ma amang pargoal pargonsi. Didok na tua-tua, si Raja Inda-inda, si Raja Indapati, na pajungjung-jungjung pinggan di hos ni mata ni ari. Nunga hubuka hami mula ni gondang nami, asi ma roha ni Tuhan, dipasaut ma pangidoan nami. Asa sisada tahi sisada oloan sude pinompar ni ompu nami si Raja Rea na adong di Jabotabek on. I ma pangidoan nami, satahi saoloan hami tu dolok tu toruan, satortor hami sisaintaan di saluhut angka pangidoan. Amang pargoal pargonsi, naeng huujungi hami ma ulaon on. Ala didok na tua-tua do di tahu tu, dibaen tu pinggan pasu, baen ma gondang sitio-tio, las pasombu ma i tu gondang hasahatan i. Mauliate ma di hita saluhutna, nunga simpul ulaonta. I ma termin na mambuat tua ni gondang, asa tapahohom ma. Di hamu boru nami, amang boru nami, baen hamu na boa-boamuna taringot tu sipanganon. Boha amang boru? Amang boru nami, baen hamu boa-boa, katering, boha? Ndang adong boa-boa, baen hamu kode tu hami panitia. Nunga rade sipanganonta? Boha amang boru? Songon na so adong mangalean, di hita panitia marsurupa hita. Nga boha, nga adong sipanganon, rade? Nunga, mauliate ma, tapahohom ma. Pos roha nami atas nama panitia, sude do hita annon dapotan sipanganon marhite-hite nasi kotak. Tarlumobi di hamu anakkon nami, adong do rade sipanganon tu ianakkonta, jala diparade dakdanakta tapaloas ma mambuat sipanganon i tu ginjang. Marsiurupan ma hita, nga boi dipadalan amang inang. Tapadalan ma sipanganon asa tapungka tangiang. Boha amang boru, namboru nami? Boha itongku? Dakdanak, adong do kupon dilean da amang inang da. Padalan hamu ma inang nasi kotak sipanganonta. Namboru, padalan hamu itongku. Dung sidung annon marsipanganon, tarlumobi di hita saluhutna. I ma acara ni inti ni parpunguanta di bagasan sadari on, i ma pelantikan ni pengurus baru. Nunga? Padalan hamu ma inang, padalan hamu ma. Jadi na mandapot makanan anak-anak na marumur 12 tahun ke bawah. Amang inang, pos roha nami, hundul ma hita di hundulanta. Ro do annon angka boru nami, amang boru nami pasahathon sipanganon tu hita. Tapahohom amang inang. Marsiurupan hita. Di na pasahathon tudutudu ni sipanganon. Lean hamu mejana amang natuatua. Boha di hita? Padalan hamu ma, padalan hamu. Nga boha? Tapahinsa amang inang, tapahinsa, tapahinsa namboru. Di hamu amangboru nami, molo dakdanak, parjolo ma lean hamu, alai na mar-12 taon tu toru ma ate. I ma na di ginjang. Dakdanak, sabar hita amang inang. Baen hamu boaboa amang natuatua. Di hamu amang ketua nami, ketua parompuompu. Molo boi turun tangan hamu amang. Baen hamu ma tu tongatonga tudutudu ni sipanganon i. Dengke dohot tudutudu ni sipanganon na marmiakmiak. Nunga dison. Tudutudu ni sipanganon. Nga boha amang inang, pahinsa hamuna. Pos rohamu amanami, inanami, anakta na di ginjang pasti kebagian. Na boha di hamu konsum. Songon i ma di hamu artis nami, ala kebetulan adong kendala saotik di dalan. Di hamu ama nami, baen hamu ma jo amang ende i. Songon mangganti naung male si Ubeon. Abang Andika, baen amang na tua-tua. Sallobong amang. Kebetulan adong kendala kemacetan. Lagi macet amang na tua-tua. Baen damang ma jo songon pangganti ni na male. Na uli, na uli, Bapa. Sambil paimahon sipanganon hita, nunga dison artis Batak yang sudah tidak asing lagi, Abang Andika Situmorang, tepuk tangan. Nunga maol ate. Tepuk tangan pe nunga maol. Sahali nai tepuk tangan ma jo hita tu damang on. Nga male. Nga male ate. Alai baen ma, i ma gabe pangubatina. Baen damang ma jo trio na somal i. Padalan hamu ma jo amang aek sitio-tio tu saluhutna tondongta. Iya, jadi andorang hita marsipanganon, dibaen hami ma jo sada lagu ate. Ontong do taringot tu poda. Haholongi inangmi. Hamu anakkonku, anak nang boruku, bege jo huhatahon tangi parange. Manang sadihari uju di ngoluna, na so tupa lupahon pasangaphon inangmi. Hansit di taon i, di na huboan ho sian haetehonmi tu na magodang. So diboto sapa mangalean anggumu, nanggalian mohop ho tu umpasa do hiae. Haholongi inangmi uju di ngoluna, tagan di bagasan na tu na patarushon ho muda na adong ngolu. Molo mate i annon, so malaba sumolsol. Haholongi inangmi, parsangapi inangmi, asa martua ho. Ai do patik Palembahon. Songon nidok di patik Palembahon. Parsangapi haholongi na tor asa martua ho. Aji di taon i, di na humongkop ho sian haetehonmi tu na magodang. So diboto sapa mangalele anggukmu, nang aliang mohop ho, tung umpasa do di ae. Haholom ni inang i, uju di ngoluna. Tagan di bagasan lam tu na patarushon ho, mudarna do ngolu. Molo mate i annon, so malaba sumolsol. Haholongi inangmi, parsangapi inangmi, asa martua ho. Haholongi inangmi, parsangapi inangmi, asa martua ho. Haholongi inangmi. Mauliate. Baen ma Bapak, pinasahat ma tu Bapak. Mauliate ma di trio nami. Marganti-ganti, kebetulan adong boru Siringoringo artis. Artis boru Siringoringo pahompunta. Mana dia? Kesia boru Siringoringo. Eva Siringoringo. Eva, usok ho. Kesia do. Ai anggo si Eva on do tole ma. Setiap minggu do berengonku bohimi to. On nama andalanta. Sada. Mauliate, alai baen ma jo, sallobong itongku. Baen, hasian. Baen lagu aha baenonmu jo? Mana itu Kesia boru Siringoringo yang mau nyanyi? Na dia do halakna? Cek. Kesia sini nang, sini boru. Habis ini ya. Eva, parpudi ma jo ho, lihat jo. Oh, siap, Bapak, siap, siap. Oh, adong hape. Pokokna anggo si Eva annon do mangampu ma imana annon. Cek, ualu, cek. Martobat jo hita sude antong, asa ipatudu imana na boi imana marende. Iya, ini dia Kesia boru Siringoringo. Boru Siringoringo, penerus. Pengganti ni si Eva ma haduan imana te. Penerus si Eva. Mantap. Eva, Kesia. Kesia, bapak yang mana, Bapak? Bapak nyusul, Mama? Yang mana mamanya? Mohon berdiri. Mama boru apa, Inang? Boru Lumban Gaol. Jongjong jo hamu, Inang, asa itanda ia borunta, hutanda hami. Mauliate ma di dainang. Silakan, boru. Molo na marende annon, dua annon indahan na leanon nasi kotak. Jadi mangarade hamu angka inanta i. Urani nunga male, leanon ni panitia dua kotak annon indahan. Baen ma boru. Asa mago na male martobat hita. Tepuk tangan dulu buat boru kita, Kesia boru Siringoringo. bagja roha. Unang maleas roha mangida jolma na maoasa male. Dos do nangkok jala dos do nuan nanggo di parngoluan on. Molo sinuan hasang, hasang do na tubu. Molo sinuan gadong, gadong do na tubu. Molo sinuan na denggan, sai na denggan do na ro. Molo sinuan na roa, sai na roa do na ro. Dibahen i ula ma angka na denggan jala sai urupi angka jolma na maoasa male dohot na loja na gale. Dibahen i ula ma angka na denggan jala sai urupi angka jolma na maoasa male dohot na loja na gale. Asa denggan sude, jala reta sude, ai on do di halomoan ni Tuhan i. Molo sabar ho jala burju-burju ho mangula angka siulaon i. Ndang tagang ma sada pupusa sude angka na pinarsita ni rohami. Denggan manang mangolu jala sonang na pikiranmu so hariboriboan i jala apuk ni. Unang ginjang roham, unang maleas roham mangida jolma na maoasa male. Dos do nangkok jala dos do na tuat nanggo di parngoluan on. Molo sinuan hasang, hasang do na tubu. Molo sinuan gadong, gadong do na tubu. Molo sinuan na denggan, sai na denggan do na ro. Molo sinuan na roa, sai na roa do na ro. Dibahen i ula ma angka na denggan jala sai urupi angka jolma na maoasa male dohot na loja na gale. Dibahen i ula ma angka na denggan jala sai urupi angka jolma na maoasa male dohot na loja na gale. Asa denggan sude, jala reta sude, ai on do di halomoan ni Tuhan i. Dos do nangkok jala dos do na tuat nanggo di parngoluan on. Molo sinuan hasang do na tubu, molo sinuan gadong do na tubu, molo sinuan na denggan, sai na denggan do na ro. Molo sinuan na roa, sai na roa do na ro. Dos do nangkok jala dos do na tuat nanggo di parngoluan on. Molo sinuan hasang, hasang do na tubu, molo sinuan gadong do na tubu, molo sinuan na denggan, sai na denggan do na ro. Molo sinuan na roa, sai na roa do na ro. Dibahen i ula ma angka na denggan jala sai urupi angka jolma na maoasa male dohot na loja na gale. Dibahen i ula ma angka na denggan jala sai urupi angka jolma na maoasa male dohot na loja na gale. Asa denggan sude, jala reta sude, ai on do di halomoan ni Tuhan i. Asa denggan sude, jala reta sude, ai on do di halomoan ni Tuhan i. Mauliate. Tepuk tangan buat boru kita, boru Siringoringo. Makasih, boru. Berapa dapatmu? Ada 1 koma? Oh, belum dapat 1 koma. Boha di hamu iboto nami, nga be? Nga boi tapalu tangiang? Pinasahat ma tu damang Ompu Daren. Ai dia na tua-tua i? Dison tudu-tudu ni sipanganon. Ai dia Ompu Daren? Jou ma amang borunta, amanta siapa sahathon i? Nga tu dia na tua-tua i? Painsa hamu padalanhon sipanganon i, ito, boru. Denggan baen hamu inang da. Ma boha, nga rade sudena. Jala dung sidung on sambil marsipanganon, hupangido hami tu anakkon dohot boru nami naposo, laos dison do hita pasahathon lelang buah. Tuson ma hita tim lelang, Ama ni Patar, Ama Jakaria, Damang si Jakaria, dohot naposo. Nunga be, tapasahat ma tudu-tudu ni sipanganon i, amang inang. Tuson ma hita di hamu dongan panitia. Dongan panitia, boi do hita parpudi mangan. Apalagi na umposo, naeng pasahathon tudu-tudu ni sipanganon. Dongan panitia, amang, rap pasahathon do hita, rap mangkatahon, tarlumobi di hamu ketua ni parompuompu. Na pasahathon, loas ma i pasahat, amang. Tuson ma hamu amangboru nami. Nunga rade be dison dengke dohot tudu-tudu ni sipanganon, amangboru. Jou hamuna, amangboru, donganmuna. Nion mi amangboru Silalahi. Di hita boru, ala naeng marsipanganon nama, ro ma hita tu jolo on asa tapasahat tudu-tudu ni sipanganon tu hula-hulanta. Di hita dongan boru. Di hita Siringoringo, ison. Ison hita panitia, ison. Ison hita, borunta isan. Di jolo on ma hita, di jolo on. Tapahinsa amangboru, alana nunga ro namboru nami, pamoruon nami, pahinsa hamu ma. Di hita boru, ro ma hita tu jolo on. Lagi marhobas so ro amangboru ate. Leng hamu jo satongkin tingkimuna namboru, amangboru. Di hita boru, ro ma hita jo satongkin tu jolo on asa tapasahat jo tudu-tudu ni sipanganon tu panitia, panitia, ro hita satongkin. Ai boha? Lagi sibuk amangborunta, mewakili ma amang Silalahi, songon i ma. Mewakili ma. Ro namboru, ro ito. Dongani namboru. Nga be, mewakili ma hamu amangboru. Asa singkop. Pahatop, pahatop. Ala lagi sibuk do, lagi sibuk. Lagi sibuk memang, no. Toe ma, toe ma. Jadi di hita panitia, suang songon i di hita angka natuatua na Siringoringo. Asa ro hita manjalo di haroro ni raja ni pamoruonta. Naung jongjong di jolo i ma na manjalo dohot pasahathon. Alani nga sibuk waktu. Ai dia ma ta, Ama Nino, Ama Nino, Nino. Nino. Pa Nino. Sefania. Pa Sefania, mana? Ison ma hamu na tolu. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta Raja Rea Siringoringo. Dison naeng ro pamoruonta pasahat tudutudu ni sipanganon. Molo tung hami na di jolo pe manjalo, naung sude ma hita da. Naung rap ma hita sude manjalo dison. Horas ma amangboru, pasahat ma. Jadi di hamu na parsangapi hami hulahulanami, Di bagasan las ni roha di bagasan sadari on, i ma di na marpesta hita, pesta partangiangan. Pomparan ni parsadaan ni Ompu Raja Rea Siringoringo. Di bagasan las rohanami, hami sian boru ro do mandapothon hamu. Naeng pasahathon tudutudu sipanganon, songon na nidok ni hata. Sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Boti ma. Jadi songon i ma amangboru. Tiop ma dengke. Uluna tuju na bori, uluna, parraon uluna. Di hamu amangboru dohot angka borunami saluhut. Boru di Siringoringo, Raja Rea Siringoringo na adong di Jabotabek on. Molo tung torop so piga pe hamu na manjalo on, anggo di rohanami sude do hamu marsaulihonon. Tangiangnami tu Amanta Debata, tintin siporuson, gonang sitostoson. Tiur ma dalan boluson, tio aek dapoton. Tong satahi saoloan hita na marhula na marboru. Raja Rea Siringoringo suang songon i nang hamu saluhut raja ni pamoruonnami. Asa bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma hamu saluhut amangborunami dohot angka namborunami. Tangiangkon hamu tu Amanta Debata, asa tu sadana hami saluhut hulahulamuna na mangalean. Horas ma amangboru, horas ma namboru. Marsijalangan ma. Jadi, baen ma tangiang i langsung. Mauliate ma, hupasahat hami partingkian tangiang sipanganon tu damang Pendeta Solider Siringoringo. Baen damang ma. Martangiang ma hita. Sebelum kita mulai lanjutkan pelantikan, asa marsipanganon hita, mari kita berdoa. Bapa di dalam surga, kami bersyukur makanan sudah tiba, sudah terhidang di hadapan kami oleh berkat anugerah Tuhan. Betul dong, ama lehu ra sude Siringoringo. Jadi, di hita na marhahamaranggi, pinompar ni ompunta, lumobi di panca ni ujung, nunga mardalan buah, ondus mangan, buah cuci mulut do goarna tahe, cuci mulut. 150 sada buah on. Olo, lean hamu ma. Palean ma, bagi ma songon i. Molo di Amerika ndang dapot i amang, 150.000 sakotak. Jadi tor sude ma hita mambuat. Langsung dipasahat parompuompu. Alai disurati da, disurati. Unang tekor panitia annon amang inang. Masing-masing bendahara parompuompu. Arotasna pake hape pe boi do. Tiop ma jo i kantongmi sadia, jalo, jalo, jalo. Sambil kita menunggu acara lelang, supaya bersiap-siap boru kami, Elin boru Sitanggang. Mana boru? Bere. Mana orangnya Elin boru Sitanggang? Masih makan? Jadi tanggung jawab ni parompuompu i amang da, tanggung jawab ni parompuompu do. 150.000. Ndang adong dope dison distribusi ni buah sian pinompar ni ompunta marhite lombu, ndang adong dope. Nang gina. Hah? Tulang, nantulang, mak tua, pak tua, nang uda, bapa uda. Perkenalkan, namaku Alin boru Sitanggang. Boru Pudan ni Lamsa boru Siringoringo. Bapakku Alidin Sitanggang. Izinkan bere ni hamu on menghibur dengan lagu. Dan pilihan lagu ini dari mamaku langsung, nggak tahu kenapa selalu mintanya lagu ini. Jadi, boleh dimulai. Nyo dope no, halo, halo, oi. Amania, oi. Nyo dope ko. Godang nai nyo. Na marsihorhor di roha, ale inang, pangintubu umbahen sai masa ho. Santabi di angka naung manjalo parsel, molo naeng transfer langsung, nomor rekening sudah ada di monitor. Alai tetap ma dilaporhon tu panitia, mauliate. Tepuk tangan buat pahompu boru kita, Ruth boru Siringoringo. Di hamu amanami dohot inanami, tapahohom amang inang ulaonta, dison nunga jongjong punguan ni ketua ni punguan parompuompu, na parjolo ketua ni punguan Pagarbosi, Ama Nino, na paduahon punguan ni pomparan ni ompunta marhite lombu, Damang Ama Sepania, na patoluhon punguan ni pomparan ni ompunta Datu Pasaniujung, Damang Ama ni Kevin. Tapahohom ma amang inang, tapaihutihut ma acara pelantikanta. Partingkian hupasahat hami ma tu hamu na tolu, manang na ise ma pasahathon hata huhuasi. Mauliate. Horas ma di hita saluhutna. Santabi godang ma parjolo hupasahat hami tu angka damang dohot dainang. Ala naung jumpa do tingkina, i ma di na naeng mangalantik kepengurusan ni Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek. Parjolo dohononnami, asa mangarade ma na naeng sigorahonnami. Andorang so dijouhon hami, porlu situtu pabotohononnami tu angka damang dainang. Sude na tasangkapi atas kesepakatan ni uluan-uluan na tolu ompu do. Artina molo tung pe ise naung disepakati uluan na tolu ompu, naung ganup ma hita. Songonari pe hulean hami ma, dijouhon hami ma damang Ompu Hasian na naeng mangalantik Ketua Raja Rea Siringoringo, pengurus Raja Rea Siringoringo periode 2023 sahat tu 2027. Partingkian hupasahat hami ma tu damang Ompu Hasian, mangarade ma damang. Amanami dohot inanami, asa tapahohom satongkin, asa hujahahon hami songon susunan pengurus Siringoringo, si Raja Rea se-Jabodetabek untuk tahun 2023 sahat tu 2027. Parsadaan Siringoringo, si Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek. Sekretariat Mega Grosir Ruko Cempaka Mas, Blok Q nomor 15 dan 16, Jalan Jenderal Suprapto, Jakarta Pusat. Surat keputusan Badan Penasehat Parsadaan Siringoringo, Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek, periode 1 Oktober 2023 sampai dengan 1 Oktober 2027. Nomor 02 PRS strip 10 garis miring 23 tentang pelantikan Badan Pengurus Harian Parsadaan Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek, 1 Oktober 2023 sampai 1 Oktober 2027. Menimbang bahwa dengan dilaksanakannya pelantikan Badan Pengurus Harian Parsadaan si Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek pada tanggal 1 Oktober 2023 yang bertempat di Gedung Sopo Marpingkir HKBP. Dua, bahwa atas dasar tersebut di atas, maka dibuatkan surat keputusan tentang pengesahan pelantikan Badan Pengurus Harian Parsadaan Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek. Mengingat anggaran dasar dan anggaran rumah tangga yang berlaku. Dua, Undang-Undang Dasar Republik Indonesia tentang Organisasi Kemasyarakatan serta Adat Dalihan Na Tolu. Memperhatikan hasil rapat bolon dan pertemuan yang telah dilaksanakan di Ruko Cempaka Mas dan di tempat lainnya tentang parsadaan Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek pada tanggal 1 Oktober 2000. Menetapkan pelantikan Raja Rea Siringoringo dohot tanggal 1 Oktober 2023 dengan susunan nama mulai dari Dewan Penasehat dan Badan Pengurus Harian serta perlengkapan terlampir. Demikian surat keputusan ini dengan sebenar-benarnya agar dapat dilaksanakan sebaik-baiknya. Ditetapkan di Jakarta. Dewan Penasehat se-Raja Rea Siringoringo. Dohot boruna M. Siringoringo. Dewan Penasehat, ro ma tu jolo. Tu jolo ma damang. Isnur J., R.J. Siringoringo boru Hutagaol, Ama Jetro. Marbaris ma. Marhite lombu. H. Siringoringo dohot inanta boru Sitanggang, Isnur Jujur, inanta boru Sibarani, Ompu Rahel, paksa ni ujung. M. Siringoringo dohot inanta boru Simbolon, Ompu Dean, das tu paksa ni ujung. Dewan Penasehat, Dewan Pengawas, M. Siringoringo dohot inanta boru Sagala, Ama Nopi, Pagarbosi. B. Siringoringo boru Sigebang, Ama Nopi, Pagarbosi. Ama Stefania Siringoringo dohot boru Panjaitan. Ama Gian Siringoringo dohot inanta boru Hutabarat, marhite lombu. H. Siringoringo dohot inang boru Samosir, Ama Magnus, das tu paksa ni ujung. K. Siringoringo boru Manalu, Ama ni Kevin, das tu paksa ni ujung. Parsadaan Siringoringo si Raja Rea dohot boruna se-Jabodetabek, Grosir Ruko Cempaka Mas, Blok Q nomor 15, 16, Jalan Suprapto, Jakarta Pusat. Pada hari ini tanggal 1 bulan Oktober tahun 2023, saya Hasanuddin Siringoringo dohot inanta boru Sitanggang, Ompu Hasian. Penasehat dengan ini telah melantik Ketua Parsadaan Siringoringo si Raja Rea dohot boruna se-Jabodetabek pada periode 2023 sampai 1 Oktober 2007 menurut agama yang dianut oleh Saudara Pendeta Doktor Marihot H. Siringoringo, S.H., S.E., M.M., boru Siregar, Ompu Karmel. Maju ke depan. manguduti damang Ompu Hasian. Hujahahon ma i ma jala rap jongjong ma hita tu jolo angka goar na hujouhon hami. Ketua Umum Horong Pagarbosi nunga, i ma Pandita Doktor Marihot Siringoringo, SH, SE, MM. Wakil Ketua Umum satu dari Marhite Lombu, Ama Jeprianto Siringoringo. Ro ma damang tu jolo. Abang Ama Jeprianto Siringoringo boru Manalo. Ama Jeprianto, abang polisi. Oke. Ai dia abang polisi? Mauliate. Wakil Ketua Umum dua sian Ompu Datu Pasaniujung, A. Siringoringo boru Purba, Ompu Pania. Tu jolo ma abang. Ompu Pania, abang Ompu Pania. Sekretaris Umum sian Ompu Marhite Lombu, amanta Ama Ramos Siringoringo. Amanta Ama Ramos Siringoringo boru Hujouhon hami ma amanta Ama Ramos Siringoringo. Tauduti ma muse tu Sekretaris Umum sada sian Ompu Datu Pasaniujung, J. Siringoringo boru Hutapea, Ama Rener. Ama Rener. Ai dia Ama Rener? Na berikutna Sekretaris Umum dua sian Ompu Pagarbosi, P. Siringoringo boru Siagian, Ama Lisma. Tu jolo ma damang. P. Siringoringo boru Siagian, Ama Lisma. Nunga Pagarbosi. Oh, santabi. Adong ketinggalan. Wakil Ketua Umum tolu sian Horong Pagarbosi, Insinyur Siringoringo boru Nababan, Ama Natalia. Songon ma komandan. Ama Natalia. Huuduti hami ma muse Bendahara Umum sian Horong Datu Pasaniujung, Nyonya Rajagukguk boru Siringoringo, Nai Olivia. Tu jolo ma ito. Mama Olivia dohot Lae Rajagukguk. Tauduti ma muse tu Humas Komunikasi sian Datu Pasaniujung, H. Siringoringo boru Ambarita, Ama ni Kaira. Tu jolo ma damang. H. Siringoringo boru Ambarita, Humas Komunikasi. Wakil Humas sada sian Horong Pagarbosi, S. Siringoringo boru Sipangkar, Ama ni Kristiani. Wakil Humas dua sian Horong Marhite Lombu, Ama ni Perel Siringoringo. Ama ni Perel Siringoringo, Wakil Humas dua sian Horong Marhite Lombu. Mangihut ma muse tu ketua bidang dohot wakil ketua bidang. Ketua bidang organisasi sian Horong Pagarbosi, Amanta Naek M.T. Siringoringo boru Siregar, Ama Jepani. Ketua bidang organisasi, Naek M.T. Siringoringo boru Siregar, Ama Jepani. Wakil Ketua Bidang Organisasi sian Horong Marhite Lombu, Ama ni Enro Siringoringo. Wakil Bidang Organisasi dua sian Datu Pasaniujung, A. Siringoringo, Widiarti, Ama Dabin. Abang Anton dohot Kak Widarta, Ama Dabin. Tu jolo ma damang. Mangihut ma muse Ketua Bidang Adat sian horong ni ompunta Pagarbosi, Ama Kristiando Siringoringo boru Simanjuntak. Ketua Bidang Adat sian Pagarbosi, Ama Kristiando Siringoringo boru Simanjuntak. Wakil Bidang Adat sada sian horong ni Marhite Lombu, Ama ni Mario Siringoringo boru Sinaga. Ama ni Mario Siringoringo boru Sinaga. Wakil Bidang Adat dua sian Datu Pasaniujung, Amanta M. Siringoringo boru Manik, Ompu Daren. Ompu Daren, nga? Mangihut ma muse tu Ketua Bidang Kerohanian sian horong Datu Pasaniujung, Amanta Pandita Doktor Solider Siringoringo boru Siahaan. Tu jolo ma damang dainang. Wakil Bidang Kerohanian sada sian horong Pagarbosi, Sintua S. Siringoringo boru Pasaribu, Ama Saroha. Tu jolo ma damang. Wakil Bidang Kerohanian dua sian Marhite Lombu. Ndang dope adong. Mangihut ma muse tu Ketua Bidang Sosial. Ketua Bidang Sosial sian horong Marhite Lombu, Ama Jesaya Siringoringo. Ketua Bidang Sosial, Ama Jesaya Siringoringo. Wakil Ketua Bidang Sosial sian horong Pagarbosi, H. Siringoringo boru Manullang, Ama ni Moan. Ama ni Moan. Wakil Bidang Sosial dua sian horong Datu Pasaniujung, S. Siringoringo. Ise do? Boru Nainggolan, Ama ni Brian. Ya, Wakil Bidang Sosial dua, S. Siringoringo boru Nainggolan, Ama ni Brian. Ketua Bidang SDM dan Pemuda sian horong ni ompunta Datu Pasaniujung, Monang Siringoringo boru Manalu, Ama Joshua. Monang Siringoringo boru Manalu, Ama Joshua. Tu jolo ma damang. Wakil Ketua Bidang SDM dan Pemuda sian horong Pagarbosi, H. Siringoringo boru Tampubolon, Ama ni Eleano. Ama ni Eleano. Wakil Ketua Bidang SDM dan Pemuda sian horong Marhite Lombu, Ama Daren Siringoringo. Mangihut ma muse tu Ketua Bidang Hukum dan Advokasi sian horong Marhite Lombu, Ama ni Eva Siringoringo. Ketua Bidang Hukum dan Advokasi sian Marhite Lombu, Ama ni Eva Siringoringo dohot inanta soripada. Wakil Ketua Bidang Hukum Advokasi sian Pagarbosi, L. Sinambela boru Sitorus, Ama Rahel. Ama Rahel. Wakil Ketua Bidang Hukum dan Advokasi dua sian horong Datu Pasaniujung, F. Siringoringo boru Nababan, Ama Ronauli. Songon i ma na, ina ma. Bisa? Oh, di anggota, di anggota. Lanjut, Om Boda. Jadi di hamu, di hita saluhut na naeng dilantik. On ma DPH, Dewan Pengurus Harian. Maju, maju hamu tolu langkah tu jolo. Tiga langkah ke depan. Baris denggan. Nah. Balik kanan ma hamu tu jolo sude, balik kanan. Balik kanan menghadap non penasehat on sude. Maju ma tu jolo on amanta ketua umum. Ketua umum dohot inanta. Ketua umum, maju tu jolo on amanta ketua umum dohot inanta. Maju sekretaris umum dohot inanta. Sekretaris umum, semua. Alex do nangkining molo ndang sala au i, sekretaris umum i. Ise do sekretaris umum? Ai ndang iboto ho na sekretaris umum. Ise do sekretaris umum? Siapa? Sekretaris umum siapa? Ama Ramos. Ba, sekretaris umum pe ndang iboto ho, topi pe ndang adong. Tu kanan, kanan, kanan saotik amang uda. Tu kanan, tu kanan, ini ke kiri. Ini di kanan. Bendahara umum. Bendahara umum amanta Rajagukguk. Nah, on ma KSB. Di pudina ma hita mendampingi na tolu on. Ketua, sekretaris, bendahara. Nah, geser hamu ma amang. Dison ma hamu deba, penasehat. Asa bagi hamu i tonga-tonga amanta on. Asa i tonga-tonga amanta on. Angka penasehat ma hamu dohot pengawas. Asa i tonga-tonga meja on. Dison hamu deba, i tonga-tonga ma na malantik on. Nga be, lantik ma. Jadi, di hita saluhutna yang akan dilantik seluruh pengurus. Molo adong hudok annon hata, ihuthon hamu da. Demi Tuhan, saya berjanji bahwa saya akan memegang teguh dan mengamalkan Pancasila sebagai dasar negara dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia dan Dalihan Na Tolu, bahwa saya dalam melaksanakan tugas sebagai Ketua Parsadaan se-Raja Rea dohot boruna se-Jabodetabek, ulang, bahwa saya dalam melaksanakan tugas sebagai pengurus Parsadaan Siringoringo se-Jabodetabek periode 1 Oktober 2003 sampai 1 Oktober 2007, akan bertindak jujur, adil dan bertanggung jawab berdasarkan hukum dan keadilan serta kebenaran. Bahwa saya akan menjaga tingkah laku saya dan akan menjalankan kewajiban saya dengan kehormatan, martabat, dan tanggung jawab sebagai ketua pengurus si-Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek. Periode 1 Oktober 2003 sampai 1 Oktober 2027. Semoga Tuhan menolong saya. Demikianlah pelantikan, acara pelantikan ini dibuat dan diucapkan serta ditandatangani oleh kami dan saksi-saksi. Ketua. Saksi, Amang J. Siringoringo boru Rasoit, Ompu Absalon. Amanta J. Insinyur J. Siringoringo dohot Inang boru Pardede, Ama Stefani. On ma SK, pinasahat ma tu hamu dohot aparat. Hubulang-bulangi ma damang di na manguluhon punguan ni Siringoringo se-Jabodetabek. Margogo ma damang dohot sude aparat asa denggan punguanta Siringoringo tu joloan ni ari on. Mauliate ma. Di samping itu, naposo kami supaya mengambil bendera yang telah disediakan ke depan. Ketua naposo. Bendera merah putih, bendera parompuompu, asa dibawa keluar, nanti dipanggil maju ke depan. On ma tungkap komando, amang. Siap ma ho melaksanakan tugas ni Siringoringo 24 jam. Demi Siringoringo. On ma inang tongkat inganan ni hajut. Molo adong angka hebat, pamasuk ma damang tu inang. Ate, inang da. Horas ma. Asa ringgas damang maradat, ingkon baenon damang songon ulos. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di hamu pangurus. Nunga nilantik hamu sadari on, sai anggiat ma margogo ma hamu sude saluhutna padimun-dimuthon punguanta, punguan ni Siringoringo se-Jabodetabek on. Tuhanta ma mandongani hamu. Horas ma jala gabe. Kepada pemuda supaya keluar, keluar dulu baru datang membawa bendera ke dalam gedung. Yang membawa bendera, ayo masing-masing. Aduh, ya. Jadi, tuson ma hamu angka ketua ni parompuompu. Maju ma hamu tu jolo on. Boru nami, parjolo lehon hamu ma pataka ni Pagarbosi. Idia pataka ni Pagarbosi? Ah, pasahat hamu tu ketua i. Tu amanta ketua i. Pasahat ma, pasahat ma tu ketua ni Pagarbosi. Pataka ni marhite lombu. Pasahat tu ketua ni marhite lombu. Pataka ni Datu Pasa ni Ujung. Paima jolo, paima. Ma berangkat, berangkat. Kasih ke ketua. Masuk ma, lehon ma tu amanta ketua. Borhat ma hamu na tolu amang, kibarahon hamu ma pataka i keliling panggung on. Angka inanta ison ma, nang pola dohot hamu, loja hamu. Ison ma ho ison. Oh, oke. Horas ma, horas. Baen hamu ma, baen. Anak muda yang tadi mana, anak muda yang tadi? Tolong diangkat aja ke atas ini. Diangkat ke atas, ke atas. Ke atas aja, ke atas, ke atas, ke atas. Anak muda yang tadi mana? Ulos inna, ulos. Ulos. Saya lagi ada acara saja ya. Nunga be, Amang? Songon i ma di hita saluhutna. Nunga berkibar be dison bendera ni Raja Rea Siringoringo, bendera ni punguan ni ompunta Pagarbosi, bendera ni punguan ompunta Marhite Lombu dohot bendera ni punguan ni ompunta Datu Passanujung. Somalna di negara Republik Indonesia, di ginjang ni saluhutna bendera adalah bendera merah putih. Maka dari itu kita harus menghormati. Hadirin yang kami hormati, mari kita berdiri untuk menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kami mohon kita berdiri semuanya. Jala bereng hamu tu jolo, bereng hamu tu dirijen. Kami mohon supaya semua berdiri dan semua menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Karena kita diliput oleh beberapa media. Parmusik nami. Hadirin, kami persilakan untuk duduk. Kami kembalikan ke panitia pelantikan. Ringo-ringo. Yes. Ringo-ringo. Yes. Ringo-ringo. Yes. Terima kasih. Songon i ma di hita saluhutna, on ma inti ni ulaonta, amang inang. Nunga rade saluhutna taulahon. Ala nunga selesai pelantikan pengurus baru, sahat ma hita tu na mandokkon kata sambutan. Langsung saja kami berikan yang pertama kepada ketua terpilih pengurus baru, Ama ni Gohan Siringoringo manang Ompu Karmel. Partingkian hupasahat hami. Ketua panitia ndang dope tahe? Oh, hupasahat hami ma tu ketua panitia. Pahinsa amang, damang. Ketua panitia. Panitia do inna amang, panitia. Ai dia ketua panitia i? Huson ma damang, huson. Jadi molo mambaen kata sambutan di Siringoringo ndang boi lewat sian 15 menit. Ada aturan main. Ate amang itang. Sampe borngin annon. Jadi porlu pinabotohon, gedung on dilean tapangke holan sampe jam 6. Habis i olo dipamate lampu annon da, jadi tabaen ma tingki amang inang, holan 15 menit ma mangkatai. Mauliate. Salom. Horas ma di hita saluhutna, pomparan ni ompunta Raja Rea Siringoringo dohot di angka boru berenami. Tarlumobi ma di hamu sude na huparsangapi hami. Sada, Profesor Doktor Insinyur Hotniari Siringoringo, M.Sc. Dua, Bapak Profesor Doktor H. Parlindungan Siringoringo, Sp.A. K. Nomor tolu, Punguan Siringoringo Raja Rea Boru Bere Siluar Kabupaten Bogor na humaliangna. Opat, Punguan Raja Rea Siringoringo Boru Bere se-Jakarta Utara. Lima, Punguan Siringoringo Raja Rea Boru Bere Wilayah Tangerang Raya. Onom, Bapak Insinyur J.B. Siringoringo. Pitu, Bapak Monang Siringoringo, S.H. Delapan, Insinyur M. Siringoringo, boru Ginting. Sembilan, M. Siringoringo, S.H., boru Sitepu. 10, Kombes Pol Horas Siringoringo, boru Siahaan. 11, A. Navita Siringoringo, boru Sinaga. 12, Doktor Aladin Sitanggang, Doktor Alamsa, boru Siringoringo. 13, Irjen Pol Purnawirawan Riki Sitohang, S.H., M.H. Parjolo hupasahat hami ma mauliate di haroromuna saluhutna na ro mandohoti ulaon sadari on, ulaon Pesta. Pesta partangiangan dohot pelantikan pengurus Parsadaan Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek. Mauliate ma di angka damang dohot dainang, tarlumobi na so boi hupandokkon hami angka goar ganup marsada-sada di tingki on. Anggiat ma sisada tangiang hita, sisada pangidoan tu Amanta Debata. Asa anggiat marhite punguan on lam sada rohanta, jala sisada pingkiran, sisada tujuan di angka ari na mangihut. Antong alani i Tuhan ma na mangaruhoti hita saluhutna. Mauliate ma di hamu saluhutna. Tu pengurus na hona naung dilantik, apala i pe. Selamat ma di hamu angka pengurus Raja Rea Siringoringo naung dilantik sadari on. Tuhan memberkati. Tuhan memberkati kita semua. Songon i ma hata sian hami saluhutna. Saya sebagai ketua panitia, Rellus Ringoringo, sarjana hukum. Mauliate. Martopak jo hita, amang inang, nga loja panitianta on. Molo mamereng umur sebenarna ndang na pola ketua panitia be damang on. Holan na hundul nama, mauliate ma di ketua panitia i. Tidak berlama-lama, langsung kami berikan waktu dan kesempatan, kata sambutan kepada Ketua terpilih Raja Rea Siringoringo tahun 2023-2027. Tepuk tangan buat Ompu Karmel Siringoringo. Musik. Ate, amang ketua. Molo boi 5 menit, 10 menit ma ate amang ate. Baen ma amang. Salom. Salom. Nah, ndang do mandok. Salom. Horas ma di hita sasude, na liat na lolo di inganan on, di gedung Sopo Marpingkir on. Na huhormat amang pandita, na mangalehon siraman rohani nangkin, amanta pandita Sihotang. Nga mulak parjolo naeng mangalayani dope inna. Jadi, dohot uduranna manang dohot sude parhalado na mansai denggan nangkin pelayanan nasida. Na huhormat damang dainang, anak parumaen, hela parumaen, dohot hela, dohot boru, dohot sasude anggi dohot iboto, na diberkati Tuhan Jesus Kristus, maha baik, maha mulia, maha kudus, Bapa Sorgawi. Na huhormat sude undangan nami, sude ma hamuna na huhormat hami, tarlobi na ro dao sian Bogor, Raja Rea sian Siluar, luar biasa nangkin Siluar. Hebat, salut. Mansai las rohanami amang tu hamuna Raja Rea na sian Siluar i. Baru muse na huhormat dison adong do damang, da tulang, i ma Hakim Agung Doktor H.P. Panggabean. Mauliate ma amang hakim nami ro tuson dohot uduranna, i ma merangkap muse Ketua Kerukunan Masyarakat Hukum Adat Indonesia manang Nusantara. Sekaligus ma i dohot kerabat, Kerukunan Rakyat Batak. Na huhormat hami muse, hamuna dison, adong do nangkin huida wakilna, i ma Doktor Pontas Sinaga, Ketua Umum Dewan Mangaraja Adat Batak dohot uduranna. Baru muse Ketua Umum Penasehat Hita Situmorang Sipitu Ama manang PSSAB, Bapak Edwin Pamimpin Situmorang, SH, MH, naung mangalehon rohana dohot simpatina dohot sasude ma angka siduana tu hita di ulaonta sadari on. Baru muse na huhormat hami Ketua Umum Situmorang Sipitu Ama, boru bere ibebere manang PSSAB se-Jabodetabek, amanta Doktor Palmer Situmorang, adong do nangkin perwakilanna. Jadi mansai denggan haroro ni perwakilanna i ipaboa nangkin tu ahu. Kemudian muse na huhormat i ma Situmorang Sipitu Ama sian wilayah Gading Sempurna, tempat nami Kelapa Gading, Semper Sukapura, na humaliangna disingkat ma i Gading Sempurna, amanta Erlan Siringoringo. Dison do nangkin halakna dohot do tu jolo nangkin. Baru muse dohot uduranna, sude ma i. Baru na huhormat hami ma muse Parsadaan Siringoringo Raja Rea, boru bere ibebere, na ro sian Medan, Sumut, i ma amanta Insinyur JB Siringoringo dohot uduran nasida, mansai torop do nasida ro sian Medan sekitarna, termasuk ma i mamboan wilayah Sumatera Utara. Na huhormat hami ma muse amanta M Siringoringo, SH, MH sian Medan, sian aha, sian Surabaya. Mewakili Siringoringo Raja Rea na sian Jawa Timur manang Surabaya, dohot mewakili keluarga. Mansai las roha nangkin, dohot sude ma i uduran nasida. Dohot sasude ma i undangan nami, undanganta, na ro dison nuaeng na so boi hupatorang manang hujouhon sada-sada, ala ni waktu, sude ma hamu amang inang na huhormat, na diberkati Tuhan, na ro tu ulaon on di bagasan sadari on. Mansai mauliate dohononku tu hamuna, mansai denggan do ulaonta on di bagasan sadari on, di luar, kadang-kadang di luar ni perhitungan, ala ni las ni roha nangkin. Basa-basa ni Tuhan ma on, Tuhanta na sumurung na badia i, mansai denggan dilehon tingki sadari on, dilehon hamuna tingkimuna na arga i, ro tuson nuaeng di ulaonta di ari sadari on. On ma di hita Siringoringo manang Raja Rea, khususna se-Jabodetabek, hari yang istimewa, tanggal 1 Oktober, tabaen ma on hari kesaktian Raja Rea Siringoringo. Amin. Di bagasan las ni roha, di bagasan hadameon, dohot di bagasan serep ni roha, dohot di bagasan sude ma dison hita margumul untuk kebaikan sampe singkop annon ulaonta on ate, amang inang. Alani i, tung parjolo sahali ma dohonon nami mauliate godang sude hami panitia dison nuaeng, tarlumobi hamuna angka panitia na loja ate. Mansai las roha nami, denggan diulahon hamuna ulaonta on sadari on, mantap puji-pujian ma on di Tuhanta, jala suang songon i nang di hita sasudena. Tarlumobi Tuhanta pardenggan basa, na laho mangalehon pasu-pasuna di hita sasudena, boi denggan ulaon on mulai na sogot sampe nuaeng nga di botari nuaeng. Jadi di bagasan unduk dohot serep ni roha hami, tarlumobi ahu nuaeng dison, pasahathon mauliate godang tu hamuna sasudena, ala dipatulus hamuna do sampe singkop songon on nuaeng ulaon pesta partangiangan pelantikan ni pengurus on, amang dohot hamu inang. Jadi nga tangkas be taboto nuaeng Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek di tingki on marlas ni roha, pasadahon tahi ni roha na laho mamillit pengurusna. Jadi alani, molo di hutanami di Sipinggan, amang inang, molo nisuan ninna bawang, i dope nisuan unang pintor nicabut. Ndang tubu, apalagi hansang. Molo nisuan unang pintor ndang dibabo, ndang marboras. Suang songon i nang antirha, molo nisuan ndang sanga dope, nga pintor ibutbut. Jadi alani, sampe marurat marparbue ma ulaon na tapatupa on, asa denggan ate. Tu ari na mangihut, dos do rohanta isi, asa marurat marparbue. Dison do nuaeng parmusik sebagai saksi ni hatangkon ate, amang parmusik nami, mansai las roha, boi mangurdoti hami sian nangkin dibaen hamu, apalagi dison itongku si Epa, pahompungku si Epa, boru Siringoringo. Suang songon i nang parvideo ate. Songon i nang pargedung, mansai las rohanami. Suang songon i nang aha, live streaming, mansai las rohanami di sudena nuaeng sadari on di pangulahonta on. Dohot angka sude ma nuaeng angka na di jolo on na mangaliput on. Ndang ngernger be nuaeng dengganna ulaonta on. Nang songon i nang Zoom na adong menyiarkan langsung tu luar ulaonta on sian sopo marpingkir na denggan on. Naung taparade mansai leleng ula aha on, gedung on dohot pesta on, ternyata akhirnya bisa dengan baik. Songon i ma nang tu sudena hita nuaeng, tu hasadaon ni rohanta, pangurus, boi ma lam tu dengganna hita, boi ma lam tu sadana hita, mulai sian Pagarbosi, Marete Lombu dohot Basa ni Ujung, torus ma hita marsiaminaminan songon lampan ni gaol, marsitogutoguan songon, marsiaminaminan songon suhat di robean. Ate, marsitogutoguan hita tu ari na mangihut on, tarlumobi hita nuaeng na di Jabodetabek na humaliangna on. Jala suang songon i tatangiangkon, boi songon on dengganna annon di seluruh Indonesia ulaonta on, hita na tolu ompu sian anakkon ni Raja Rea, i ma Pagarbosi, Marete Lombu dohot Basa ni Ujung, dohot boruna dohot berena, satahi saoloan hita tu dolok tu toruan, asa dilehon Tuhan angka pangomoan dohot las ni roha dohot angka ganjang ni umur di hita sasudena. Alana songon i leleng hita vakum, mulai sian hari yang berapa tahun, hampir 6 tahun itu. Saonari taparida hita na masa denggan, ternyata boi do muse di bagasan hasadaon. Suang songon i ma nang di hita angka naposo, tanpa hamu naposo, ndang boi adong annon generasi penerus. Mansai las roha nangkin di endemuna dohot di sudena angka pelayananmuna naposo dohot di joloan nangkin na mambaen angka daftar tamu dohot angka nomor dohot angka na hombar tusi. Angka naposo, mansai las roha jala mauliate nang di hamuna. Suang songon i nang boru, terutama boru bere nangkin na marpogipogi tu dolok tu toruan, ndang diboto halojaon, alai demi hadengganon boi sukses di hita marga Siringoringo Raja Rea di ulaonta di bagasan sadari on. Sugari nangkin naung na hurang, pintor sahat do tu Medan on, ala naung par Medan. Sahat tu Surabaya, ala naung par Surabaya dohot na asing. Alai ala denggan do, na denggan i ma annon paboaon nasida tu luat an. Gabe marurat marparbue ma, gabe situruon ma hita na di Jabodetabek on. Jadi boi ma annon on sebagai cambuk ma on tu amanta Monang Siringoringo na sian Surabaya ate. Baritahon ma damang na burju, sude na uli na denggan on, na nisaksihonmon tu daerah na di luat pangarantoan an dohot sudena hita. Jala baen torus dukunganmu, mansai las sian rohanami parromoan nuaeng di haradeon ni rohamuna nuaeng di ulaonta di bagas sadari on. Jadi partangiangan sadari on, songon Ketua Umum Parsadaan Raja Rea Siringoringo dohot boruna se-Jabodetabek, periode tahun 2023, 2027, dison do ahu nuaeng dohot anakku Ama Ramos, i ma na margoar Alek Siringoringo, parkode parlapo Topi Tao na di Cijantung i, sian Cijantung on tahe? Nah, dohot Cipayung tahe, Cipayung. Dison do nuaeng hami, Tung so dison pe nang jongjong borunami si Raja Gungguk sebagai pendamping sian bendahara, naung dison ma i, jala pos do roha, marurat marparbue jala marbungabunga do annon sude hepeng na tapabungui baenon nasida. Ala ni denggan ni rohana dohot burjuna. Mansai denggan do huparrohahon hami na saleleng on, nasida be na tor hupillit hami, tor tapillit gabe bendahara umum di pengurus ni punguanta di periode on, di bagasan sadari on. Jadi songon mangulak-ulak mandok las ni roha dohot mandok mauliate, na berupaya menyatukan di punguan dohot di angka ulaonta, terutama hamu amang dainang tokoh ni Siringoringo di bona pasogit dohot di tano parserahan on. Mari kita bersatu dari lubuk hati yang paling dalam. Jangan lain di dalam, jangan lain di luar. Kita usahakan apa adanya di dalam hati kita ini. Kita bentuklah Raja Rea Siringoringo ini seluruh Indonesia, bahkan seluruh dunia, asa boi punguan on gabe tarbarita. Jala sepakat ma hita untuk selanjutnya ikut merencanakan pembangunan simbol persatuan berupa pendirian tugu monumen Raja Rea Siringoringo di Sipinggan. Amin. Kecamatan Nainggolan, Kabupaten Samosir, manang na jolo didok Pulo Samosir. Mengoptimalkan peran serta pengurus wilayah se-Jabodetabek hita dison nuaeng dohot seluruh Indonesia marsada ni roha, asa boi annon tabaen disi di tempat i, mohon doa restu, akan dibangun di sini tugu Raja Rea Siringoringo, di pinggir dalan do i di Sipinggan. Molo angka dongan kan didokkon do, mohon doa restu, naeng caleg hami asa monang inna. Tong do dohononta i, angka keluarga na songon i. Tadoahon, tapillit, dohot tausahahon. Jala tatangiangkon tu Tuhan i, asa monang. Jala tugu on pe tong songon i. Asa boi annon adong lambangta sian hita na pitu i, Situmorang Sipitu Ama, mungkin molo so sala ura holan hita Raja Rea nama na so martugu. Jadi tabaen ma i gabe PR, pekerjaan rumah tangga, jala martangiang ma hita tongtong asa boi dioloi Tuhan pangidoanta i. Jadi songon i ma hupaboa saotik, jala hami melaksanakan kursus manang sekolah Raja Parhata do di Cempaka Mas. Asa adong gabe parsinabung tu hita Siringoringo Raja Rea di ari na mangihut laho mendampingi angka raja parhatanta naung jago, naung denggan di bagasan na saleleng on. Torus do i annon baenonta tu ari na mangihut. Sada ma rohanta ate, saling merangkul ma hita. Angka naposo dohot angka sude ma tahe. Asa boi peduli hita dalam adat istiadat, ruhut-ruhut habatahon. Asa boi annon serta bangga hita sebagai marga dohot marga Raja Rea Siringoringo boru bere ibebere di ari na mangihut. Asa adong sebagai panutan dohot asa adong sebagai gambaran tu angka naposo bulungta di bagasan sadari on. Terutama angka pemuda na dohot sadari on. Asa diparrohahon hadengganonta i. Asa diparrohahon dos ni rohanta i. I ma taboan di tangiangta ate. Asa boi tu ari na mangihut hita marsada ni roha tongtong songon naung tabuktihon di bagasan sadari on. Tongtong ma hita tapangasahon Tuhanta i di ngolunta on, asa tongtong hita dipasupasu tu ari na mangihut. Tuhanta saluhut, di kesempatan on hupangido secara pribadi dohot gomos, asa tung marlambas ni roha hamu damang dohot dainang, di angka na humurang parulan dohot angka na asing na saleleng on. Di angka ari na salpu i, tu ari na mangihut ma tabereng asa lam tu dengganna ate hita on. Adong didok natuatua, pauk-pauk hudali ninna, pago-pago tarugi, angka na tading taulahi, angka na sega tapauli, alai hita mardos ni roha ma paulihon, adong paulihon aung mansegai, ndang pas. Jadi rap ditubuhon natuatuanta do hita, jala rap martangiang do natuatuanta asa denggan hita pomparan ni ompunta Raja Rea Siringoringo. Akhir hata, manang boi dohonon songon mangujungi hatangkon, dohononku ma, eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok, Debatanta na martua ma. Sai tongtong ma hita horas jala denggan diparorot. Diparorot ma hita saleleng ni lelengna. Ate. Jadi dohononku ma muse, hotang ni tarabunga ma inna lipat-lipat ni parmahan. Ala ni burjumuna nuaeng damang dainang, ndang boi hubalos hami, sai holan tangiang ma dohononnami, sai gabe ma na niulamuna, sinur ma angka na pinahan, diramoti Tuhan. Amen. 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 Haleluya. Mauliate ma, Amang. Baen ma, baen ma, Amang. Jadi, asa ningku nangkin buti. Alai ala ni semangat ni ketua i, manang boha pe, tepuk tangan ma tu ketua i. Na tapi nga loja hamu amang inang. Alai umloja do nangkaning mamereng jampu, sai ningku buti tu imana, ndang pardulihon be. Mauliate ma di damang. Selamat ma tu damang Ompu Karmel. Ndang pola leleng hupasahat hami partingkian. Nga sahat ate lampet dohot angka kancang, Amang? Nunga? Adong dope na so sahat? Pasahat hamu, Amangboru. Pasahat hamu tu pargonsi on. Dohot sinuman i, ndang adong hubereng diinum hamu. Ndang jelas? Pajelas hamu, Amangboru, tu pargonsi on. Hupasahat hami partingkian tu dewan salah satu mewakili penasehat. Na hatop-hatop i ma, Amang. Kebetulan damang on nga mangkatai nangkaning, holan mandokkon mauliate nama. Saotik nama sipahatahononku. Mauliate ma di hita saluhutna, di amanami, inanami, na so boi hugoari hami, na adong di inganan on, na ro sian desa na ualu, di na mangkalashon pesta pelantikan pengurus Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek untuk tahun 2023 sahat tu 2027. Horas ma di hita saluhutna. Holan na mangambai nama ahu. Anggo nangkin nga hudok angka hatangku hata na uli hata na denggan. Sallai dohononku, selamat ma di pengurus, selamat ma di ketua, dohot sude aparatna na naeng mangulahon punguan ni Siringoringo se-Jabodetabek on. Ahu sandiri nunga tung mansai loja ahu paihut-ihut punguan on. Alai puji Tuhan, boi do mardalan dohot denggan, boi ma ahu sonang modom molo dung denggan punguanta on. Jadi songon didok ni natuatua ma, tampulan ni sibaganding ma inna di dolok ni pangiringan. Horas ma hamu sude angka pangurus, tong ma hamu masipairing-iringan. Pinantikhon ma inna hujur tu tapian, tu dia ma hamu angka pangurus mardalan-dalan, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, nunga sae be pasahat hita ulaonta sadari on, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Horas ma di hita saluhutna. Tepuk tangan tu penasehat. Jadi, ro nangkin angka husip-husip sian inanta. Nga pagodangku dibereng door prize on, alai sai holan na so. Marsantabi hita, tabaen jo door prize satermin ate amang inang da. I ma gosok elektronik. Ro angka inanta nangkaning, nga baen hamu jo, so tung sanga mulak ahu inna. Maju ma tuson naposo. Maju amang, ke sini naposo dohot naposo baoa boru. Door prize. Hupasahat hami tu ketua ni Pagarbosi. 10. Maju tu jolo. 10 sahali naeng. 10. Untuk 10 gosokan elektrik. Ketua ni Pagarbosi. Songon on, songon on bapa. Anggo on ala haida hiburan dope on. Kocok biasa ma jolo. Annon angka inti-intian on talepe tu nasida. Asa huhatop saotik. Oke. Ro ho, Amang, Ama Santi. Anak muda. Jadi hubuat hami 10 nomor. Ama Santi ro dia. Naposo, molo isungkun annon absen. Anggo angka na jujur do hami na dua dison. Pangula ni huria do tongon na dua. Poso rohamuna. Baen ma, baen ma, Amang, buat ma 10. Sada, na buka ma. Dua. Tolu. Opat. Lima. Onom. Pitu. Ualu. Sia. 10, sah. 10 ma jo talean. Sah. Buka ma, Amang. Lean ma mik i tu damang i, asa ijahahon. Na hatop i ma baen, Amang. Jadi, songon dia do kesahan ni on? Langsung. Langsung nomor sian ana te? Langsung, Amang. Oke. Jahahon ma nomorna i. Tiop be nomorna. Itiop be, Amang. Arga do gosokan on, arga. Nomor 7 di belakang, 7 di belakang. Nomor PB 127. Ada? Maju ke depan. Ro tu son, Ompung. Maju, Inang. Maju, maju. PB 127, satu di atas sini. PB 127. Pagarbosi 127. Maju, Inang, maju. 127 PB Pagarbosi. Ndang adong inna. Lanjut. Hangus. Ada? Ah, sini, sini. Oh, lari, lari, cepat lari. Maju, Amang, pahatop hamu. Lanjut, Amang, lanjut. Pahatop hamu. Anggo sian Pasan ni Ujung ma on. Bereng be nomor ni Pasan ni Ujung. Lanjut. DPU 005. 00, iya, maju, Inang, tuson. Datu Pasan ni Ujung, lanjut terus. Anggo pangimpangan ni Pasan ni Ujung do na hadiah hiburan on. DPU, Datu Pasan ni Ujung. 041. Hatop tuson, lari cepat. Ini 005, sah. 005. 041. Nah, isakku, Inang, ah. Isakku, isakku, Inang, udah. Ya, pahatop, pahatop. PB 127, udah nah, PB 127. Bah, holan Pasan ni Ujung, boha di, na boha do. Ndang ma hamu be hadiah on. DPU. PB 00, aha on? Pagarbosi 041. Daong. DPU do nangkining. DPU 041, bukan PB. Olo. DPU artinya Datu Pasan ni Ujung. Maaf ya, Inang. Maaf ya. Mudah-mudahan annon, Inang, da. Tunggu waktunya. Lanjut. DPU 130, Pasan ni Ujung. 130, ada? Ada. DPU 130. Masuk, Inang, masuk. Ala, sude holan Pasan ni Ujung on, boha do annon on. Hadiah utama i ma nian di hita te. 130. Pasan ni Ujung on ate. Hiburan torus di Pasan ni Ujung on. DPU 099. 099, ada? DPU 099. Mana dia? Tu pinompar ni daompung marhite lombu, ndang ahu mamillit on da, amanta on do. Da. Ai DPU, sude DPU on. DPU 158. 158, ro tu, datang sini, 158. Cepat. DPU 158. Ah. Na DPU 158. Api iga tehe? Saat DPU 099. DPU 099, 158 ni on. 158. 099. 041. Nah, dia usun nah ni. Hohom ma hita satongkin. Ai hadiah utama i ma i hami bah. Ate. Kocok ma, denggan ma kocok amang. Ai DPU tu sude ni. DPU 121. DPU 121. Sah. Nah. Ya, hadiah utama i ma, baen ma imana, lae. Baen ma, Amang, baen ma, Amang. Berarti mandaftar imana tu kelompok DPU. Dia muse. Baen, Amang, baen, Amang. Bang. Dia, tolu nai dia. Tolu nai, atau baik atau. Langsung, langsung. Anggo on nga bali saotik. Nga lari be. Minta maaf, Amang, marhite lombu. Dah. Hadiah utama i ma annon di hamu. PB Pagarbosi. 125. Ada 125, pahatop hamu, Amang. Pagarbosi. 125, PB Pagarbosi. 125, ada? Maju, maju langsung. Adong do? Oh ya, maju, maju. Oh ya. Baen ma inang, baen ma inang. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, ualu. Lanjut, Amang. Pagarbosi. Nomor? PB 126. 126. PB 126. Ada, ada. Sahali, adong do? Mana tangannya? Oh, ada, ada. 126. Jadi, di damang ketua ni marhite lombu, ro ma ho, Amang. Ketua marhite lombu ise? Ai dia, amanta i. Nah, Ama Stefani. Ketua ni marhite lombu. Au dia do angka amanta ketua on? Hupangido hami ketua parompu-ompu so tung marisap jolo hamuna di luar. Ai dia do angka amanta ketua on? Ketua ni marhite lombu. Rap panitia do hita. Sada on nama kan? Sada on nama. Ketua ni marhite lombu, ro ma ho, Amang. Ai ndang adong age sada sian marhite lombu ison. Damang ma na mangalean on annon. Pagarbosi, PB 047. 047, ada? Ada. Mantap. Mangarade ma hita. Damang ma mangalean. Ai ndang adong Pagarbosi dison. Jadi damang ma na mangalean. Pasahat damang ma. Pargonsi nami. Ya, iya, Amang. Pasahathon angka door prize hami, Amang. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Tortor ma, Amang. Sada-sada lean. Sahali sude. Horas. Horas. Kembali ke tempat. Horas. Jadi, asa songon na mau saotik. Asa be, terlambat. Terlambat kau. Ya. Adong dope? Piga nai? Jadi, sabar hita, godang nai on. Mauliate. Adong na umbalga dison, Sony Bravia X7K65. Anggo pangidoanku tu Pansan Ujung ma nian on ate. Tu bidang adat ni Pansan Ujung ma nian on. Mauliate ma. Horas ma, sabar hita paimahon ate. Talanjuthon annon, Amang Inang da, asa berwarna. Jadi, partingkian hupasahat hami kata sambutan sian nangkaning penasehat nunga, molo hita na mardongan tubu ndang pola, hupasahat hami ma tu boru nami. Ro ma hamu Amang Inang, amangboru na burju dohot namboru. Mewakili boru. Nga i dia amangboru Silalahi? Si Rajagukguk. Boru. Mewakili boru, ro hamu Amang. Oh, adong do damang. Ro do amangboru, baen ma Amang, amangborungku. huparsangapi hami, yang kami hormati pinisepuh pendiri Parsadaan Raja Rea Siringoringo, penasehat dohot dewan pengawas Raja Rea Siringoringo. Na huparsangapi hami amang dohot inang hulahulanami. Yang kami kasihi anak-anak kami yang hadir dengan penuh sukacita pada saat ini bersama kita semua yang hadir di sini. Parjolo, hata mauliate ma tapasahat tu Tuhanta i di bagasan las ni roha, boi marpungu hita dison, i ma Parsadaan Raja Rea Siringoringo. Mauliate dohononnami tu angka panitia, di bagasan las ni roha boi dipapungu hamu saluhutna hita dison. Songon naung tabege nangkin di bagasan tingki on naung dilantik pengurus baru sebagai uluan di hita angka pomparan Raja Rea Siringoringo, hami sian boru marlas ni roha do hami disi, nunga denggan terbentuk songon uluan di hita, jala di bagasan las ni roha adong tonggo dohononnami, ba sai anggiat ma diparbisuhi, dilehon gogo dohot hahipason tu sude angka pengurus ni Raja Rea Siringoringo, jala tu angka ari na mangihut lam tu dengganna, boi mardalan sude angka program Raja Rea Siringoringo. Molo sian hami songon boru di hamu amang dohot hamu inang hulahulanami, sebagai boru hami, tetap do sada hami di na laho mangihuthon, mangoloi sude angka nasehat, sude angka petunjuk songon sian hamu hulahulanami. Jadi di bagasan pos ni roha hami, diboan hami ma di bagasan tangiangnami, ba sai anggiat ma panjang umur ni sude hamu hulahulanami, tarlumobi ma i angka pengurus Raja Rea Siringoringo, jala diparbisuhi anggiat di angka ari na mangihut boi martambatamba las ni roha di hami saluhutna angka boru na laho mangihuthon hulahulanami. Sai marsangap ma Tuhanta di bagasan goar ni parsadaan pomparan ni Raja Rea Siringoringo. Boti ma sian hami boru, mauliate ma di hita sude. Sahali nai martopang hita amang inang tu amangborunami, Amangboru Silalahi. Mauliate amangboru. Andorang so sahat hita tu undian na mangihut, huparade hami do kata sambutan mewakili undangannami, sisada tahi ma hamu amang inang. Mewakili undangan, hupangido hami hamu ma na pasada tahi di angka damang undangannami. Aturhon damang ma amang natuatua. Mauliate ma di protokol dohot di panitia naung mangalehon tingki di hami mewakili undangan di acaranta apala di tingki on, di angka damang dainang, laenami, itonami, amangborunami, namborunami, sude ma pomparan ni Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Na huparsangapi hami Ketua Umum Parsadaan Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek, amanta Doktor Marihot Siringoringo boru Siregar, Ompu Karmel, dohot sude ma pengurus harian, jajaran pengurus harian naung dilantik nangkin. Suang songon i ma tong di amanami undangan na ro. Molo au sandiri mewakili undangan sian panitia tu hami sian Raja Rea, Punguan Raja Rea Siringoringo, Kota Medan dan sekitarnya. Piga-piga do hami songon utusan sian Punguan Raja Rea Siringoringo Kota Medan, au sandiri selaku ketua umum, dohot amanta Albert Monang Siringoringo, SH. Damang on nuaeng sekaligus bertugas di Medan, jala nunga terdaftar sebagai anggota Parsadaan Raja Rea Siringoringo Kota Medan. Atik pe keluarga hubereng sedang tetap dope berdomisili di Jakarta on. Na parjolo na naeng dohononnami tu pengurus naung baru dilantik nangkin, dohononnami ma selamat, selamat bertugas, selamat menerima kepercayaan ruas manang anggota Punguan Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek dohot sude jajaran. Adong unik ni na manguluhon punguan on, amang. Nga hualami sandiri songon dia ma di halojaon ni damang annon laho manguluhon punguan on. Asing do on sian na manguluhon kantor, asing do on sian na manguluhon kedinasan, perintah boi laen tu anak buah. Alai on malo ma damang, marbisuk ma damang laho pasadahon tahi lumobi di pengurus untuk menjalankan program ni punguan i. Jala memang ingkon tahan segala do lumobi ketua di angka na menghadapi geliat ni punguan i. Adong insak-insak, adong rehe-rehe, ingkon tahan do damang disi. Ingkon boi parbahul-bahul na bolon, parsangkalan na so mahiang. Lapatanna ingkon berjiwa besar jala lego di sude angka gulmit ni persoalan na tahadapi. Alai pos ma roha ni damang. Pangido ma gogo sian Amanta Tuhan Debata. Ro do bisuk jaloon ni damang manakala semua persoalan ini kita serahkan kepada Tuhan. I do saotik dohononku, ndang pola ganjang hatanami, jala mauliate ma dohononnami di hita sude pomparan Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek naung ro apala di tingki on. Sahat ma tabenami sian pomparan Raja Rea Siringoringo sian Kota Medan dohot na humaliangna. Las rohanta apala di tingki on, denggan ulaonta apala di tingki on, nunga sirsir, jala ro do hubereng dison natuatua i, amanta Monang Siringoringo, SH, sian Surabaya, mewakili perwakilan Jawa Timur. Suang songon i ma di amang natuatua i, tokoh Batak, amanta mantan Hakim Agung HP Panggabean. Di tingki aktif dope damang amanta Panggabean on, au di Dinas Kehutanan, amang ma mambahen supervisi tim koordinasi pengamanan hutan na jolo di tingki. Molo diingot amang, molo ndang sala amang selaku hakim tinggi di Pengadilan Tinggi Sumatera Utara. Nang di hita sude, las rohanami di ulaonta apala di tingki on. Denggan mardalan, jala molo hubereng, momentum ma hubereng ke depan, di na laho marsangkap hita pajongjongkon sada partanda manang tugu Raja Rea Siringoringo. Jala memang sian segi organisasi punguan na adong nuaeng di luar Jawa, naung resmi adong punguanna, holan di Medan dope naung terbentuk. Mudah-mudahan dalam waktu dekat boi terbentuk muse angka punguan Raja Rea di sude wilayah Indonesia on. Jala boi ma annon tabentuk parsadaan na lebih luas lingkupna se-Indonesia manang sedunia. I ma harapanta jala pos rohangku, molo sada rohanta, dos tahinta, huhilala ndang na apala maol i wujudhononta. Lumobi di bagasan unduk ni roha dohot serep ni roha, mangido gogo hita di bagasan tangiangta tu Amanta Debata, asa tongtong sude anggota Raja Rea Siringoringo na adong di liat portibi on didongani Tuhan. I ma pangidoanta. Jadi, na terakhir, dohononnami do, sahali nai, selamat ma bertugas di Ketua Umum dohot sude jajaran Punguan Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek. Dohononnami ma songon nidok natuatua: Eme sitambatua ma parlinggoman ni siboro. Amanta Debata do silehon tua, sai hot ma hita sude pomparan ni Raja Rea di parorot. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, tu Tigaras. Nunga sahat ulaonta apala di tingki on, sai sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan, tumpahon ni Amanta Martua Debata. Emma tutu. Horas ma di hita. Horas. Hidup Raja Rea Siringoringo. Hidup. Hidup Raja Rea Siringoringo. Hidup. Hidup Raja Rea Siringoringo. Hidup. Songon na dipancing ketua i, ail-ail ni Raja Rea Siringoringo. Ringoringo. Ndang tabo, sahali nai. Ringoringo. Sayap kiri. Ringoringo. Berarti langsung ma jo door prize untuk menambah semangat. Santabi jo. Dung hona tuak i, dung hona tuak, i pe sagogo soarana. Nengek-nengek i umpamo, baen damang ma. Door prize, 10 nai, 10. 10. Langsung 10, 10. Cepat tepat, dapat uang, undian. Unang paleleng hu amang. Satu. Dua. Dua. Tiga. Empat. Dikocok-kocok. Lima. Dikocok-kocok, amang. Aha on? Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. 10. Oke, dimulai. Satongkin, adong sekilas info. Ro sian bendahara. Parcel 33 nai ndang hona bayar dope. Talean ate amang inang da, 33 nai. Aha ma i? Nah, ndang dipasahat dope hepengna tusi, na paingothon do amang. Buah do? Parcel buah amang. Oh. Torus on damang ma. Pasahatonna do i. Angka na tabo do on. Buah inna 33 nai. Hadiah berikut. Pagar Bosi. PB 033. 033, ada? PB 033. Maju, maju. Jangan sampai hilang. PB Pagar Bosi. PB 033. Adong do? Mana, mana? Adong, adong do, adong. PB. Sahali. Ada. Ada. Adong do tunjuk tangan, ayo. Sini, nah. Sekali. Ah, dia do. Dua kali. Dua seperempat. Huulahi muse. PB 033. Gabe amang, mamereng tingki hita. Dos ma rohanta, hupotong ma on. Batal, tolu hali. Dengan ini, dengan sangat menyesal, nomor ini saya robek. Iya, oke, lanjut, amang, lanjut. Oke. Kembali tu pinompar ni ompu i, pasan ni ujung. Bereng be nomorna. Toho do ate. DPU 103. Ye. DPU DPU 103. Ada, ada. Hatop, inang, hatop, ro ma tuson. Pahatop ito, pahatop ito. Ro ma tu inang. Pahatop. Boru. DPU 103. Dia ma inang. Oh, sah. Disan ma ho, hutu ma ho disan. Sini, boru. Sah. Ayo, lanjut. PB Pagar Bosi 098. Ada? 098 ada? PB Pagar Bosi 098. Satu. Ada. Dua. Ndang adong, amang. Sahali nai hujouhon. PB 098. Pahatop damang ma, mereng tingki hita. Dengan sangat menyesal, nomor ini kembali saya sobek. Saya nyatakan resmi dibatalkan. Oke. Pasan ni ujung, bereng be nomorna muse. DPU 052. 052. DPU 052. Tapahatop inang. Ada. Sayap kiri. Ada, ada. Oh, pahatop. Mana? Ada DPU. DPU 052. DPU, Datu Pasan ni Ujung. Tidak ada, amang. Tidak ada. Tidak ada? Tidak ada. Dengan ini, nomor ini pun kembali saya nyatakan batal. Tiga batal, sudah tiga. On pe hea. Pinompar ni ompu i marhite lombu, ML. Marhite lombu, ML 002. Kosong, kosong. Ai. 002. Ada, ada. Marhite lombu 002. Ayo, ayo, silakan, silakan. Pahatop, Amang, pahatop. Adong do, adong. Hah? Jalo. Ayo. Ah, sama ho, Amang. Masuk, masuk. Lanjut, sobek langsung yang udah. PB Pagarbosi, PB 070. 070. 70. Ada? 70. PB 070, 070. Oh, ada. Baen, Amang, baen. Mantap. Asa marende hita, asa marjoget tapahatop. Ya. Anggo si Epa pe nga mondok-ondok, nga i dia ho, Epa? Marhite lombu. Marhite lombu. ML. ML 021. Yeay. ML 021. Ayo, ayo, ayo. Cepat, cepat. Tunjukkan. Romo, ayo. Amang. Ke sini. Ayo, Mang, ayo. Ayo, ayo. Iya. Lanjut. Sah. Sah, sah. Ayo, Amang. Robek langsung, lanjut. Pagarbosi. PB. PB 061. 061 ada. Mana suaranya? Ada. Ibotoku. Maju, maju, maju. Ito, romo ho ito, son. Nang itu, nang pola lari ho, nol tergelincir ho. Maju, boru, maju. Iya. Ya, resmi, sah. Sah. 061. Ayo lanjut. Odo. Marhite lombu. ML 010. 010 ada. ML 10, 010. 10. Kosong, ada. Atau apa, Mang? Atau apa, Rodson? Anggo boi do lari ho. Sini, Amang, sini. Adong piga, tolu. 010. Lanjut, lanjut. Oh, ya. Oke, sip. Nah. Lanjut. Robek, robek langsung. Oke. Pagarbosi, PB 066. 066. PB 066. Ayo, maju, maju, cepat, maju. Cepat. Nga piga, pahatop? Cepat. 066, ayo, Mang. Kembali tu pinompar ni Ompu i, Panca ni Ujung. Datu Panca ni Ujung, DPU 044. DPU 044. Bah. Ada? Anggo na laho. Tapahatop, Amang Inang. DPU 044. Datu Panca ni Ujung, ada? Sahali, dua hali. Ada? Ada? Oh, ada. Ro ma ho, Amang. Diperiksa dulu, Amang. Aduh. Nga naeng husobek da. Bahasa apa dah, Bu? Ro ma ho, bere. Ada? Oh. Iya, betul. Nah. Iya. Sama ho, Isan. Di sana. Sini boleh, ayo. Datu Panca ni Ujung, DPU 162. 162, 162. DPU 162. Adong do i pudian. Ada? Ro ma ho, ro, ise do naeng? Adong. DPU 162. Adong dope? Ro ma ho, Pung. I do. Ada, ada. Oke. Ro ma ho, ro ma ho, Inang, ro ma ho. Ro ma ho. DPU, ro ma ho, ro ma ho, namboru. Dia usul nomormi. Asa unang idokkon hita KKN. 162, na sa. Oke. Piga? Pinangido ma. Sada nai? Satu lagi. Na, topi baen damang. Pinompar ni Ompu i muse on. Datu Panca ni Ujung, DPU 037. 037? Ada, baen ma, Amang. Wah, tu damang do, damang. Ise pasahathon, mangarade. Nian ma, nian. Parade. Bantu tim lelang supaya maju ke depan. Pargonsi nami. Gabe ma. Imana ma, nga damang nangkin, imana damang on ma pasahathon. Iya. Taurupi. Pargonsi nami, baen damang ma gondangna i. Horas. Pasahat hamu ma tu angka inanta di jabu da. Lisip baen hamuna gosokan i da. Gabe ma, horas, mauliate ma, mauliate ma di hita. Kembali ke tempat. Lanjut, lanjut ma acaranta. Pake hamu ma i manggosok pakean do da, so tung na asing digosok hamuna. Mauliate ma di hita tim lelang, tauduti ma muse. Adong nangkin pangidoan ala nunga tingki jam na sa on. Adong pangidoan ni tondongta. Asa tapasahat nian molo hita manortor, boi ma parpudi. Alai mangarade ma hamu amang, di hamu undangan nami na ro sian Siluar. Asa mangarade hamu. Jala boa-boa di hami adong do diparade panitia tu angka dakdanak snack. Alai di ginjang ma. Partingkian hupasahat hami ma. Hupasahat hami partingkian manortor sian tondongta par Siluar. Sambil paimahon, mana si Eva? Eva, sambil paimahon mangarade, hiburan satu kali. Baik, boru. Baen inang, mangarade ma hamu amang da. Cek, cek. Oke. Oke. Jadi, asa ro undanganta. Panitia, ison ma tong manjalo tong. Panitia ison do manjalo. Ison ma hita. Ah, paisau ma. Tuson ma hita panitia manjalo haroro ni tamunta. Tapahinsa amang inang, tapahinsa. Dohot inanta di pudi. Adong dope mik sada nai. Angka inanta, unang holan amanta ison. Angka inanta ni panitia ro tuson. Ai ise do manjalo, apalagi inanta ni ketua panitia. Ison do manjalo santi-santi. Pajolo hamu, pajolo hamu, pajolo hamu. Pajolo hamu. Lean damang ma mik i tu tondongta na sian Siluar, Raja Rea Siluar. Mangarade ma hita, ala denggan do ro tondongta, denggan ma hita manjalo nasida. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami, dongan tubu nami, nang songon i boru bere na adong sian punguan Raja Rea Siluar Bogor na humaliangna. Partingkian hupasahat hami ma tu hamu amang na naeng maminta gondangmuna dohot haroromuna. Mauliate di hamu. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta. Siala asi dohot holong ni rohana na mandongani hita, boi hita tutu marpungu di tingki on di bagasan hahipason. Nang songon i ma di hamuna panitia nami. Mauliate ma di gokhon dohot joujomuna tu hami, punguan Raja Rea Siringoringo Siluar Bogor na humaliangna. Di ari na uli, di ari na denggan on tutu, rap hita marlas ni roha. I ma di pestanta, pesta pelantikan pengurus Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek. Sai anggiat ma tutu pestanta on mardalan dohot denggan. Jala anggiat marhite pestanta on boi hita pinompar ni ompunta Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek sisada tahi, sisada ulaon nang sisada tangiang di ari na mangihut. Nang songon i ma di hamuna pengurus nami na terpilih. Selamat ma di hamuna. Tuhanta ma na mangalehon bisuk, mangalehon gogo di hamu. Margogo ma hamuna na laho ma padimundimunhon punguanta, punguan Siringoringo se-Jabodetabek. Jadi dison adong do huboan hami songon silua nami. Andorang so hupasahat hami tu hamuna panitia nami, asa hujalo hami ma jo gondang nami. Gabe amang. Jolo masuk ma hamuna amang tu harbangan, baru pe jalo hamu gondangmuna. Songon i ma. Dua baris, dua baris. Dua baris, dua baris. Jadi, asa hujalo hami ma jo gondang nami ate. Ulahon damang ma. Amang pande nami, parindahan na suksuk, parlompan na tabo, na nialap manogot, nitaruhon botari. Marmula do amang na denggan, marmula do na uli, baen damang gondang mulamula i, laos padomu tu gondang sombasomba i. Mauliate pande nami. Naeng mangaliat ma hami, asa anggiat liat di hami panggabean, liat parhorasan di hami pinompar ni ompu nami Raja Rea Siringoringo. Baen damang gondang liatliat i. Jadi songon i ma di hamuna panitia nami. Otik so sadia na hupatupa hami siluan nami tingki on, las ma rohamuna manjalo. Asa songon hata situatua ma dohonon nami. Asa bagot na malhaton ma na tubu robean. Horas ma hamuna panitia nami manjalo, tu tambana ma di hami na mangalean. Ima tutu. Jadi, asa mangempas ma hami sahali ate. Boi amang, boi. Sagondang amang, sagondang. Jadi amang, baen ma jo arang-arang dairi i, asa mangempas jo hami na sian Siluar on. Iya. Hutur. Yo, pangadatana, boru nai, pasahat parmusik. Jalo, jalo, jalo. Jadi songon i ma di hamu panitia nami. Songon haroro nami sian Siluar, mandokkon mauliate ma hami di sudena. Nang songon i ma asa hugohi hami gondang nami. Amang pande nami. Amang natuatua, andorang so diuduti damang, tama do salah satu sian panitia mandok mauliate. Partingkian hupasahat hami tu damang ama ni Kevin. Na uli amang. Mauliate ma di hamu dongan tubu nami Raja Rea sian Siluar. Mauliate ma di angka pambahenanmuna dohot dos ni rohanta di sadari on patupahon ulaonta. Harapan nami tu jolo on, tatorushon ma angka na denggan, tatorushon ma angka parsadanta. Sahali nai, hupasahat hami ma mauliate godang di bagasan haroromuna di bagasan sadari on. Mauliate, Tuhan ma na menyertai. Amin. Jadi hata umpasana amang natuatua, songon i ma denggan ni parpunguanta ate amang da. Pos do roha nami, molo tung adong angka ulaonmu, pasahat hamu ma tu punguanta na bolon i amang da. Na uli amang, na uli. Songon panimpuli didok natuatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta do gabe molo tongtong do hita masipaolooloan. Emma tutu. Horas ma di hamu amang. Uduti damang ma. Amang pande nami. Gabe amang, gabe. Mauliate ma nga dioloanmu angka pangidoan nami. Asa hugohi hami ma gondang nami pande nami. Baen damang ma gondang sitiotio las padoma tu gondang hasahatan. Horas. Hundul ma hamu amang, rade dope sipanganon siinumon, asa tauduti muse acaranta. Adong nangkin tamu khusus di undanganta, i ma amanta mantan Hakim Agung, selaku Ketua Badan Adat seluruh Budaya Batak seluruh Indonesia. Partingkian, waktu dan tempat kami persilakan. Mauliate. Habis on mangarade ma tortor ni na marhahamaranggi, parjolo tu pomparan ni ompunta Pagarbosi. Horas ma di hita saluhutna. Ulaon na balga do huida ulaonta sadari on. Ndak mau dia. Ya, udah, udah. Subtema di pelantikan pengurus on, hujaha di son, marsada ni roha, padengganhon dohot paulihon punguan. Hamu tutur nami Raja Rea Siringoringo selaku Ketua Umum Kerukunan Masyarakat Hukum Adat Suku-suku Nusantara, mambahen usulan tu hamu asa lam sukses karejo ni angka punguan. Jamita ni panditanta disambung amanta utusan Siringoringo sian Medan do nangkin, asa dipauli angka na denggan tu punguan Siringoringo. Hamu angka dongan, molo punguan marga on punguan adat do on. Aha do arti ni adat? Masa do nuaeng marparkara tano di Danau Toba. Nga dua hali ahu mengikuti perkara disi. Adong dope sada marga inanta i boru Sitorus. Ditaba ahu, muruk ma marga Sitorus halak i na sahuta, diadili ma, dihukum 3 bulan. Na maradat do marga Sitorus i? Ndang, ndang maradat i. Sian taon 51 ndang maradat be tano Batak. I ma sipaulionta. Tolu na masa nuaeng di hita Batak. Fenomena sosial ekonomi di hita Batak tolu. Sada, hapogoson ni bona pasogit. Marpogos. Ala ni pogos, ndang nang adong be 10% ama ni punguan i marminggu. Pos rohangku hamu Ringoringo, parminggu do hamu. Alai adong dope siparesoanta. Nomor dua, fenomena sosial na masa nuaeng di hita an, i ma hubungan kekerabatan ni hamu Siringoringo dohot bona pasogit nga retak, mandao. Ndang dihargai bona pasogit be hamu pangaranto, songon hami pe parsilindung. Retak hubungan kekerabatan. Nomor tolu, siparesoanta, i ma hasesega ni tombak. Indorai on na ipasuda hau, nga godang nuaeng mahiang. Di Balige hampir nga godang saba ndang maraek be. Jala ndang maradat be ai, ndang adong be raja bondar. Angka songon i ma siparesoanta. Hamu pangurus, jamita ni panditanta nangkining hira na naeng menonjolkan habatahon ni hita. karakter. Karakter habatahon i secara orang Kristen tolu. Biar mida Jahowa, dung i mengasihi sesama, i ma nangkin jamita nangkining. Mangurupi siurupan. Jadi, songon i ma angka masalah na naeng sipatarsonta hamu punguan, pangurus punguan Siringoringo. Las do rohangku kerja sama hita. Khusus tu ketua nuaeng, amanta Marihot Siringoringo, hira adong do harapanku lam sukses imana, ai jonok do nasida tu hami, kerukunan masyarakat hukum adat. Jadi, kasus Pulau Rempang dohot kasus perkara nuaeng na di Danau Toba, na utama adalah ndang dipatupa punguan marga be na nidokna lembaga adat desa. Sian taon 51 nga dihapuskan peradilan desa. Jadi, ala so maradat be nuaeng di huta, songon na hudok nangkining, hira so marminggu be ama di garejanta nuaeng. Di hamu Balige dohot di Silindung. Ndang marminggu. Paling 10 halak. I pe ala na sintua do. I ma hasesega ni parmargaon dohot paradaton on. Ala ni singkat ni waktu, pos rohangku, kerja sama ma hita. Di sampingku do donganku hami pardairi, Sintua Uluan Padang. Sian gereja Pakpak. I do. Jadi, mauliate ma pajumpang hami nangkin dohot laengku Ringoringo mantan hakim. Ia. Dohot anggina hape ro sian Medan ate. Mauliate ma. Jadi, sisada ulaon ma hita paturehon paradaton. Tapajongjong ma lembaga adat desa. Menurut Undang-Undang Desa Nomor 6 tahun 2014. Untuk membentuk lembaga adat on diperlukan satuan kerja lembaga adat, Satker Martabe. Molo hutamu adong 10 na naeng patupa LAD, hami sian kerabat sanggup membantu 15 juta, 5 juta per desa. Harana untuk sertifikasi tano desa di desamuna nuaeng minimal 50 juta biaya sertifikasi. Molo naeng pajongjongonmu lembaga adat di hutamu di Samosir, hami kerabat menyumbang 15 juta, tolu huta. 50 juta sahuta, hami menyumbang 5 juta. Jadi tolu huta ma sibantuonnami. Jadi, molo ndang diurupi hamu, penutup. Molo ndang diurupi hamu bona pasogit, berarti ndang dipatupa hamu pangalaho karakter pasangap natorasna. Ia. Molo naeng pasangaponmu natorasmu, pauli hutam. Pos rohangku masiantusan hamu, minta maaf molo terlalu singkat pembicaraanku. Sampai ketemu, horas ma di hita saluhutna. Horas. Oh, iya. Buku tu ketua di, mauliate. Ketua. Ketua. Adong naeng sipasahatonna tu amang ketua, jongjong ma damang dison. Mamereng tingki hita, Bapa. Na mangihut, tortor parompuompu. Na parjolo, partingkian hupasahat hami tu pinompar ni ompunta Pagarbosi, mangarade hita, tarlumobi santisantina. Aturhon damang ma, Ama Nino. Dia mik sada nai, Bapa, ijo mik. Ama Nino, aturhon, Amang. Nga i dia mik tai. Atu dia laho mik, Amang. Urupi hamu mik wireless, on i on. Ni on, Amang, ni on. Di hita Pagarbosi. Hehe ma hita. Dohot ho ma. Pinompar ni Ompu Pagarbosi. Hehe hita dison. Di hita pinompar ni Ompunta Pagarbosi. Suang songon i boru dohot bere. Boru bere. Sauduran ma hita. Boru dohot bere. Jongjong hita saluhutna. Pagarbosi. Jongjong ma hita. Ra jongjong ma hita, pinompar ni Ompunta Pagarbosi. Boru dohot bere. Mangarade ma hita. Sauduran ma hita, pinompar ni Ompunta Pagarbosi. Anak, boru dohot bere. Panitia. Di hamu panitia. Panitia, panitia lombu. Panitia, panitia. Pas di ujung, tuson ma. Panitia rap dohot angka inanta soripada, panitia. Panitia. Boti maksudhu nian. Amang na hot sompe on nangkaningan, na mandongani halak on do. Maksudhu panitia boi do marbagi songon deba, adong manjalo. Asa adong manjalo hamuna, kan? Ulahi hami sahali nai. Tuson hita deba. Di amanta Pak Kevin dohot amanta Pak Stefani. Antong do hita marsiahaan. Panitia. Angka panitia tuson ma deba tu olo. Bagai. Asa adong manjalo. Amang na tuson pe i do ma na huganti tangkulungku. Panitia. Isan ma panitia tong. Olo. I do ma na huganti tangkulungku. Oda pola ingkon sude tong ison. Panitia. Santabi amang. Pantas. Ndang pola ingkon sude ison, ndang pola. Nga boi be, nga boi be. Asa anggo manjalo, ma i halo. Olo. Nga be? Cukup ia manjalo si? Nga boi be, nga boi be. Olo, toe ma. Ro amang. Siap hamu? Jadi hamu angka hita na marhahamaranggi, boru nami dohot bere nami. Molo tung adong manambai na pinggan on, santi-santinta. Hujalo hami dope. Alai molo tung na malas ni rohanta, mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi di hamu saluhutna amanta dohot inanta panitia. Dison ro hami sian pomparan ni ompunta, di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Pagarbosi. Molo tung so torop sadipi dope naeng di haroro nami, las ma rohanta, na las ma rohanta hita saluhutna. Jadi didok na tua-tua, ndang sundat pudung inna nang pe so sangkot gabe balia, ndang sundat uhum nang pe pambahenan nang ro sasadia. Jadi las ma rohanta, sai Tuhanta ma antong na mamasu-masu. Amang pargonsi nami. Ala on ma parjolo di pangaliat nami, laos di haroro nami, ala mawer ni partingkian. Baen damang ma jolo gondang mula-mula, ala marmula do sandok didok portibi on. Baen damang ma jolo gondang mula-mula i. Mauliate ma amang pande nami. Asa baen damang muse nang gondang somba, marsomba tu Amanta Debata. Mauliate ma amang pande nami, asa hushus sirigurig i, angur songon singgolom. Manumpak masumasu ma antong Amanta Debata, horas ma hami saluhutna manompar ni ompu nami Raja Rea Siringoringo, di parorot nang di gomgom. Asa masiang pagabe holong mambalobas, liat ma antong sigabegabe, liat ma sihorashoras. Baen damang ma gondang liatliat, asa hushus mangaliat. Terus, terus, terus. Baris dua, baris dua, baris dua. Baris dua. Pacalo, pacalo. Mauliate ma amang pande nami. Jadi di naung sada roha nami, dos tahi nami. Di hami dohot paranompunami Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek. Jadi do hape pestanami on apala di ombas on dipasupasu Amanta Debata. On ma las ni rohanami di pomparan ni ompunami Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek. Anggiat ma tu joloan on di sude pomparan ni ompunami Raja Rea se-Jabodetabek, sada rohanami, dos tahinami di angka na mangulahon angka siulaonnami. Amang pandenami, asa didok situatua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Horas ma hami antong na marhahamaranggi, suang songon i dohot angka borunami, molo tongtong hami marsipaolooloan. Antong pandenami, asa baen damang ma jolo gondang marsada di hami. Jadi annon di hita na marhahamaranggi, boi hita markaliang marsibuahan ate, angka boru tu boru, angka ina tu ina. On ma embasta ate, mauliate, baen damang ma. Angka boru tu boru, boru. Angka amanta tu amanta, inanta tu inanta. Marhaliang. Ambil lingkaran masing-masing. Ambil lingkaran. Iya. Lingkaran masing-masing, ya. Sekali saja. Iya. Masuk. On do. On do. Asa lam sada rohanta tu joloan on. Iya. Pabuas. Iya. Wah, nga loja hamu. Molo loja dok hamu. Oke. Horas. Anggo rohangku na sahali nai sabotulna. Alai mamereng hita anggo songon na mulai mataniari ate. Jadi kembali ke tempat. Jadi mauliate ma amang pandenami. Tinahul mual na tio binahen tu panguatan. Baen damang ma gondang sitiotio di hami. Padomu damang ma tu hasahatan. Satongkin jo amang. Andorang so gondang hasahatan. Wah. Atas nama panitia, tu sude pinompar ni ompunta Pagarbosi, hupasahat hami mauliate godang di hasadaonta. Asa di pardalan ni partingkian tu joloan on taheahi ma na denggan di angka damang dainang suang songon i borunami saluhutna. Horas ma. Gabe ma jala horas. Huulahi hami salinami amang pandenami. Asa hubui hami ulaonnami. Tinahul mual na tio binahen tu panguatan. Baen damang ma gondang sitiotio di hami. Laos padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Lanjut. Boha, ndang putaronta jo hadiah on. Door prize, lanjut. Door prize on anggo apala piga. Door prize i. Olo. Nga mulai meningkat door prize on, amang. Unang laho hita sian hundulanta, tapahon. Ai dia do? Boha bapa, adong sidok. Natalia, Natalia. I dia do? Santabi, adong pangidoan sian damang an. Naeng begeonna na si Epa marende apala sahali. Epa, andorang so talanjuthon. Sayang artis on, amang, tabuat. Ndang marende dope nasida. Silakan boru, goyang jo hutur. Sada lagu. Sambil mangarade tim door prize, baen hamu ma, amang. Nga sude ra hita mananda borunta on ate. Angka inanta, oke. On permintaan ni angka inanta do on. Kenapa sih artisnya nggak dibuat nyanyi, inna. Jadi jongjong ma hamu, inang. Nga huantusi rohamuna, naeng marjoget do hamuna. Ai nangkaning ndang sombu, ndang sombu uasmuna na manortor i ate. Baen ma boru. Goyang, hutur. Langsung digoyang nama, Bapak? Langsung ma dihutur, boru. Langsung. Hutur so marpingkir. Musik. Iya. Yang mau joget, angka inanta silakan. Alai angka na asam urat unang. So tung kambu annon. Baen ma ito. Oke. Sambil paimahon lagi draw do kan, Bapak? Wah, leleng dope? Daong, nga be, Bapak, nga be. Oke. Lanjut. Oke, amang inang, bapakku, amang inong, boi tu jolo marjoget da. Sibirong-birong. Satu lagi lagu ya. Satu lagu lagi, tanggung katanya. Ayo. Iya. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na mauliate. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na mauliate. Laho do au, laho do au hasian, tu Siantar do au marproyek. Laho do au, laho do au hasian, tu Siantar do au marproyek. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na mauliate. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na mauliate. Sidali Ambu do au marproyek, asa pajumpang do. Boru aha? Boru Siringo. Sidali Ambu do au marproyek, asa pajumpang dohot boru Siringo. Saonari tapasada ma rohanta mambute, ho di jabu au tu Lapotua. Saonari tapasada ma rohanta mambute, ho di jabu au tu Lapotua. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na mauliate. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na mauliate. Birong, sibirong-birong, nang pe na birong na mauliate. Sibirong-birong, sibirong-birong, angka na birong na mauliate. Sidali Ambu do au marproyek, asa pajumpang dohot boru Jawa. Sidali Ambu do au marproyek, asa pajumpang dohot boru Siringo. Saonari tapasada ma rohanta mambute, ho di jabu au tu Lapotua. Saonari tapasada ma rohanta mambute, ho di jabu au tu Lapotua. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na mauliate. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na mauliate. Marnostalgia. Oke, masih lanjut lagi satu nomor manis kembali ya. Nanti emang ini ya, nanti ya. Ndang na tarlupahon au tingki di bona pasogit, rap marmeam-meam hita rap dongani. Sipata marsilelean, rap marende. Jadi songon na paintehon, habis on pinasahat partingkian tortor ni marhahamaranggi tu pomparan ni ompunta marhite lombu. Alai sebelum i asa manjalo ulos jolo di angka na pasahathon, pasahathon ulos mandok hamauliateon tu angka na manumbang ulaonta on. Songon naung tasepakati di hita panitia, pasahatonnami do tu angka damang dohot dainang na pasahathon donasi 2 juta tu ginjang. Jahahon damang ma goar-goar ni nasida. Ulos, ulos. Panitia peralatan ulos buat hamu, amangku son. Ise siboan ulos i, ulos. Baen, atur hamu, borunami, borunami. Jadi, ulos. Ala sesuai dohot laporan do sian parjolo husahahon sian pomparan ni ompunta Pagarbosi. Doktor Jawenri si Rajagukguk, boru Siringoringo. Amangborunami, Rajagukguk. Doktor Janreo Siringoringo, Rajagukguk, boru Siringoringo. Ro ma damang tuson, amangboru, rap Naek M Siringoringo. Doktorandus, doktorandus. Lanjut, lanjut. Nae Morgan, Nae Morgan. Ompu na mora. Nae M Siringoringo. Lanjut, lanjut. Boru Sinaga, tuson ma. Boru Sinaga. Boru Siregar do ra molo na so sala. Boru Siregar, oh, maaf, boru Siregar, salah baca. Amanta i, Naek Siringoringo. Lanjut, lanjut. Ai dia amanta i, rohamuna nangkining. Ama ni. Ama Zefania, Ama Zefania, ro ma ho amang, rap dohot inanta boru Siregar. Nga ro be mara. Rap dohot inanta boru Siregar. Pendeta Doktor M. MH Siringoringo, SH, SE, MM. Ketua. Boru Siregar. Ketua. Ulos, amang. Ompu Karmel. Ompu Karmel. Insinyur A Siringoringo, MM, boru Nababan. Ama Natalia. Ama Natalia. Hendra Siringoringo, boru Pintu Batu. Ama ni Paima. Ama ni aha? Ama ni Paima. Hendra Siringoringo. Boru Pintu Batu. Ama ni Paima. Hendra Siringoringo, boru Pintu Batu. H Siringoringo, boru Manullang. Ama ni Moan. Ama ni Moan. Warsito Siringoringo, boru Dolok Saribu. Ama Lisna. Ama Lisna Siringoringo, boru Pasaribu. K Sitompul, ST, M, boru Siringoringo, SH, MK, ama ni Okta. Ama ni Okta, marga? Siringoringo. Sitompul, Sitompul. Ama ni Okta K Sitompul. Boru Siringoringo. M Simbolon, SE, MM, boru Siringoringo. Ompu Sidos. Ompu ni Sidos. Ompu ni Sidos Simbolon. Dohot ibotonami boru Siringoringo. Lanjut. Nga piga? Sia, sia. Marbaris ma hamu, marbaris, sia, sia. Marbaris. Marbaris ma hamu. Sia ulos, sia ulos. Ai dia amanta ketua panitia rap dohot ketua punguan. Amanta ketua panitia. H Silalahi, boru Siringoringo. H Silalahi, boru Siringoringo. Oh, iya. Silalahi boru Siringoringo. H Silalahi boru Siringoringo. Berarti 10. Piga? Piga? Sada, sada, dua, tolu, opat, sada nai, lima, onom. Ama ni Fiona Siringoringo. Hah? Boru Simanjuntak. Ama ni Fiona, ama ni Fiona. Ama ni aha? Fiona, Fiona. Ama Diona. Ama ni Fiona Siringoringo, boru Simanjuntak. Paisa paso. Ise dope, ise dope, patangkas jo sahali nai. Sihar Siringoringo boru Nainggolan. Elanor Siringoringo boru Tampubolon. Ro ma tuson. Paisa hamu. Sude sian pomparan ni ompunta Pagarbosi. Adong piga, piga. Bilang jo, nga sude. 13. 12, eh. Jadi naeng pasahat ulos ma hita. Ai dison amanta ketua panitia. Manurung boru Siringoringo. Manurung boru Siringoringo. Ise, anggo jolmana? Molo boi nian amang. Pais hamu. Dompak on ma hamu. Dompak on sian an, asa sian on na pasahathon. Sian on na pasahathon. Dompak on ma hamu, dompak on. Dison ma hamu. Dompak tuson ma hamu, dompak tuson. Marbaris disi. Pais hamu, pais. Ibuat ambil pasangan. Di Siambirang ma inanta. Di Siambirang inanta. Jadi dompak on ma hamu sude, dompak on. Manurung boru Siringoringo. Idi halakna. Manurung boru Siringoringo sian Pagarbosi. Sihombing boru Siringoringo. Tong sian Pagarbosi. Ama Timoti. Oi do. O, ai anggo sompit do hamu manjalo annon. Uju, dompak on ma hamu, dompak on, dompak on. Mengarah ke sini. Bahasa Indonesianya mengarah ke sini. Dompak tuson ma hamu. Dison ma amanta ketua panitia, lean sada. Lean sada tu amanta ketua panitia, dohot inanta. Sekretaris panitia, lean sada nai. Amanta ketua ni Pagarbosi. Lean sada. Amanta ketua ni Marhite Lombu. Lean sada. Amanta ketua Pasa ni Ujung, amanta Pak Kevin. Lean sada. Amang, huulahi ma sahali nai, holan on nama humangkatai tu hamu. Dompak on ma hamu asa sian on ro pasahathon ulos. Amen. Panitia godang dope na so dison. Panitia, ro ompung. Ro. Idi ompung boru Siahaan. Pasahat ulos. Ro amang uda. Ro tuson, amang uda Florencia. Ro ompung penasehat, ro tuson. Ompu Hasian, Ompu Hasian boru. Ro tuson. Jalo sada, a piga hamu? Piga on, na godang, na godang on. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10, 11, 12. 12. 12. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Masih delapan, empat lagi. Ro amang uda. Son. Inang uda boru Sitompul. Ro hamu. Ro son. Amang uda Spendi, ro amang uda Spendi. Amang uda Spendi, ro tuson. Stabil. Tu amanta ketua i, penasehat ma tusi. Ho ma tu amanta ketua on annon. Rap ma. Ho ma pasahathon tusi, tu angka na asing boi ma. Ate, da. Oke, boi. Dua langsung. Nga pas be, bereng hamu pasangan, bilang hamu jo isan, nga pas bilang-bilangna. Ompu Sena boru, boru Purba. Nunga be, nga pas be on, pas be. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10. 11, 12, 13. Nga pas be? Marbaris ma hamu da, marbaris. Desa saotik, Amang. Nga be, nga, ayo. Adong anu bola. Nga boha, nga singkop. Ompu Rafael, Ompu Rahel. Dohot Ompung boru Sibarani. Ompu Rahel Doli, Ompu Rahel. Mana Ompu Rahel Doli? Adong do? Hamuna? Ise dope muse? Hatop hamu, hatop, hatop. Marsitopot ibana be ma da. Molo na di jolo on, bebas ma manang tu ise, alai na di jolona ma. Alai tu ketua i penasehat ma annon pasahat i da. Ate. Angka na di jolona ma. Tu borunta pe bebas ma. Amang, nga siap be. Amang pargual pargonsi. Gabe, Amang. Dohonon nami mauliate tu Amanta Debata. Dipatiur do pansarian ni angka damang dainang, angka boru nami dison. Boi manumbang hombar tu na boi kesanggupanna manumbang punguan on di pesta on. Alani mauliate ma nang di hamu saluhut pinompar ni ompunta. Na tongtong marsiaminaminan hita patogu ulaonta on. Mardalan on di bagasan las ni roha. Tangiang nami, sai martambatamba ma pansarianmuna tu angka ari na mangihut. Boi hamu gabe parulaean. Boi hita tong mardalan ulaonta di ari na mangihut di bagasan las ni roha dohot hadengganon. Antong amang pargual pargonsi. Gabe, Amang. Naeng pasahat ulos ma hami, ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma umur nami, ganjang umur ni angka amangboru dohot angka damang on. Tongtong diramoti Tuhan. Baen ma gondang na hombar tusi. Horas tolu hali. Horas, horas, horas. Jadi sahat ma tortor, bersiap ma tortor tu pomparan ni ompunta. Tu pomparan ni ompunta Marito Lombu. Songon na paetehon, tabuka ma tong door prize antong muse. Oke. I do. Door prize. Door prize. Aha do on? Door prize. Kompor do on? Hah? Kipas angin. Kipas angin. Kipas angin. Ai, adong. Daong, adong do nangkiningan i. Jadi, Ama Stefani. Ketua ni Marhite Lombu. Ketua ni Marhite Lombu, Stefani. Ipaulak ho nangkin ulos, Amang, hape adong do na i. Adong do ibotonta na i, ibotonta, borunta na i. Ah, baen jo, baen jo gondang i sahali nai. Baen jo gondang i jolo. Gondang i jo, nah. Gondang i jo, baen jo. Asa pir roha ni ibotongkon. Asa pir rohana. Ahu kasih lip nangkin. I do. Paham? Anggo nangkining. Oke, door prize, no, kipas angin amon. Anggo nangkining door prize i palinsinhon pahean do i. Anggo annon mangalompa sipanganon. Door prize paduahon. Baen ma, Amang. Baen ma dison. No, langsung 10, 10. 10. Kipas angin. Alai on do dang on. Kipas angin do inna. Ah, on ma jolo, ah. Eh? Ah, on ma on. Oh, i do. Pitu. Pitu, pitu. Tujuh. Pitu, pitu. Pitu. Ah. Pitu. Sambing ma mangarade hamu disi, pinompar ni daompung Marhite Lombu. Tolu, opat, lima, onom, pitu. Oke. Asa mangarade ma dung sidung on, habis Marhite Lombu annon, manortor ma naposo bulung ni Raja Rea Siringoringo. Boasa? Ndang, persiapan. Dung sidung do, dung marhite lombu do, Amang. Baru naposo bulung. Ai hami andigan pasani ujung. Naposo bulung. Pasani ujung, ndang selesai dope hamu, Amang. Bah. Hita, ai marhite lombu pasani ujung dope. Ai ingotonmu do bohingku, Ompung. Olo, Amang. Baen ma, Amang, baen ma, Amang. Pagarbosi PB 004. PB 004. Pagarbosi. Ayo, door prize, hadiah hiburan kedua. Pak Hatop, molo ndang adong. Ai do, bah. Ada, ada. Dosa ko saja. Hatop. Oke. Nah, sobekkon. Mantap on. Nah. Imana manuhor laho imana. Nah. Oke. Ketua peralatan. Oke, lanjut. PB 085. Pagarbosi 085. Huulahi muse sahali nai. PB 085. 085, sa-Pagarbosi. Sekali. 085, PB 085, dua kali. Tolu hali tu rumah. PB 085, tiga kali. Oke, hancur. Dengan sangat menyesal, nomor ini saya nyatakan batal. Nah, lanjut. PB 083. 003. Pagarbosi, PB 083. Ada? 083. Satu kali. Sekali. PB 083, dua kali. Batal, Amang. Ada, ada. Adong do na, adong do? PB 083. Kosong, Amang, kosong. Bah, dengan sangat menyesal, nomor ini saya nyatakan batal. Batal. Marhite lombu. Marhite lombu. Konsentrasi jo hamu tuson. ML 020, marhite lombu. Nomor undian ML 020. Nga laho be tong, nga godang hona toropon laho. Mulak. Sahali nai, sekali lagi saya panggilkan ML 020. Sekali. Nomor undian ML 020. Dua kali. Hah? Adong do? Ada? Mari, dia tuson. Adong do? Ibaen hian tu kantungna. Pahatop, pahatop. Nga dua hali do da. Hatop baen, Inang. Adong do, Amang, tapainca. Adong do, adong, adong do. Ibotonta do leakna on. Ai marbaju na rara. Ai songon on. ML do. Marhite lombu tong. ML 00. 003. 7. Bah. Nah, hebat ma tong, bah. Luar biasa nasib ni on. 007, iya. Isi ma ho, Amang. Ai dia inanta? Inanta boru Hutabarat, i dia inanta boru Hutabarat? Datu Pancaniujung, DPU. DPU 199. Ro ma ho, ro ma ho son, ro ma ho, Inang. Ro ma. DPU 199. Dia ma dia. Ro ma ho, Inang, ro ma. Ya. Ya, yang di sana, sana. Lagi. DPU 010. DPU 010. 010. Maju, maju cepat. Ro ma ho inang uda. Pahatop ma sian i. Maringkat tu sahat moru mokmokmi ho saotik. Alai unang landit da, so gabe hapaunan hita. DPU 010. Oke, dia top. Satu. Ayo. Kembali marhite lombu. Oke, berdiri, berdiri. ML 025 marhite lombu. ML 025. Bisa jongjong ke sida ro ate. Ada? 025 marhite lombu, ML 025, ada? Oke, oh, berdiri. Mantap, mantap. Oke. Nah. DPU. Satu, dua. Datu Pansa ni Ujung. Satu, dua, tiga, DPU 043. Eh? DPU. Oh, makanya gua Datu Pansa ni Ujung. DPU 043. Ada? Wah. Ro ma ho ompung. Ro ma ho amang, ro ma ho. Ayo, cepat. Ho do, ho do, adong inanta boru Simbolong haroa ro. Oi do. Nah, dia mau son. Nah, oke. Masih ada? Noma, ise do male on? Sada, dua, tolu, pitu, opat, lima, onom. Ayo, onom dope on. Eh? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, tujuh. Tujuh, iya, betul. Tiop hamu on. Amang pargol pargonsi. Gabe, amang, naeng pasahat tu angka na marnasib hami, marnasib laho dapotan. Anggo au ndang on, hadi na balga i do annon. Baen ma gondang na hombar tusi, naeng pelayanan nami. Hadi on. Musik. Horas. Oke. Jongjong jo, berdiri jo musi. Sebentar, sebentar. Foto ma, foto. Nah, dokumentasi dah, bah. Oke, horas ma, horas, horas, horas. Horas. Maju. Tabu-tabu holompa hamu da, ate. Ai naung tu angka pangalompa do. Jadi nuaeng pe pinasahat ma tu hamu pinompar ni da Pungpung marhite lombu. Pinta hamu ma gondangmu. Tuson ma hita panitia manjalo haroro. Panitia, ro ma tuson. Paisa hamu. Tuson ma sude panitia. Anggo ketua panitia, ita. Sondo do, bah. Ai olo, ai olo ketua panitia. I do, bah. Imana ketua panitia? Pangidoan. Eh? Pangidoan. Asa torop hami marhite lombu. Oke, ma molo songon i do. Ison ma hami. Hamu ma ison, Pansa ni Ujung dohot Pagarbosi panitia i. Oke, oke. Ai nga torop hamu. Mantap. Molo hurang torop, bah, ro au patorophon. Oke, tema, tema. Asal di hita saluhutna. Pinompar ni angka inanta ro tuson. Marhite lombu. Ro ma tuson, udur hita. Naeng pasahathon gondangta. Apala di pesta on. Goik jo apa tu, Mang? Pak Luhut. Baen ma, Amang. Nunga rade hamu. Nga mangarade hami. Mauliate ma di Tuhanta saluhutna. Asa songon na marsiajar hami tong, termasuk hami dison, boi dohonon poso dope marsiajar di paradaton dohot manjalo gondang. Tung sala pe annon, tung marsiajar hita ate, da? Gabe, Amang. Marsiajar hita. Gabe, Amang, gabe. Hira-hira tolu ma gondang na laho pajaloon nami, gondang mula-mula, gondang liat-liat, gondang pasahat. Hira-hira songon i do kan? I do, gondang sitio-tio. Mauliate ma di Tuhanta, pardenggan basa, dison ro do hami. sian dongan tubumuna. Pomparan ni ompunta marhite lombu. Na tongtong rap marlas ni roha do hita. Di sadari on i ma pesta partangiangan dohot pelantikan pengurus Parsadaan Raja Rea Siringoringo, boruna se-Jabodetabek. Na mengharapkan asa punguanta, punguan na terbentuk, na adong na talantik sadari on, sada hita solid tapatudu Raja Rea hidup solid. Walaupun dengan harapan yang tidak kita harapkan seperti yang terjadi. Alai ingkon patuduonta do hita na solid. Amang pargoar pargonsi. Dison ro do hami pinompar ni marhite lombu asa baen hamu ma jo gondang mulamula i. Marmula do gabe, marmula do ulaon. Pasahat do baen hamu, Bang. Emma tutu. Mauliate ma di hamuna pargoar. Tongtong ma baen hamuna tong gondang mangaliat-liat asa mangaliat hami. Baen hamu ma. Mauliate ma di hamuna pargonsinami. Memang. Jadi pasahatonku do tu generasi na umposo. Asa songon na nga ilatih hamu imana parhata de. Asa terlatih jo imana melanjuthon ahangkon, hupasahat ma tu imana. Jadi di hamu panitianami, dison ro hami sian pomparan ni ompunta marhite lombu, naeng ro ma hami pasahathon sakti-saktinami, sakti-sakti madingin ma on, sakti-sakti matogu tu hami pomparan ni ompunta marhite lombu nang saluhutna hamu angka panitianami. Jadi mangarade ma hamu, naeng ro ma hami pasahathon sakti-saktinami. Gabe amang, nga mangarade. Amang pandenami, baen damang ma gondang sahat-sahat ni. Baen damang ma jo inna, ning manortor inna hami sian pomparan ni ompunta marhite lombu, baen damang ma gondang na ribur-ribur i, ning manesar inna. Ah, baen si monang-monang i baen damang, si monang-monang i baen. Si monang-monang. Ah, marlingkar. Ambil teman masing-masing. Ah, weh. Langsung marapat. Iya. Pegang tangan. Marsidoban hamu, marapat. Baik, baik. Amin. Ah. Oke. Horas. Baen ma, buhui damang ma. Mauliate ma di hamu amang pandenami partarias na malo. Nunga las rohanami sian pomparan ni ompunta marhite lombu, nunga dibaen hamu nangkining gondang si ribur-ribur i. Jadi amang pargonsinami, baen damang ma gondang sitio-tio, las padomu damang ma tu hasahatanna. Horas, horas, horas. Door prize, amang. Non, ulos ma jo. Sian pomparan, non, sian pomparan ni ompunta marhite lombu. Keluarga J. Gultom boru Siringoringo. Ama ni Mangatas. Keluarga J. Gultom boru Siringoringo, Mangatas. Bekasi. Terus keluarga A. Mandabit Manalu boru Siringoringo, Cilengsi. Keluarga Irjen Polisi Purnawirawan Rikki Sitohang, SH, MH. Keluarga Edwin Situmorang, SH, MH. Keluarga Bapak Jesaya. Terus nomor 6, keluarga Bapak Eva Siringoringo boru Pakpahan. Terus nomor 7, keluarga Bapak J. Prianto. Amanta ketua i. Ah, Bapak Sepanya Siringoringo boru Panjaitan. Lanjut. Keluarga Bapak Gian Siringoringo boru Hutabarat. Inanta boru Hutabarat. Bapak Eva Siringoringo boru Panjaitan. Sia, sia. Ai dia amanta ketua i? Ah, ro tuson. Tapasahat sia. Pak Jefrianto. Oh. Au piga halak? Sia, sia. Nga i so be sude, sada, dua, tolu, opat, lima, onom dope on. Ulang jo, onom dope. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Dua nai. Onom. Ro ma amang. Dia do. Sada do. Amanta. Oh, i do, onom, pitu. Tangkas banda buangan do na. Amanta K. Siringoringo, ama ni Kevlin. Ah. Dos rohanta. Oke. I ma jo. Dua ndang ro. Sorpi ma tusi. Oke. Ro ma tusi. I ma da. Ro ma ho amang, Ompu Karmel. Ro ma ho tuson, Ompu Karmel dohot inanta boru Siregar. Ro, ro, ro. Ro ma tuson, ida ro do inanta. Amanta Insinyur J Siringoringo, Ama Stefani, ro tuson. Hah? Ise? Ai dok ma dohot imana mangalean. Cukup, adong dope? Berengan, ahu sia, sia. Piga? Sia ma, sada, dua, tolu, opat, lima. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Sada nai. Ai dohot do ho ro ahu mangalean. Ai sian hita do on. Ama ni Mersi ma, ama ni Mersi. Ompu Hasonangan, Ompu Hamonangan. Ro tuson, Amang. Ro tuson. Pahinsa, pahinsa, Mang, pahinsa. Ulos. Ulos on do, ulos on do da. Adong na so ro. Pertama, amanta Situmorang, pemilik gedung on, ndang ro. Na paduahon, amanta Kompol, Kompol do. Marbaris, marbaris, marbaris. Brigjen. Brigjen Sitohang. Eh? Daong i pe sama i, di dak pola. Ison, ison ho, Amang, ison ho, ama ni Mersi. Amang, ama ni Mersi. Marbaris hamu. Jadi, asa tangkas parsahatna, unang adong tong na lipean on. Gabe. Sada naeng ompung. Eh? Oh, i do, i dia. Amang ketua. Ro ma ho tuson, ison ma ho, son. Ro inanta. Damang ma pasahat tu amanta ketua panitia on. Ate. Anggo angka na asing boi ma ra, hubereng boi on. Ayo pe. Antar sarupa do on. Paisa. Nga boi be ate. Palu, palu ma sian i, putar ma. Amang pargoal pargonsi. Gabe, Amang, gabe. Huha mauliatehon hami do basabasa ni Tuhan. Marhite tangan na niula ni tangan ni angka damang pinompar ni daompung na mangalean roha, sumbangan marhite na mangurupi punguannami partangiangan di tingki on. Alani i, sian nasa ias ni roha panitia manyiaphon manyadiahon tanda mauliate pasahat ulos tu angka penyumbang on sian pinompar ni daompung marhite lombu dohot angka borunami. Alani i baen ma gondang na hombar tusi asa hupasahat hami ulos on. Horas tolu hali. Horas. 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 Mauliate ma. Pasahat ma, Amang, pasahat. Horas. Horas. Pahatop. Jadi songon na painte uduran ni pomparan ni ompunta Datu Pasaniujung. Alai mangarade ma nasida. Di hita pinompar ni ompunta Datu Pasaniujung. Mangarade ma hita. Door prize. Pinompar ni daompung Datu Pasaniujung, rap ria ma hita dison. 10. Dison, tolong dibantu saya. Na hundulan, bantu dulu, bantu dulu. Anggo on kipas angin ma ra on ate. 10 ate. Kipas angin do. Sada, dua, tolu, opat, lima. Ipisa jo, ipisa, ipisa jo setanda. Bento jo, Bang. Sada. Asa na godang ho. Ipisa jo, ipisa. pasangan, di pasangan. Opat. Olo. Opat. Onom. Dua nai an, ualu, 10, apas be. Oh, 10 na. No, dua na, no. Ai do? 10. Buat ma 10. Anggo i musim panas nuaeng na porlu annon, kipas angin. Kocok, kocok, kocok. Kocok. Oke. Buat ma 10. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10. Oke. Tutup ma jo i, amang natuatua. Tutup ma jo i. Dia ma. Santabi. Tor hubereng DP, las ia rohangku, DP. DPU 034. DPU 034. Bah. DPU 034. Iya. DPU 034. Sah. Pagarbosi, PB 015. 015. 015, PB, Pagarbosi. Ada satu. Ada. Ada, ada. Ada. Aduh, namborunta. Bah. Anggo namborunta on par Kelapa Gading goarna ate. Anggo pe. Painte dope, 015. Dia itu, dia. Dia son ro ma son. Au do mandok bisa atau tidak, ndang imana. Olo. Nah, unang do tanda, Mbak, merah. Dison do ito, dison. Dison ko ito, dison. 015, sangko ito. Ibotonta. Marhite lombu. Lanjut. PB do, DPU do ho. PB. Pagarbosi. Ai borungku do ho, marhite, ai pasan ujung do ho. Annon pe giliranmu, na balga pe i annon i ho, na balga. Ai do, songon i do natuatua. Marhite lombu. ML 018. ML 018, marhite lombu. Adong do? Ada? Ada? Ayo, mari, hatop, mari. Hatop tuson, hatop. Pahatop, Inang. Cepat, cepat. Mamereng tingki nga hampir sore on. Nanggo pala sanga manortor dakdanak. Pasan ni ujung. DPU 019. Pasan ni ujung. DPU 019. Sah. Sah, sah. Sama, sah. 019. Ro ma ho, Inang, ro ma ho, ro ma ho. 019. Ayo. Mauliate ma. Oh, tahe. Mantap. Sah. Tor dibahen. Pagarbosi, PB 119. 119. Iya. Pahatop, Inang, pahatop. Ro ma, Inang. 119, ada? 119. Ada, ada. PB. Pahatop, pahatop ito. Pahatop, Inang. Pasan ni ujung, DPU 007. Sini, sini. 007. Wah, memang, silojaloja do bendahara on memang. Ingkon adong marnasib do imana. Memang luar biasa do di namborungkon. Nah, lama utusan ini. Bah, sama. Hamauliatehon ma. Oh, nangkin nga hobi on. DPU, pasan ni ujung, 016. Pasan ni ujung, 016. Ah, memang. Dapot anakna, dapot amanta dohot inanta. Luar biasa do halak on. No, nah. Adong dope? Adong dope? Ba, hah? Sahde. Ai songon i nga dapot nangkin sada. DPU. Pasan ni ujung muse on. Pasan ni ujung. Tulisan tinta biasa, nggak cetak. 191. Ada? DPU. Pasan ni ujung 191. Bah. Oh, na ibotongkon. Oh, ibotonta. Ibotonta Nyonya Sinaga. Nah. Anggo pe sa. Pagarbosi. Pagarbosi. PB 099. 099. PB 099. Adong do. Ro ma tuson molo adong. 099 ada? PB Pagarbosi. 099 sekali. PB 099. Dua kali. Tiga kali gagal. Ulahi ma. PB 099. Tiga kali. Adong? Dengan sangat menyesal, nomor ini saya nyatakan batal. Pagarbosi, PB 109. PB 109. Pagarbosi. Oh, adong do, adong, adong. Ro ma ho, Amang. Baen, Amang, baen. Ro ma ho. Ro ma damang tuson. Dia ma nomormi? Nah. Nga sah be, nga be. Adong 10 i? Adong 10, piga ya, piga on? Sembilan, satu lagi. Once more. Number Pagarbosi. Number 013. 013. Pagarbosi. 013 ada. Satu kali 013. Pagarbosi, PB 013. Ada, ada. Ayo, Inang. PB do, Pagarbosi do. Ayo, pamrih. Ai sian na diga ho gabe Pagarbosi ho. Eh? Olo, ndang boi be. So boi be gantion cetakan on. Nga be. Nah, sah. Nga sah, oke. Jadi, jou ma. Ro ma ho amang ketua panitia. Amang Jefrianto. Hah? Ai dia do? Ai ise do? Siapa ini? 013, siapa tadi 013? Ai sada 03 do nomormon ito. Ah. Ah, nama acak. Amang. Tole ma martangiang pe hita muse asa dapot da. Satu lagi. Olo. 103 do i, on 013 do, beda. I tonga-tonga do kosong na i. 013. Nah. Satu nomor lagi. Ayo, satu lagi. Sada nomor nai. On nama? 013, ada PB 013. 013. 013 sekali. PB 013 dua kali. 013. Amang leleng na i, Ompung. Ro ma da inang tuson. Ro ma ho inang, ro ma ho, ro ma ho. Ro ma ho, nga naeng hu close da. Ibotonta. Dibotonta, boruta. Na, i on do na sah. PB 013. Jadi, masih kok be. Baen ma. Amang pargoal pargonsi. Naeng pasahat hadiah. Hiburan nama on ate. Hiburan ketiga. Tu angka parnasib-nasib on. Tu angka amanami dohot ibotonami on. Baen ma godang na hombar tusi. Stop, stop. Berhenti dulu. Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Berhenti, berhenti. Horas! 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 Ro ma pinompar ni Daompung. Oke. Pasan ni Ujung, dison ma hita. Panitia, ro ma tuson. Son ma hita ison. Angka panitia, paes hamu ro tuson. Ro tuson. Tu sude panitia, tuson ma hita naeng manjalo haroro ni anggi doli Datu Pasan ni Ujung. Sude amang, Pagarbosi marhite lombu, tuson hita amang. Baen jo sitogu na hundul i, amang pargonsi. Sitogu na hundul, baen jo sitogu na hundul i. Dison ma hita sude pinompar ni Daompung Datu Masihite Lombu. Pasan ni Ujung. Dison ma hita sude, dison. On ma partingkian tu hita. Hehe ho namboru. Hehe ho. Hehe ho, hehe ho. Jadi, nunga mangarade hamu angka panitia. Nunga mangarade hamu. Panitia, ai ingkon denggan do hamu manjangkon hami da. Nunga denggan. Panitia, nunga mangarade hamu. Gabe horas, mauliate ma amang pargoal pargonsi. Gorga ni ruma gorga, binuat sian batu bona. Naeng margondang ma hami, marpesta marlas ni roha, baen ma gondang mula-mula, las i ma gondang mangaliat, asa mangaliat hami, pinompar ni ompunami Datu Pasan ni Ujung, mandok mauliate tu panitia, lumobi ma tu Tuhan i, mardalan ulaonta on di panggabean. Marmula-mula ma ho, las i ma gondang liat-liat nami. Na jongjong dison nang na rap dohot hami, ai godang do sian hami on tong nang gabe panitia. Bereng hamu ma ria ni rohanami na ro on. Unang bereng hamu sian siboanonnami on. On ma tanda ni hasadaonnami pinompar ni ompung Datu Pasaniujung. Adong do na sian Tangerang on, adong na sian Bogor, adong na sian Karawang, adong na sian Cikampek. Hupasada hami do rohanami mamparsaulihon pesta ni punguanta partangiangan sadari on. Mandok mauliate tu Amanta Debata jala mangido asa tong hot hita di hasadaon ni pinompar ni ompunta Datu Pasaniujung. On ma pangidoannami. Huboan hami do son silua ni tangannami. Anggo on dohononnami do on, molo tong di roha ni angka na hurang pe on godang, godang ma on gabe siboan las ni roha. Molo tung otik pe on, martangiang ma hamu tu Amanta Debata, asa boi hutambai hami silas ni rohanta marhite somba, marhite santi siboanonnami, baen las ni rohanta. Amang parmusik na malo, naeng pasahatonnami ma silua ni tangannami, santi-santi ma goarna molo di hata Batakta. Baen ma gondang pasahaton on, gondang simonang-monang ma baen. Asa monang hami mangalo dongan dohot mangalo musu, asi roha ni Tuhan, mardongan hami tongtong. Molo tung adong pe na so satahi saoloan, mangido tu Amanta Debata di laon-laon ni ari, marhite pangurusta, pasadaonta rohanta. Tu dolok hita rap ni, tu toruan hita rap do. Asa tongtong satahi saoloan, sagondang satortoran, pinompar ni ompunta Raja Rea Siringoringo, lumobi ma na adong di Jabotabek on. I ma pangidoanta. Baen ma gondang simonang-monang i. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, suang songon i nang borunami angka amangboru, pinompar ni ompunta Datu Pasaniujung. Jempek do panotoronta on, ala i ma ganjang ni las. Ada. Bumpa ma tingkina muse marlas ni roha hita. Goi waktu na denggan na gumanjang pangkeonta ate. Amang pargodang ma on. Didok na tua-tua, tinahu mual. Amang na tua-tua. Asa hualusi saotik. Oh, baen ma, baen ma. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate di Tuhanta. Molo didokkon damang nangkin Ompu Daren, molo tung pe otik ndang godang na sipasahatonmuna songon siluamuna tu hami panitia. Torop ni mungkoshon, padengganhon ulaonta on. Alai torop do hamuna ro di bagasan sadari on, i do mambahen hami las rohanami. Na naeng marsada do hita saluhutna pinompar ni ompunta Raja Rea Siringoringo. Didok hata ni Tuhanta, ida ma ulina i jala dengganna i molo rap sauduran di angka hita na marhahamaranggi. Las hian rohanami amang. Dohonon ma songon didok ni na tua-tua, asa ma sitamba tua do tong parlinggoman ni siborok. Debata na martua, saluhutna ma hita diparorot. Emma tutu. Songon i ma amang na tua-tua, di las ni rohanami partingkian hupasahat hami ma tu damang. Gabe ma, mardongan mauliate, sai tangi marbinege ma Tuhanta. Ditangihon jala dioloi pangidoanta. Sada hita pinompar ni ompunta Raja Rea Siringoringo mandalani angka ulaonta di angka las ni roha. Suang songon i ulaon na marragam i. Antong huujungi hami ma songon pangujungi ni dalan. Hupinta hami ma gondang pangujungi tu amanta pargonsi. Amang pargonsinami, hata ni na tua-tua do i na mandok, tinahu mual tio dibaen tu panuhatan, baen ma gondang sitio-tio, las pasada ma tu gondang hasahatan. Horas. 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 Mauliate ma. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi, suang songon i nang borunami pinompar ni ompunta Datu Pansa ni Ujung. Godang nai on, godang nai on door prize on. Godang nai door prize. Jadi, pette jolo. Jadi sada nai jolo, tu tortor ni boru, boru bere. Ate, pasahatanton do tu boru bere. Oh, i nama? Ba toe ma, dos ma rohanta. Pette jolo. Jadi, di hamu borunami dohot berenami, minta maaf hami tu hamuna. Boha? Naung tortorta sinangkin ma hita ate. I ma tortorta saluhutna. Jadi, oke ma, boleh ma molo songon i do. Jadi, tortor ni tu pinasahat ma tu tortor ni dakdanak, anak-anak. Remaja ma parjolo, remaja. Tu jolo. Naposo, naposo. Hah? Oh, jadi ya? Oh, anak-anak, anak-anak parjolo, anak-anak. Jangan remaja dulu. Dua kali, dua kali, sesi dua kali. Anak-anak sama remaja. Ate. Santabi amang, naposo ma parjolo, ala molo dakdanak diatur dope. Amang rade naposo. Lomo-lomo muda huida. Dakdanak masuk ma tuson, anak-anak. Oke, oke, pamasuk ma tuson. Alai songon na door prize mardalan. Tolong, tolong. Ini door prize baca nih. Pitu, pitu. Saling mardalan jo, door prize. Pitu. Santabi di hita. Door prize na mancabut marganti ma jo, unang holan imana ate. Sehera na. Unang holan ho antong. Olo boi tong na lain atau baen, uda on jo anjok ganti. I do, ho, sai holan ho, satarida. Sehera na curiga bang, tuang heran. Na mangudakkun do nangkin tu Pansa ni Ujung. Marhite lombu la. Piga ma hudok na. Adong do piga i ate. Pe ma da ate, i ma sada. Na, na, na. Kosong, kosong. Eh? Pitu. Pitu, pitu. Alo. Pitu, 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 pitu. Dah, godang piga pasu dong dope. Pitu. Oke, lanjutkan. Sambil tatangihon. Anggo dison, di angka inanta dohot amanta, paloas hita ma jo anakhonta i, pos ma rohanta. Molo nunga di jolo on mardomu sonang ma i. Unang pola dohot angka inanta dohot amanta. Hupangido hami dongan panitia asa denggan taatur barisan ni anakhonta. Asa dapot saweran sude. Di hita na marhahamaranggi dohot boru nami, tangi hita muse, adong pemutaran undian on. Door prize hadiah ketiga. Hadiah ketiga, rice cooker. Ya, ke paopathon. Ai na mara. Ai adong dope haroa. Opat nai adong dope. Oh, oke. PB 019, Pagarbosi. PB 109. 109. Pinangido ma tu angka inanta asa mundur ma jo hita, ai ndang adong manjalo hadiah on. Mundur dulu semua orang dewasa, mundur. PB 019. 019. Nah, di angka damang, pemutaran undian on tatunda ma jolo-jolo sae tortor ni dakdanak on. Tatunda ma jolo pemutaran undian on jolo sae tortor ni dakdanak on. Sudah, asing sian ahu angka naung matua, mundur ma sude, mundur, semua mundur. Semua mundur. Mundur semua, mundur. Nantilah itu ditunda, nanti masih, nanti nomormu sudah dapat, ya sudah. 019 ini. Ah, sudah ada 019. PB 019, simpan itu, simpan. Simpan nanti itu. Nah. Barisan depan ini, perhatikan barisan depan ini. Barisan depan ini, perhatikan. Makana hudokkon holan ahu ma jo dison nunga ningku. Barisan depan ini, perhatikan. Maju lima langkah. Barisan depan, lima. Satu, dua, satu, dua, lima. Tiga, empat, lima. Dua lagi, dua. Satu, dua. Oke. Semua sekarang menghadap ke sana. Semua menghadap ke sana. Nah, baris, mundur sedikit, mundur, mundur, mundur. Mundur, mundur, mundur. Mundur. Mundur ma, Amang. Mundur. Oke. Dari sini ke sini, ke sini. Jalan ke sini. Tu dia dope na ito anon nai. Maju ke sini, maju. Maju. Ho maju ke son. Tu son maju. Nah, menghadap tu san. Ikuti, maju lagi, ikuti, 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 maju. Maju ke sini, maju. Maju. Holan on do hudok maju, holan on. Mundur dulu, mundur, mundur, yang ini mundur. Mundur ini. Gitu. Maju. Oke. Ini anak-anak SD ya, SD. Iya. Sampai kelas 6 SD. Yang mau tukar receh ada di Ini sampai kelas 6 SD. Yang mau tukar receh ada di SMP ke atas, nanti ada waktunya. Dari yang belum sekolah sampai ke kelas 6 SD. Ayo, cepat, cepat, cepat. Oke. Mundur, mundur, mundur lagi. Kita pakai waktu. Mundur lagi, mundur. Mundur lagi, mundur. Mundur lagi, mundur, mundur. Mundur lagi, mundur. Ini mundur lagi, mundur, mundur. Mundur lagi, mundur. Mundur lagi. Mundur lagi. Mundur lagi. Mundur lagi, mundur. Nah, saonari yang ini maju ke sini, yang ini. Ini nih. Maju sini menghadap. Nah, ikuti. Lingkaran, kita melingkar sekarang, melingkar. Karena tidak bisa melingkar, bentuk apa namanya? O lah, O, O. Ya. Ako, ikuti, ikuti, ikuti. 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 Ikuti, ikuti, ikuti itu, ikuti. Oke? Lah, ai nangkining ma huatur di sana, ke sana. Na maila do horap do ito anu, na ito taon. Tadi saya bilang kau dekat sini. Sini. Nah, sini. Nah, ke sini. Sini lagi. Jadi O, O. Nah, sini, sini. Nah, gitu. Oke. Jadi, so tung adong kecuali memberikan sumbangan, unang adong angka inainta sipanggil tubu na masuk tuson. Kecuali mau kasih sumbangan. Iya, iya. Ai dia ibotonta Eva? Hadir, Bapak. Oh, baen ma angka hiburan tuson. Hona mau menghibur on ito. Baen ma. Endehon ma boru. Ai tung so boi pe au inanda tu dalan tu toruan, mangalului ngolu malu na marbodarian. Asa masahat gelleng hira sesa tu tujuan. Manangkohi do hamoraon dia. Ai tung so boi pe au marhonda, mardilo marjam tangan. Tarsongon dongan-dongan hira marseba marberlian. Asa masahat gelleng hira sesa tu tujuan. Anakhonki do hamoraon dia. Nang so tarihuthon ape angka dongan, ndada pola marsangka disi. Alai anakhonki na jadi hatinggalan sian dongan parhundul i. Hugogo pe mansari arian nang bodari, laho pasikolahon gellengki. Na ingkon do sikola satimbo-timbona, singkat ni na tolap gogoki. Marhoi-hoi pe au inanda tu dolok tu toruan, mangalului ngolu-ngolu na marbodarian. Ala sudena gelleng hira jadi hahurangan. Anakhonki do hamoraon dia. Bose. Ai tung so boi pe au marhonda, marnida marjam tangan. Tarsongon dongan-dongan hira marseda marberlian. Alai sudena gelleng hira jadi hatinggalan. Anakhonki do hamoraon dia. Nang so tarihuthon ape angka dongan, ndada pola marsangka disi. Alai anakhonki na jadi hatinggalan sian dongan magodangna i. Hugogo pe mansari arian nang bodari, laho pasikolahon gellengki. Na ingkon do sikola satimbo-timbona, singkat ni na tolap gogoki. Marhoi-hoi pe au inanda tu dolok tu toruan, mangalului ngolu-ngolu na marbodarian. Dalam Yesus. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Mose. Para oper musik, para oper musik. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Mose. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada kemenangan. Sekarang puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Aro, Bapak, udaku. Mauliate, Bapak. Ido. Thank you. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau ma godang natuatua marroha dakdanak na so boi aturon. Ai hudok nangkining anggo so naeng manumbang do unang maju tu tongatonga on. Hape godang adong pigapiga on. Jadi, anak-anak. Tapahohom jo amang, Ompu Karmel. Ompu Karmel molo boi. Adong dope annon remaja amang, adong dope remaja annon. Simpan ma jolo. Naposo manortor nama. Satongkin nai naeng manortor dope. Anak-anak semua. Anak-anak. Ini pesta, ini pesta apa ini? Hah? Oh iya, baca aja itu ya. Siapa yang marga Siringoringo di sini? Oh, termasuk ma amanguda on na susah on aturon. Orang tua yang susah diatur, apalagi masa kecilnya. Mundurlah dulu, Amang. Mundurlah. Ya. Ini pesta Siringoringo. Ingat masa kecilmu, kau berpesta Siringoringo, ada yang memberikan uang 5.000, 10.000, dapat. Kamu senang. Sekarang dapat uang. Senang. Nanti sudah besar cari uang, kasih kepada anak kecil seperti kamu. Ya. Amang parmusik. Gabe, Amang. Tingki, taparhaseang tingki naeng masuk dope angka remaja. Baen ma gondang sitio-tio ma baen langsung. Sitio-tio. Asa dihorashon angka anakhonta on. Horas! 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 Oke. Horas! Kembalilah ke tempat, sudah selesai manortor. Taparhaseang tingki. Karena sudah gelap. Kembalilah ke tempat, kembalilah. Mangarade ma naposo bulung ni Raja Rea Siringoringo. Kembalilah. Putar undian, undian yang tadi, undian yang tadi tertunda. Undian yang tertadi tertunda. Ai dia ma tabatasi ai. Langsung, langsung. Undian. Son, son. Undian yang tadi tertunda. Oh, ini uang. Ini uang, kasihlah sama mama. Oh, i do. Oke. Oke. Annon jolo sai ma ulos, tiop ma jo na, tiop ma jo, tiop ma on. Jolo sai ma ulos, ulos. On ma jolo non, nga sanga be. Ulos on ma jo, ulos. Nah. Lehon ma mik an, nian mik amanguda, nian, nian mik. On ma, langsung ma. Di hita angka natuatua, amanami, inanami, angka amangboru, namborunami, lae bongihon jolo na mangalean ulos tu pinompar ni ompunta Datu Pasamujung, menyumbang, penyumbang na mangalehon roha tu pesta partangianganta sadari on, baen ma. Mauliate di amang. Hujouhon ma sian hita pomparan ni ompunta Datu Pasanujung na memenuhi kriteria na nidok ni Ompu Daren. Parjolo hujouhon hami ma Ama Joshua Siringoringo boru Manalu. Ama Joshua Siringoringo. Tu jolo ma, Amang. Ro ma, Amang. Isan ma. Lanjut. Na paduahon, ibotonami na burju, Profesor Doktor Hotniar boru Siringoringo. Prof Hotniar Siringoringo. Tu jabu ma, tu jolo ma ho. Ai dia, ibotonta, ro ma ho ito. Nga? Na patoluhon, Ama ni Brian boru Nainggolan. Ison do nangkining inanguda, inanguda Brian. Inanguda Brian, amanta sekjen. Inanguda langsung, langsung. Brian. Adong do nangkining barusan hubereng. Na paopathon Ompu Magnus Siringoringo. Ompu Magnus Siringoringo. Inanta boru Samosir. Ompu Magnus boru Samosir. Ompu Magnus Siringoringo boru Samosir. Ro ma ho inang. Na palimahon, au. Tole ma. Ise? Au. Na paonomhon, Ama Rainer Siringoringo. Rainer. Tapainca ma. Amang Rener. Jadi au nangkaningan na dapot i tu Ompu Rahel ma. Jolo ma damang. Ompu Rahel. Ompu Rahel inanta boru Sibarani, pahatop tu jolo on. Amang Rener nga? Na papituhon Ama Doni Siringoringo. Ama Doni. Ama ni Mateo. Doni Siringoringo. Ama ni Mateo, ndang adong hubereng dison. Anggingku ma, Alex Siringoringo, adong do nangkining dison. Amulak, ba. Ndang adong perwakilanna. Ho ma ito, ho ma lae, ho ma, Silimbong. Hah? Ya, sanga adong be na dison on. Tapatibu. Ama ni Ita dison dope? Ama ni Ita? Ama ni, tu jolo ma dison. Dison, ama ni Ita ma, ama ni Ita. Na paualihon, Ama ni Valeri boru Siagian. Ama ni Valeri, pengusaha muda dari Banten. Sian amanta sian pinompar ni ompunta Tuan Jongar. Na pasiahon Ama Saskia Lumban Gaol boru Siringoringo. Amang boruta. Boruta Ama Saskia Lumban Gaol boru Siringoringo. Oh, pengusaha muda do tong on. Torop pengusaha muda, mauliate ma di Tuhan, sian pinompar ni ompunta Tuan Jongar. Godang nangkin, adong tolu bunga hubereng disi. Na pasampuluhon Ompu Hasian Siringoringo boru Sitanggang. Ompu Hasian. Jalo, tor tusan ma ho, ndang pola sungkunonmu. Ise do mama? Mama. Nomor 11, Mama Marco. Ibotongku Nai Marco. Nyonya Deak. Masuk ho ito. Nai Marco boru Nadeak. Si Nadeak, Nadeak boru Siringoringo. Ndang boru Nadeak hape, borungku do, boru Siringoringo. Maju ma ho ito. Ise muse? Mama Marco boru Siringoringo. Nadeak, baen ma. Ise muse? Ina ma. Ina ma. Adong piga? 11. 11. Ro ma hamu na dua. Pinahan ketua ni Pagarbosi, damang Ama Nino, dohot ketua ni Marhite Lombu. Ro ma hamu na dua tuson. Panitia, amanta Ama Jafrianto, ketua panitia. Oh. Mauliate ma amang. Ai dia inanta, boru Manalu. Boru Manalu, boru. Tu giot hamu na opat ma, hamu na tolu ma donganmu, ise ma nuaeng donganmuna? Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10, 11. 11. Ro ma hamu tuson, lehon hamu ulos i. Ise? Sada nai, 12 hape sian hami. Lae Raja Gukguk, boru Siringoringo, Mama Olivia. Tu jolo ma. Ito, ito, Mama Olivia, tu jolo ma hamu. 12 hape sian hami. 12. Nah, sada, dua, tolu, ai dia amanta Ama Nino? Amanta Ama Nino. Ai inanta boru, oh. Ise pasanganmu? Ro ma amang ketua. Ro tuson. Dohot do da, ai on pe da naeng pasahat ulos ndang dohot inanta. Ama ni Mersi. Ama ni Hamonangan, ro tuson. Dia daong. Daong antong, ai hami do niulosanna. Ai hami do na naeng siulosan. Ama ni, oh, Ompu Absalon. Ompu Absalon, ro ho amang. Rap dohot angkang boru, boru Hutasoit. Santabi, sada nai bah. Silitonga, boru Siringoringo. Ai dia do muse? Sada nai. Ai imana do Silitonga. Lupa. Imana do manura, alai lupa. Ai dia do no. Ro tuson na boru. Amang boru nami Silitonga, Silitonga. Bilang hamu jolo, 12. 12 manang 13 on? 13. Baen hamu ahana da. 13. Margeser ma hamu, dison ma hamu amang penasehat, dison. Dison ma hamu, dison. Daong, imana ma isi, daong. Unang ihuthon pola. Bah, horas ma lae, na digan hamu ro. Parlauk do laengkon. Jarang do dison, imana pesta on do ra. I do. Hah? Tapake tingki. Ro ma ho abang. Abang Hakim. Bah. Ro ma jo ho tuson. Ro ma. Daong. Baen do molo so aha roham. Piga? Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10, 11, 12, 13. 13, satu, dua, tiga, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10. Tolu nai. 11, dua nai. Ai dia ketua ni marhite lombu i dia. Ndang adong. Ro ma ho tuson amang. Mape. Ai amang nia. Sepan. Asa ni goar ma goarmu ah. Coba so. Asa terkenal goarmu on. Nga piga? Ise? Ro ma ho tuson. Oke. Jadi, nga be? Nga be? Nga be? Jadi khusus tu ho, i do umbahen na hubaen ho tuson amang. Ompung doli, ompung boru. Ndang adong be na tumua sian ho dison. Jadi sasintongna ndang adong na mampu be pasahat ulos tu ho. Alai molo singampehon ketua on pe annon, amanta ketua on ma mangampehon tu ho. Ulos ni siringoringo ma on da, ulos sian ketua ma on. Unang idokhon ho, ai sabotulna anggingku do ho anggo sian umur, unang isarita roham. Alai ketua i do mangkalashon angka saluhutna parsaulihon na jinama ni tanganmu di parhasean kuria i, di parhasean sude apa on, panitia ni pesta on. Mauliate ma di Tuhan i. Tangiang ni panitia tu hamu saluhut na mangalehon roha, lumobi ma sumbangan tu panitia pestanta sadari on. Anggiat ma siganda sigandua, sidangka ni singgolom, na sada ma gabe dua, na tolu gabe onom. Gabe dapot pangomoan, dapot pansarian di hita saluhut, lumobi ma di hamu angka pinompar ni ompunta. Amang pargual pargonsi. Gabe ma. Baen jo, naeng pasahat ulos ma panitia partangiangan sadari on tu angka na marholong ni roha na mangalehon sumbangan tu pesta on. Baen ma gondang na hombar tusi. Horas. Horas ma. Hah? Hurang sada. Hurang sada tu ise? Nah, ai boasa ndang dipasahat nangkining? Ndang hupasahat hamu jo sada nai ulos i. Pasahat hamu jo sada nai ulos, ulos. Sada nai ulos, adong dope na so manjalo. Siap-siap. Naposo bulung. Mulai. Paima jo, paima. Sada jo tabaen, asa konsentrasi jo hadia on. Marbaris ma isi molo angka naposo do. Aha do? Adong sitanggang inna, ai nangkining ndang nang mangalosi aha tahe. Ibotongku par Kelapa Gading gok kan? I do. Maju ma ho, maju, maju ma. Maju ma ibotongku dohot laengku tuson. Tuson ma ito. Maju ma, maju. Tuson ma ito, tuson ma ito. Ai dia ho amang ketua? Amang ketua, Mas Jefrianto. Pak Jefrianto ro jo. Anggo on na khusus, ndang na sinangajar au. Holan on nama, adong dope na asing. Amang, adong dope na asing, holan on nama. Holan iboto on nama. On nama na tertinggal. Cuma. Laenami Sitanggang dohot ibotonami boru Siringoringo par Kelapa Gading. Pur do barita sahat do alualu tu sipareonnami. Na adong mandok naeng mancalon hamuna dua beda partai do, manang beda, sada tu DP pusat, sada tu daerah i do. Jadi naeng caleg na dua on, ndang na sinangaja sasintongna on na gabe pardua on. Tatangiangkon ma jala tadukung dohot soara. Laenta Sitanggang on dohot ibotonta boru Siringoringo on. Sian pinompar ni ompunta Pagarbosi. Na tangkas iboto ni si Timur. Iboto ni si Timur na hinan. Tadukung ma laenta on Sitanggang on sian Kalimantan Selatan. Dapil Kalimantan Selatan. Hah? Dapil Kalimantan Selatan tu DPR. Molo adong keluarganta di Kalimantan Selatan, adong marga Sitanggang disi, helanami do iba. Tadukung dohot soara, unang holan dohot tangiang, alai dohot ma tangiang, dohot ma soara. Jadi songon i ma di hamu na dua. Jongjong di tampahan, manatap tu uluan. Jumpa na jinalahan, dapot na niluluan. Anggiat ma di pilkada na naeng ro saut angka na pinisan ni rohanta. Silas ni roha di hamu, sihalashononnami di pinompar ni ompunta Raja Rea Siringoringo dohot boruna. Amang pargolo na marboru. Gabe ma. Baen jo gondang, naeng pasahat ulos hami sian punguan on. Sai ulos sipangkophop badan dohot tondi ma on. Saut na sinirta ni laengkon dohot ibotongkon. Baen gondang na hombar tusi. Borhat ma ho lae, borhat ma ho ito, jalahi ma angka na uli na denggan songon nidok ni natuatua, tintin siporuson, bonang sitostoson, tiur dalan boluson, tio aek dapoton, saut na pinarsinta ni roham, anggo tadean ho adoan. Alai molo dung sahat di hundulanmi, ingot angka tulangmu dohot angka hulahulamuna ate. Gabe horas, mauliate ma. Horas. Lanjut, Pak. Tu naposo. Nga siap-siap. Jolo tabaen jo dison. Nga siap-siap nasida. Rundut do annon, rundut. Adong nangkin naung dapot 019, i dia i? PB 019, nangkining nunga dapot. Maju tu jolo on. Mardakdanak nangkining. 019 PB naung dapot nangkiningan i, di dia halakna? Sisahon ma sada. 019 nangkin dapot. Nga sanga tajouhon i. Piga on ai on? Piga? Tor mangaradi ma naposo. Sisahon sada da. 019 nangkin i nunga dapot. Pagarbosi 097. PB 097. Huulahi sahali nai, PB Pagarbosi 097. Satu kali. 097 dua kali. PB 097 tiga kali. Ai leleng ma i, ai jolo do ho amang. Pahatop i, hape di jolo do ho. Ai on da taon na tua-tua. Anai kubatal ho. Anai kubatal ho, betul. Alai marnasi dope ho, bah. Ama. 097. Oke, sah. Nah. Pajongjong, pajongjong. Iya, turilem. Marhite lombu. ML 037. 037. Pahatop, pahatop tuson. Paisa, paisa. Paisa, paisa tuson. Paisa. Iya, nomor langsung jolo. Nga borngin. Au ma tusi. PB. Anggon. PB 077. Pagarbosi 077. Hatop, hatop, baen, hatop. Ayo, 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 ayo. Oh. On ma ibotongku, masuk ma tusan ito. Non. 077. PB 077. Ndang pola masalah i. Samba san. Jongjong isi. Alana Marhite lombu, ML 003. Nion, nion. 003. Lanjut. Bentang. Bah. Artis di artis. Ayo, pas na di ujung do ho. Hutanda do ho, sama ho. Hah? Siapa? Ndak bisa menitip. Apa tuh? ML do. Yang tadi ke 109. Au hutanda do ise Marhite Lombu, ise Pasan ni Ujung, ise Pagarbosi. Molo hadiah tu datu Pasan ni Ujung dijalo Pagarbosi, batal. Kenapa pulang? Ndak bisa titip-titipan. Pusako amang uda. 019 nangkin dapot on, 019. Sini, sini, sini. Dia nomormi. Iya. Hah? Iya, dari tadi panggil. Nomormu tadi mana? Udah, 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 udah dikasih. Udah. Non. Non, non. Oke. Sama jo. Oke. Betul mau susah. Oke, lanjut. ML 028, ML Marhite Lombu. 028. Ndang be, ndang be. Jadi pitu kan? Pitu i. Piga? ML Marhite Lombu 028. Sekali. 028, Marhite Lombu. Minta tolong, unang adong na manitip-nitip. 028 Marhite Lombu dua kali. Oh. Bijak ma Bapa, tertib ma hamu Bapa. Oke. Na tua-tua i, Ompu Nain. Ompu Nain. Inanta boru Sihombing. Nah, sanai, no. Oke. Jalo ma nomor ni amanta i. Dia, sah, sah do on, toho do on. Toho. DPU, Datu Pasan ni Ujung. Datu Pasan ni Ujung. 092. Atur dibereng nomorna. Ro ma ho tu son amang, ro ma ho. Tapake tingki. Pahatop ma amang, pahatop. Adong, adong bola. 092. Adong dope? Adong dope? Oke. Ai dia amang uda. Ama Nino i, dohot Ama Supani. Ro hamu tu son ketua, ketua. Atop. Ketua ni punguan, ro hamu tu son. Oh, Supani. Baen, paisa, paisa. Paisa hamu. Amang pargual, pargual si. Naeng pasahat hadiah ma hami tu angka dongan na parnasib-nasib. Baen ma gondang na hombar tusi. Masuk ma jo naposo. Horas ma, masuk ma naposo. Masuk ma. Anggo pinasahat ma tu amanta natuatua i, Kristian do. Opat tirik nai on. Kristian do, on ma manutup ma. Tata ma, tutup ma. Sada, dua, tolu. Uluhon ma on angka naposo. Uluhon ma angka naposo on, angka tortor ni naposo on. Padenggan ma jo parhundulna mara. Oke, oke. Masuk ma angka naposo sude, masuk angka naposo sude. Berhadapan. Hah? Oh, gitu aja. Oh, deh, berbaris lah, baris, baris. Oke, cepat, cepat, cepat. Cepat, cepat, cepat. Bah, lumayan do angka naposo, angka generasi. Sudah malam, sudah borngin. Baris tiga atau baris empat, baris empat. Hampir subuh. Baris empat, baris empat. Menghadap ke pintu. Cek. Dah, bama. Mauliate ma di amanami dohot di sude angka panitianami. Ale amang pargonsinami. Gabe ma. Na nialap manogot ditaruhon botari. Nang so hudok nunga diboto ho. Dison nunga jongjong hami remaja naposo ni Raja Rea Siringoringo se-Jabodetabek, na marlas ni roha dohot natuatuanami. Pargonsinami. Gabe ma. Gabe ma. Hata ni umpasa Sianjur Mulamula, Sianjur Mulatopa. Asa manortor ma hami, baen damang ma jolo gondang mulamula i. Mauliate ma amang pargonsinami. Debata do sisombaon jala Debata do sipujion. Asa marsomba hami tu Debata Sitolu Sada dohot tu sude natuatuanami, baen damang ma jolo gondang sombasomba i. Mauliate amang pargonsinami. Gabe ma. Asa liat panggabean jala liat parhorasan di hita saluhutna, baen damang ma jolo gondang liatliat i. Asa mangaliat hami sude naposo on, baen damang ma. Baris dua, baris dua. Udah, dulu. Iya. Ayo terus. Iya, iya. Iya. Juga. Iya. Musik, musik. Amang pargonsi nami. Gabe, Amang. Asa lam marsitandaan hami sude naposo on, jala kompak hami naposo on, baen damang ma gondang Usip-usip i. Baen damang ma. Hata so bisik, amang pargonsi nami. Gabe. Hata so bisik. Ro ma hamu, Amang. Tajumpang angka enak on. Tapolak. Ayo, maju. Hehe ma hamu, hehe ma hamu. Marpungu, marpungu, marpungu. Husipo, husipo. Aha do i do? Iya. Husipo, husipo. Lagi, lagi, lagi. Husipo. Iya. Wah, iya. Bisikan, akhirnya. Apa katanya? Iya. Siga. Husipo, husipo. Sahali nai. Aha do inna? Apa katanya? Luar biasa, ya. Apa katanya? Naeng marende hamuna, mangido naeng marende inna nasida. Dison ma hita manortor, ro ma hita hamu angka natuatua nami, pasahathon angka silas ni roha tu angka naposo on. Artis Batak mana? Marende inang boru. Minta apa lagunya? Si hitam-hitam. Si birong-birong. Ada lagu dari kami, Amang. Apa itu? Pos ni uhur. Baen damang ma jo Pos ni uhur. Pos ni uhur. Asa pos roha ni nasida. Iba ada. I do, Pos ni uhur ma i. Oh, bersama Bang Andi. Iya, angka naposo. Tortor hita. Hei, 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 hei. Ima da. Dison ma tapakeas. Iya. Pos ni uhur baen ma boto, manadingkon au songon na rugi iluku mamu, marningot janji na dung salpu, on tene boto. Pos ni uhur baen ma boto, manadingkon au songon na rugi iluku mamu, marningot janji na dung salpu, on tene boto. Na suan ma timbahon dua gantang sadari, on tene boto. Na uba ma parlaho, ulang songon siapari, on tene boto. Pos ni uhur baen ma boto, manadingkon au songon na rugi iluku mamu, marningot janji na dung salpu, on marsiajar. Ai arta na sinari do i, na lupa pe satongkin do i. Ai arta na sinari do i, na lupa pe satongkin do i. Ai na manungkun ma au tu ho. Oi, suku. Hapogosanki. Boha inna? Ai hupaboa do tu ho. Boha roham biang Alusia. Unang ho gulung di rupa siana. Ai arta na sinari do i, na lupa pe satongkin do i. Ai arta na sinari do i, na lupa pe satongkin do i. Mose. Mana? Basso. Iya. Mauliate. Unang ho gulung di arta siana. Unang ho gulung di rupa siana. Ai arta na sinari do i, na lupa pe satongkin do i. Ai arta na sinari do i, na lupa pe satongkin do i. Boha roham biang, ai na manungkun ma au tu ho. Sungkun ma, sungkun. Hapogosanki, ai hupaboa do tu ho. Boha roham biang Alusia. Unang ho gulung di arta siana. Unang ho gulung di rupa siana. Ai arta na sinari do i, na lupa pe satongkin do i. Ai arta na sinari do i, na lupa pe satongkin do i. Amang parmusik nami. Rap sai mutua, tu dia holan sidonangan. Rap sai mutua, tu dia holan lupa do ho. Huboto do sian na songon i pangalaho. Molo adong di sangkupki, rap hita ito sai mutua. Unang sai ngabusi au, tardidok ho ma holong roha. Pargabusonmi ma aha, bolobolomi ma aha, bolobolomi ma aha. He, he, he. Pargabusonmi ma aha, bolobolomi ma aha, bolobolomi ma aha. Asik. Tortor ho. Ido. Rap sai mutua, tu dia holan sidonangan. Katanya. Rap sai mutua, tutu dalanmu lupa do ho. Huboto do sian na songon i pangalaho. Molo adong di sangkupki, rap hita ito sai mutua. Unang sai ngabusi au, tardidok ho ma holong roha. Pargabusonmi ma aha, bolobolomi ma aha, bolobolomi ma aha. Pargabusonmi ma aha, bolobolomi ma aha, Asik. Iya. Ditanda halak maos siganjang gila. Asik. Dalan-dalanna do ninna tu Jakarta. Hape binereng do lalap-lalap di huta. He, mana mungkin, mana mungkin bojak bortung martahuan. He, mana mungkin, mana mungkin bojak bortung martahuan. He, mana mungkin, mana mungkin bojak bortung martahuan. He, he, mana mungkin, mana mungkin bojak bortung martahuan. Amang parmusik nami, udur. He, mana mungkin, mana mungkin bojak bortung martahuan. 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 Penampilanna suman songon sintua, alai rohana so edo mambotosa. Holong dohot so hita habetaka, hape sagalas tuak nunga masuk buku dosa. He, mana mungkin, mana mungkin bojak bortung martahuan. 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 Pariban, pariban. Anggo na poso puas ma malam on. Pariban dari Jakarta. Ye, lanjut. I do request. Ye, goyang. Pariban dari Jakarta. Orang kau berdiam. Iya. Tortor ho di tongku. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melangkah, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, untuk kujadikan belahan hati. Ayo dong, orang. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar kudendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Yo, yo, yo. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Horas, horas. Dengarkanlah suara hati tanda cinta suciku ini. Horas. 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 Mauliate. Horas. panitia. Oke. Alana godang adong dope door prize. Kembali ke tempat, kembali ke tempat. Oke, naposo sudah puas, kembali ke tempat masing-masing. Udah, cukup sudah. Simpan uang masing-masing. Udah, udah. Jangan, kembali dulu ke tempat, biar ditutup acaranya. Uang jangan dibuat main scatter atau slot, disimpan. Sama Nikohan. Uangnya buat angka naposo. Unang ibaen marslot. Jangan, nggak boleh begitu. Ah. Sudah, sudah, sudah. Kembali ke kursi masing-masing ya. Kembali ke tempat, kembali ke tempat. Sudah, sudah. Jangan begitu. Baik, hamu ma amang parkursi. Udah kembali ke tempat. Dapat semua, dapat semua, ya. Udah. Tu angka naposo, hepeng so ibaen marslot manang marscatter, isimpan. Tangan. Udah kembali, kembali ke tempat. Sudah, sudah, sudah. Oke. Lanjut, Pak. Jangan main slot atau scatter, simpan uangnya. Cek, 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 cek. Oke. Lanjut door prize, on lamu borngin lamu sagoron. TV na balga. Sadia argana on? Taung, on dope ni on. Sadia arga, on do, on, on. Pinggan, pinggan. Pinggan pasu na bulanna. Oh, pinggan pasu. Sian amang borunta Silalahi. Adong tolu pinggan pasu. Tolu. Tolu, tolu. Baen ma, baen. Angkon jouonna ma mangkoccohon jolo. Jou damang ma mangkoccohon. Ise ma on? Asa lebih adil on. Wah, au do mangkocco, ndang jou ni amang, ise do joumu? Borhat ma damang tu amanta. Ise? Hakim Monang Siringoringo, SH. Oke. Parmedan. Dibuat ma sekalian tolu. Buat jo sada, Bang, sada. Sada, sada. Ah, Bang, Bang, cucuk, cucuk tanganhon do, Bang. Unang buka jo, unang buka. Unang buka, abang buka. Ano, dia ma sada. Ah, oke. Ah. Pasahat ma tu amanta Ompu Nain, Ompu Nain. Ise do, i? Ompu Nain, Ompu Nain. I dia do. Ah, Ompu Nain. Ah, buat sada. Non, dan. Oke. Sada nai, tu ise? Pasahat ma tu amanta ketua panitia. Ise? Amanta ketua panitia. Panitia. Amanta ketua panitia. Unang gabe sude au mangajari, isan do protokol. Unang gabe mangajari au. Pasahat ma tu amanta ketua panitia. Oke. Adong tolu on, tolu. Oh, tolu, tolu. Unang ibuka i ho, ndang adong hakmu mambuka i. Ah. Oke, lanjut. On pinggan pasu na hot di hundulanna. Debata ma masumasu saluhut hita na marholong ni roha. Emma tutu. Na marpesta di tingki on. Langsung dibuka. Sada sian na tolu on. Pinompar ni daompung Datu Pansa ni Ujung. Full number 100. 100, 100. DPU nomor 100. Ah. Amanta. Anggi ni amanta sekretaris. Datu Pansa ni Ujung, somo amang. Olo. DPU muse. Anggo on pangimpangan ni DPU na ma huilalaon. DPU 024. Datu Pansa ni Ujung 024. Ro ma ho inang. Ro ma ho tuson. 024. Iya, betul. PB Pagar Bosi. Pagar Bosi 089. 089, nga dua hali ho ito. Ba ade. O, lae ma. Tole ma. Ba baenon. Alai ndang ho hian nian jongjong. Nai titik ma ra on. De, Pagar Bosi do ompung, ba baenon ate. Wah, borunta Pagar Bosi. Anggo. Borunta Pagar Bosi. Non. On do, pas do? I do. Oke, sah. Dia tuson. Ro ma ho amang. Lean, lean sada nai. Hakim. Lean. Monang Siringoringo, SH. Ro ma ho, lean ma hadiah on. Boi do hehe amang, Ompu Nain. Ompu Nain. Boi do hehe. Molo ndang wakilhon. Baru ketua panitia. Ketua panitia na mancabut nomor nangkiningan i. Na mancabut nangkiningan ro ma tuson. Amanta hakim i ma tu amanta an. Tusan ma amanta hakim i, tusan. Nah, tusan. Tuson ma damang. Tuson ma amang ketua panitia. Oke. Amang pargol, pargolsi. Oke. Naeng pasahat hadiah hami tu angka amanta inanta na parnasib-nasib on. Baen gondang na hombar tusi. Pasahat ma, pasahat. Horas, horas, horas. Anggo na mulai on, mulai songon na panas on. Cocok do tu na tua-tua. Anggo cocok do tu dakdanak. Cocok do tong. Main game. Cocok on, tu dia pe cocok on. Jadi Samsung A14 5G. Sumbangan sian amanta Monang Siringoringo. Jongjong jo ho amang. Jongjong jo ho Pak Joshua dohot inanta. Lean jo nomor i tu sana, sai imana mancabut. Oke. Galaxy A14 5G. Sumbangan sian amanta na mancabut nomor on. Monang Siringoringo, inanta Boru Manalu. Ndang huboto sadia argana on, na pasti. Nah, jo. Monang au ison. Ai na boto au nunga las rohangku. Marhite lombu do tu. Marhite lombu. Soma hita na dua. Marhite lombu. Si dohot pasahat ni ujung soma. Marhite lombu do. Berarti cocok do tong i. Ai molo sian dia tu pasahat ni ujung na botoan i tong. Ada pertanyaan. Memang. Cocok do tong i. Berarti ada keadilan. Nomor bagus, so baen nomor. Nomor 17. ML 017. 017. Marhite lombu. Bagaimana? 017. Mudah-mudahan ma unang adong. 017. Mudah-mudahan ma naung mulak. Ada. Ada. Maju. ML 017. Daong. Daong. Marhite lombu do. Salah do i. Salah. Dia ma jo nomormi dia. Olo salah on. Dia son. Molo toho on ML batal. Dia. ML do. Nomor on ML batal. Salah do tong. Marhite lombu do. Oh, PB do. PB do. Ai anggo ML nangkining. Aduh. Oh, ma nomor acak. PB do tong. Aduh. PB do. Salah, salah. PB do i tong. Oke. Lanjut. Annon pe dapotmu na umbalga. Ba. ML adong do. 017. ML 017. Sekali. Dua kali. ML 017 dua kali. Mana? ML 017 tiga kali. Dengan berat hati nomor ini saya batalkan. Berarti selae ate. Di mana dong? Ai, sampai dapot. Alai molo ndang dapot, molo ndang tarida pe sada ni on, ingkon ganti ma jo mambuat. Nah. Amang, PBU do da bah, PB, PB. PB. Nangkining ML sonari PB. PB. Oh. Olo do si nangkiningan on, kembali. Nasib Nenek Morgan do ra on. Ndang hona 17 i to. Eh, do. Ndang hona. PB na i do hona. PB 003. PB 003. 003. Bah, anggo on do. On ma pahompu na burju i on. Dia jo so hubereng. Anak na burju do on. Memang anak si ni on do ingkon di mana mandapothon. Bah, do. Oke. PB 003. Sah. Sama, Amang. Oke. Idia inanta, ndang boi mandapot. Oke. Langsung. Ayo, anggo se. Wah, ada inanta idia. Inanta idia. Lagi, ro do? Hurang sehat, hurang sehat. Hurang sehat, Amang, hurang sehat, Amang. Borhat ma ho, Amang, rap ma dohot inanta pasahaton. Langsung ma hehe, Tom. Rap dohot inanta ma ho pasahaton. Amanta ma Joshua dohot inanta boru Manalu. Makin malam, makin hebat. Jadi, pasahat ma, Amang. Tahan i on do tong. Amang pargual pargonsi. Makin malam makin memanas. Baen ma godang na hinsa-hinsa i. Naeng pasahat hadiah. Hadiah las ni roha. Kalau di baju. Mbak Ipa Jolo, Jo. I do, ni on. No, saha on. Oke. Isan ma baen i, angkat ma jolo on. Angkat ma jolo on 200-an. Nangkaning kan, nangkin manonton na gelleng, on laho hubalga sitontonon dison. Hadiah nomor 2. Hadiah kedua utama. Non, non do anak non, donganna do on. Nanti. Oke. Boha on, tu ise pasahaton, Amang, mambuat on? Oh, sian ise on? Pasahat ma tu amanta ketua penasehat i. Eh? Ketua penasehat? Ise do? Eh? Satta ma satta, jalli ma jalli, sina sama sina, bonggali sama bonggali, turun komina. Naneng mambuat di mana do ibana huroha. Sada, sada, sada. Sada do tong. Dia, hami do mambuka. Hami do mambuka tong. On, naeng manamiangkon di mana do ibana huroha. Gitu. Oke. Lete so, soho. Unang nga. I sude pinompar ni ompunta Datu Pansan ni Ujung. Waduh. Jongjong ma jo hamu asa dapotan hamu. Pansan ni Ujung. Waduh. Pansan ni Ujung, DPU. DPU nomor 018. 018. Bah, luar biasa. Ai ise do na on? Bah. Oke. Hamu ma jo manjalo, toho do 018. Wah. Baen unang ja. 018. Unang gait-gait. Pas do. Unang gait-gait. Pas do, sah do. Amang ketua. Ketua ni punguan. Rap do inanta boru Siregar. Amanta. Oke, tusan, tusan baju. Ai dia amanta. Tusan baju. Ai dia komandan i. MC Ringo-Ringo. Hah? Naung mulak do? Naung mulak do amanta i? Hah? Manorot. Bah, dia do gabe parorot amanta inanta i son. Sala be on. Ai. Oke. Jadi, pasahat ma. Sada ma subwoofer na i, inanta i ma maniop TV i. Imana mangalean. Bah. Amang pargual pargonsi. On hadiah kedua on. Hadiah kedua on. Baen ma gondang na huparsuk i. Anggo on hadiah terakhir nama on, amang. Jadi, on ma hadiah nomor sada nai. Boan ma, boan. Tu dia do? Boan ma, boan ma, boan ma. Ah, tu ma, nga be. Di hita saluhut. Angkat sutusu. Panitia dohot angka natuatua. Jongjong ma hita di jolo on. Naeng manutup sekalian ulaonta. Disi ma taputar hadiah utama. Dung i annon, rap mangkalashon ma hita di las ni rohanta sadari on, di naung martupa ulaonta di bagasan dame, mardame sonang hita mangulahon ulaonta, ditumpak Debata asi rohana, mardalan ulaonta on di bagasan las ni roha tu angka ari na mangihut, boi nasida satahi saoloan, satortor sapangidoan tu Amanta Debata, asa boi mardalan punguan on taba dimundimun di bagasan hasadaon, di bagasan serep ni roha. Jongjong ma hita, panitia, jongjong ma sude dison. Angka panitia ro ma dison. Panitia. Ai hona ma panutuponta. Jongjong ma sude dison. Unang adong jo na mulak, adong hadiah utama. TV Sony 65 in. Tunggu. Jongjong ma hita, jongjong. Panitia dison rap do angka natuatua. Rap do angka inanta, dison rap do angka inanta. Oke, baen sauma, on nama terakhir. Olo. Bereng hamu nomormuna i. Boha na? Dibereng nomor, dibereng nomor. Baen sauma, baen sauma. Paling tidak tatiop. Intor atur ma hamu, sektor sada, on nama terakhir hita. Ro ma hamu, panitia. Paling tidak tatiop. Udah. Nunga, marbaris ma hita, marbaris, panitia. Olo, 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 olo. Pos roham. Baen ma, baen ma. Nunga be. Unang, molo songon i unang isombe on. Nunga be. Nunga be, baen ma, baen ma. Nunga be. Ise ma buka on? Ibuka ma jo on. Tu ise pasahatonku? Pinasahat ma tu amanta pengusaha muda. Ise? Amanta James Siringoringo. Sai godang nian, torop ni angka pengusaha songon amanta on, poso dope alai nga denggan usahana. Pengusaha sian Banten. Sian na pinompar ni Ompunta Tuan Jongar. Lanjut. Ibereng be angka nomorna di kantungna. Marjanji hita. Molo adong dua nomor di kantungna, batal. Ingkon sada do da. I do. Ingkon sada do nomor di kantungna. Unang didabuhon, ala dapot annon didabuhon sada nai, manang dua nai, ndang boi. Ndang boi manitip, ingkon langsung do jolmana. Aga. Jadi memang marlaba do siangkangan da, bah. PB don, PB. Baen ma, baen ma. Baen ma, baen ma. Holan sada nai harapan, mudah-mudahan ma nunga mulak nampuna nomor on. Songon na malobot do tarokkon tongku. Malobot tarokkon. Bereng i boru Toruse, dia kaluar on. PB 09. Tolong ma, itiop be ma, molo 09 do nomorna. Asik sian i tor didabuhon ma. Inanta boru Torus, i dia nomormu, buka inang. 090. 090. 090. 090. PB. Ah? 090 PB Pagarbosi. PB. Ada. Sekali lagi. PB. PB. 090. 090. Satu kali, dua kali. Tiga kali. Oke, ulang lagi. Ise on, ganti. Ito, seksi penerima tamu. Baen. Na mambaen nomor on, na mambagi on, ai adong do nangkining goarna disi di buku tamu i? Ada nggak na gue? Terus ini nomor ini ada nggak tertulis? Oh, mana? Ada? Oke. Bama. Lalu yang terakhir, karena ini hadiah utama, molo godang pe siaratna, harap maklum. Nomor itu harus tertulis di sini. Siapa namanya? Ate da. Asa las rohanta ate. Oke. Boha do? Jadi, 090, dengan berat hati saya nyatakan batal. Oke. Oke. Buka muse. Hulai sahali nai, yang punya nomor itu harus tertulis di sini namanya. Dan yang namanya tertulis di sini, itulah yang benar-benar dapat. Ise ma buka? Ya. Tu ise pasahatonku? Tu ise ma? Hah? Amang seksi rohani, pandita i. Ise? Pandita. Seksi rohani. Gua. Bah, ai do kaluar hola. Ama uda. Ah, on do langsung kaluar. Dia ma. Mangalumpat, au ingkon au do inna. Sekali lagi saya ingatkan, yang punya nomor ini ada namanya di sini. Yang namanya di sini, itulah yang sah. Jadi kalau bukan yang namanya di sini yang menerima, berarti dititipkan, batal. Oke. D. Datu Pasaniujung. Unang teriak jo, boha na lawan i titik nomorna tu ho. Lanjut. 097. Ah, sude ma bagaya huida on. 097. 097. Ida. Ah, langsung ke depan. On do, toho do on. Batal. Anggo toho do batal. Ai par Cikarang do na dapot on, hape amanta on par Cimanggis. Nonder. Nonder Siringoringo Cikarang. Bah, enggak batal. Kita kan sudah sepakat tadi kan? Kalau bukan yang namanya di sini yang dapat, batal. Cikarang, bukan Cimanggis. Sama-sama Ci. Oh, Cikarang. Nomormu mana? Ai ingkon jadi di ho, Amang. Ah, on do tong. Panitia do au, ingkon adil do au. Huulahi sahali nai, kalau bukan namanya tertulis di sini, batal. Oke, lanjut. Lanjut. Ise ma muse on? Pasahat ma tu amanta pandita i. Tu amanta pandita on. Pandita i. Tu dia do. Apa Gresela? Bah, ayo, ayo, terakhir angka pandita sude de. Ai anggo na hadiah utama on, ingkon betul-betul konsekuen di hita. Ngambil berkat, ngambil berkat. Sahali nai, sekali lagi, yang bukan nama nomor ini tertulis di sini batal. Kenapa tidak ditunggu kan itu kan? Au, hukocok jo muse. Tetap do PB. DPU. DPU. 07. Molo so 07, ba ipaso ho ma. 076. DPU 076. Mana? Ise? Ise? Ida. Wah. Oke. Siapa ini? Yang pasti nomor ini tidak tertulis. Batal. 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 Coba. Bereng. Bola, bola. Be Siringoringo, ama ni Iren hutanda do i. Ama ni Iren. Oh, nga mulak. Ah, nga mulak. Parjolo. Batal. Anaknya pun. Ini anaknya. Anak. Oh. Tu parmusik, amang, tu parmusik. Hah? Hah? Ai do, ai par Cibitung do na dapot on. Cibitung do, olo. Sudah. Oke. Saya mau bicara. Tinggalkan mereka dulu. Tinggalkan mereka dulu. Ison ma jo hamu. Hah? Kan nomor on kan nomor 076. 076. Ini dia nih, keluarga Be Siringoringo boru Silitonga Cibitung. Yang saya tanya, ho parhuaonna ho. Bege jo, tidak ada alasan. Yang namanya tertulis di sini itu yang dapat. Iya. Ah, ini dia, ini, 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 ini. Aro di mana ini muse? Bisa dapat. Memang gitu deh. Ini. Ini dia, Be Siringoringo boru Silitonga Cibitung. Dia ini. Hah? Tertulis nomor ini di dia. Jadi nomorna tu dia. Olo, na mago nomor on do tong. Makanya tidak bisa. Kalau dia nggak dapat jatuh. Hah? Apa diganti? Ini. Eh? Oke. Bubar ma jo hita. Duduk yang duduk. Duduk semua, duduk. Duduk. Semua duduk, panitia tetap di sana. Jadi, di sini tertulis nomor DPU 076 adalah keluarga Be Siringoringo boru Silitonga Cibitung. Ida inanta. Hah? Adong di nomor. Oh, double nomor. Berarti nomor double. Oh, molo double nomor tong, batal. Bagaimana ini? Harus tertulis di sini. Oke, kembali. Masalah. Harus sesuai dengan ini, dengan namanya. Oke. Jadi, tole ma, hundul ma hita disan. Jadi di damang Ama ni Iren, dengan berat hati, dengan tim Ri Kecil, dinyatakan nomor ini batal. Alasannya, tidak sesuai nomornya yang dipegang dengan nomor urut yang di sini. Ya. Ai ndang huboto sian dia nomor on muse dapot. Oke. Oke. Kita undi yang terakhir. Wah. Di huruf pertama ni on muse, nda tu pansa ni ujung. Bah, lah sai paksa tong. Dipaksa tong tusi. Waduh. DPU 1. Waduh. 01. 101. Wah. Waduh, bereng so, sesuai do tong. Ah. Bereng so tong. Belum, belum. Olo, bereng so. Bereng jo nomor i. Salah tong. Boasa songon i? Ah. Songon on ma i. Olo. Dua hali batal, boha do? Songon on ma i. Unang gabe aha, dia adong kesalahan aha on di panitia salah surat. Ndang laho marnasai annon on. Kan? Ate. Jadi. Salah di penerima tamu, bodoh. Makanya. Nah, tulis on. Unang gabe. Olo. Jadi, olo. Ba unang sai ala tasalahon hita do na salah tong. Ba ise nangkin, olo, ah. Ini penerima tamu do tu pansa ni ujung. Ah, kesal banget. Lah, nggak sama. Nomor yang dikasih dengan nama yang di daftar absen. Nah, ya udah. Nomor yang dikasih dengan daftar yang di absen tidak sama dikasih. Itu masalahnya. Ah. Oke. Songon on ma i. Baik. Jadi, songon on ma i. Songon on ma i. Dibuat ma sahali nai. Alai dok tetap pal. Meng na ise pe mandapot on, nggak usah lihat itu lagi. Sah. Boha. Ndang marnasai annon songon on. Sah, sah. Ayo. Tupar musik. Iya, itu, ndang pola boha. Olo, ah. Asal ma langsung jolmana. Ah, olo. Pandor. Boha do? Jadi, kembali, kembali ke tempat. Kembali, kembali. Kembali, kembali dulu. Kembali. Oke, kembali ke tempat. Oke. Kembali ke tempat, kembali. Masalah, ya. Kembali. Kembali, kembali ke tempat. Kembali ke tempat, kembali ke tempat. Mulak ma jo tu tempat, mulak, mulak, mulak jo tu tempat. Mulak jo tu tempat. Ah. Mulak jo tu tempat, kembali. Oke, buka ma jo. Berarti ai ndang segampang i on. Songon dia do? Paso hamu, nga hudok kembali jo ke tempat, asa mangkatai jo au. Ai nunga dua na gagal. Dua na batal, jangan-jangan sude pe songon i do. Nangkin i hudok, nomor harus sesuai dengan nomor yang di sana dan orangnya itu. Ternyata nunga dua batal. Ndang maila hita mandokkon panitia do na sala dison, terutama penerima tamu. Lalu bagaimana? Na parjolo, minta maaf tu na dua on. Tu amanta Ama ni Iren dohot amanta Ama Joshua. Harus minta maaf tu nasida. Nomor ni nasida nunga tadi, anggo ho daong amang. Alana par Cilengsi do. Tiga, tiga. Tolu hape. Nga tolu, pasan ni ujung sude na tolu on. Nah. Jadi, paundul hita ma, paundul hita, pa hita ma dison. Arga do barang on. Arga do TV 65 in on. Alai ndang ummarga i sian parhahamarangionta. Hupangido ma tu hita sian nasa unduk ni roha. Nah, hupangido ma sian nasa unduk ni roha, asa nunga tolu nangkin dapot. Taoba ma komitmen on, taoba ma komitmen on. Taoba ma komitmen on. Oke. Jadi, huulahi ma. Tanpa mengurangi rasa hormat kepada semua yang pegang nomor. Nomor yang sekarang di tangan kita, anggap saja sekarang itu nomor yang kesalahan panitia. Maka nomor yang berlaku adalah nomor yang diundi sesuai dengan nomor urut yang ada di sini, nomor yang ada di sini. Entah itu namanya sama atau tidak, pokoknya nomor yang nanti dapat, kita lihat dengan nomor yang ada di sini. Dah? Nga jelas ate? Huulangi sahali nai. Untuk menyesuaikan nomor yang ada nanti diundi, bukan lagi nomor yang di tanganmu, tapi nomor yang tertulis di sini namanya siapa. Jelas? Jelas ya? Mauliate ma. Semoga hita marlambas ni roha. Nangkining. Jadi, pinangido ma tu hita na marhahamaranggi. Asa marlambas ni roha ma hita. Sahali nai, tolu nunga batal. Alani, sahali nai kesalahan penulisan nangkining daftar hadir ni panitia. Ditulis namanya dengan nomor besar-besar di situ. Tetapi ternyata nomor yang dipegang tidak sama dengan nomor yang ada di sini. Maka yang kita bandingkan menjadi dua. Pertama, nomor yang ditarik dengan nomor yang di sini. Nanti tidak usah ditunjukkan nomornya, namanya saya panggil. Kalau namanya sudah tidak ada di sini, batal. Ya. Oke. Oke dah. Oke. Mari. Lanjut ma amang ketua panitia, cabut ma sada nai. Sah ya, sah. Jadi nomor yang tertulis di sini akan saya lihat di nomor urut. Dan nomor urut yang sesuai akan saya panggilkan namanya. Ate, bukan nomor yang kalian pegang lagi. Namanya saya panggil. Datu Pansa ni Ujung. DPU nomor 135. Tulis, lihat nomor 135 di situ. Ndang marlaku be jolo sementara i, on do. On do. Nga hudokkon nangkining sebelum aha on, nomor akan saya bandingkan dengan nomor yang tertulis di sini. Bereng jo, bereng. Dan ternyata nomor ini tidak ada tertulis di sini. Bukan, karena ini hadiah utama, Bang. Hadiah utama ini. Hadiah utama. Oke. Saonari. Udah. Oke, oke. Nga opat hali gagal da tu pasan ni ujung on, boana ma on. Aha. Jadi, mana, Pak? Jadi memang kesalahan penerima tamu tadi. Ada nomor tapi tidak ditulis namanya. Nunga be, ndang sipatorangon be. Ndang sipatorangon be. Boha do, ilanjut ma. Mardalan do, antong aborngin. Husungkun ma sahali nai tu hita. Husungkun ma sahali nai tu natorop. Dia do siihuthononta, nomor yang ada di sini dengan nomormu, atau nomor yang ada di sini dengan nomor yang di sini? Di tangan, yang di tangan, bukan. Nomor yang di mana? Yang tertulis. Yang tertulis, tetap yang tertulis. Dengan konsekuensinya. Dengan konsekuensi, kalau nomor yang ini tidak ada namanya tertulis di sini, itu berarti batal. Jadi santabi ma jo di hita saluhutna. Di hamu amanami, inanami. Molo on nunga opat hali dapotsa manang na lima nomor? Lima nomor tetap DPU. Au salah satuna na hona goarna. Molo boi pandokku, dipasahat ma on tu ketua ni DPU. Lok ma punguan DPU nampunasa. Songon i ma manang so dia be, ujungna muse be, belakangan ma urusi. Daong, daong. Apa lagi? Alani do hudokkon, kesalahan adalah kesalahan panitia, terutama penerima tamu. Ndang adong kontrol. Oh, jadi, oke lah. Hundul ma hita, hundul ma dangka, hundul. Hah? Jadi, berdasarkan rapat kecil, berdasarkan rapat kecil, tu hita saluhutna punguan. Tu hita. Au nga yakin au pasti godang kecewa. Ai amang uda pe parsimanggisan nga gogo-gogo suarana, pikir au na salah. Maka undian hadiah utama pertama dibatalkan. Daripada ribut hita annon, dinyatakan batal. Toe ma, minta maaf ma. Mulak ma tu nampunasa. Oke ma, ro ma hamu. Ro ma tu panitia dohot angka lagu. O, Tano Batak. Ro ma hamu tuson. O, panitia. Memang. Baen ma laguna i, baen ma lagu i. Ro ma tuson. Aga. Panitia dohot angka natuatua, ro ma hamu da. Ro ma hamu, Ompung. Ro ma hamu, jongjong ma hamu, jongjong. Oke, marbaris ma hita, marbaris. Lagu. Marbaris ma hita, marbaris ma hita, marbaris. Panitia jo ma, asa tutup. Asa tutup punguanta. Asa tutup. Marbaris ma hita, marbaris ma hita. Oke. Baen ma, baen ma, baen ma lagu ma. Marbaris ma hita, marbaris ma hita. Jongjong ma, jongjong ma. Ro ma hamu tuson, ro ma hamu tuson. Toe ma, toe ma. Marbaris ma hita angka panitia dohot natuatua. Asa tatutup gondangta, dung i annon manang na aha pe na naeng siulaonta, asa taula di bagasan las ni roha. Marbaris ma hita. Jongjong. Jongjong ma hita. Ai dia do, Ompung, natuatua, ai ison ma ho, ai dia do. Jongjong ma ho, Ompung. Jongjong ho tuson. Jongjong tuson. Jongjong ma ho, Amang Ketua. Amang Ketua, Ompu Karmel. I do, nunga be. Nunga be. Jadi, angka amanta on marbaris ma songon i, boi do marlingkar. Unang adong i jolo, adong i pudi, inanta ma di pudi, inanta i pudina. Inanta i pudi ni amanta. Inanta i pudi ni amanta. Ibu-ibu di belakang bapak-bapak, bapak-bapak di depan. Ai na maolan angka natuatua, na maolan au. Ai terus singkop hita, Bang. Oke. Jadi, ro ho, Amang, Amang Jos, masuk tuson. Ai boi do pahatopan, na maol do aturan, baen ma i. Amang pargual pargonsi. Mauliate ma di naung mardalan ulaonta di bagasan las ni roha. Bangkona ma i adong angka na hurang, alai tahorus ma i sian nasa rohanta. Mardame di bagasan sonang hita songon i roha, nunga mardalan ulaonta on ala ni basa ni Tuhan. Ala ni do patut baenonnami, dohononnami tu Amanta Debata mauliate, marhite gonsi-gonsimi, Amang, baen ma gondang hamauliateon tu Amanta Debata, andorang so tatutup ulaonta on annon. Gabe ma jala horas, Amang. Ala mardalan do denggan do ulaonta mulai sian nasogot sahat tu botari on di panutupna. Ba asa hugohi hami songon gondang panggohi, hubaen hami ma tolu nombas, Amang rajanami, asa tubu ngolu-ngolu. Amang parmusik na malo. Sada ma rohanta di hita na jongjong nuaeng dison, terutama panitia dohot pengurus-pengurus terpilih. Terus. Tapatalu jo rohanta mandok mauliate tu Amanta Debata. Homi dope ulaonta on. Amang parmusik, pargaola. Gabe, Partarias na malo. Gabe, Amang. Baen jo gondang mula-mula i. Baen ma gondang Debata Raja, Debata Sitolu Sada, na manggomgomi saluhut hami, na manghorasi ulaonnami di bagasan sadari on. Baen Debata Rajahon. Mauliate ma di hamu amang pargual pargonsi, na pasahat tonggo dohot alualunami di bagasan sadari on mardalan ulaonta ala ni basa ni Tuhan. Naeng ujungannami ma parpunguan on, gondang sabangunan on, gondang las ni roha, gondang hamauliateon, pujipujian tu Amanta Debata. Amang pargual pargonsi, tinahu mual tio, binaen tu pinggan pasu. Baen ma gondang sitiotio asa singkop jaloonnami saluhut angka na marhahamaranggi pasupasu sian Tuhanta. Baen ma. Horas, horas, horas. Hundul ma hita, nunga sae be ulaonta. Mauliate ma amang pargual pargonsi. Denggan ma sangke damang ulahulamuna i. Martangiang hita tu Amanta Debata, asa di ari na mangihut dapot angka silas ni roha di hamu nang di hami, hita na saulaon sadari on. Horas ma amang, horas ma. Tapahundul ma asa tatutup parpunguanta di bagasan tangiang. Ai tapungka di bagasan tangiang do nangkaning. Ai dia damang amang pandita Solider? Nga mulak amang pandita Solider, tutup ma amang parpunguanta, tapahohom ma. Mari kita berdoa. Mari kita tundukkan kepala. Kami bersyukur kepada Tuhan Allah kami di dalam nama Yesus Kristus. Usai sudah acara pelantikan dan pesta partangiangan Raja Rea se-Jabodetabek dohot boruna. Itu semua karena penyertaan Tuhan. Kami bersyukur apa pun yang kami sudah, ya Tuhan, nikmati berkat hari ini, sukacita. Ya Tuhan, semuanya karena Tuhan. Karena itu kami mengucap terima kasih. Kami sudah selesaikan acara ini. Berkati panitia, berkati para pengurus yang sudah dilantik. Di dalam nama Yesus Kristus, berkati tempat yang kami pakai ini dan semua kru yang terlibat di dalamnya, pemain musik, margondang, demikian juga catering dan semua cleaning service dan fotografer, siapa saja Tuhan, kami mohon Tuhan berkati mereka dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Sebentar kami akan kembali ke rumah kami masing-masing. Berkati kami, lindungi di dalam perjalanan sampai kami tiba dengan selamat dan sehat sampai di rumah kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Mauliate ma, hupaulak ma tu damang.